popular. I mean, that's no surprise, right? But we do have 7 out of 9 talents with Primi, and I'm wondering where the other. สวัสดีน้องสวัสดีบิลลิปิสสวัสดีครับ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  And I've not seen it on Quack's team. Wow, for me it seems like a crazy choice when full sense are playing to not pick Primi. This is a kills-based competition, people. สวัสดีครับผม Over Primi, เสียงไม่เหรอ Plus 41, Yeah. by the way. The guy that loves farming ecos, คือไงวะ the guy that Wow. always gets emotional around outboard Hello? farming ecos. Hello? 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 You need to have him in เสียง your build. See, I tried to find a way to เสียงเป็นไรอ่ะ Dambian Primi. Yeah, I mean that's a good way to do it. But you Yeah. know, Primi's in the flex, which means you might get punished if he plays duelist. Which Well, yesterday it paid off anyway. It did? Yeah. If he does Yeah. go plus 41 again, I guess Yeah, the you're- minus doesn't really ดิจูสวัสดีครับแชทสวัสดีครับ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  Yeah. Maybe that's a strategy. It's Just a like, you know, slight tax on just it. yeah, sure. วันนี้ท่านจะกดทีเดียวจัดเสียงหายแบบแบทแมนแล้วเหรอดิเฮียเสียงกูหายละสวัสดีครับสวัสดีครับแชทสวัสดีครับโอ้สวัสดีพี่จ้าสวัสดีครับผมชิบหายแล้วน้องเสียงกูระเบิดละพี่เฮียเสียงกูแบบบูมแมนซาโบพี่สวัสดีครับ To surprise himself. จัดไม่ปลุกกูไม่ปลุกกินข้าวหรือยังพี่จัดกินแล้ว They are here. They're going to give. ฉันกินข้าวกันหรือยังครับ That's exactly what Nongshim has been doing. Yeah, we're very impressed by these guys. I mean, I think a lot of people surprised that they're the ones out of all the Korean teams able to ride this upper bracket as far as they have done. But they had a very impressive win over T1. Those are big names on paper that they managed to shut down. I mean, Dambi is a massive part of this team. วันนี้ฟูลเซนเว้ยผมแวะมาขอโทษมหาเทพแอดปาและซิกเคสที่ผมดูถูกเมื่อคืนครับ Up and down. เทียบแม่งให้อย่างโหดอ่ะแมป3อ่ะ Even in Ascension, we saw him play that Astra, and that just haunts my จะได้แทน mind. ผมจะ74ครับผม They're back to what works, and I วันนี้ 2-0 ไหมหรอ I think they're one of the most fun teams. พี่จัดไม่สบายเหรอครับ ใช่ครับ คอระเบิดแล้วครับ วันนี้เอากี่คิวดีไอคิวขอสักแบบ 2 แมปพี่ขอสัก 45 เลยไหม เรียบแชร์วันเดียบจ้าวันเดียบพันธุซิก ไปร้านเหล้าอย่าแหกปากเยอะไปร้านเหล้ากูอยู่หน้ากล้องทั้งวันบอกกูไปร้านเหล้าสามออยมันเป็นกูนี่มันเศร้าว่ะเฮียสวัสดีครับบ้างสวัสดีครับ50 อัพฟอร์เรียวเหรอดาวมาใครเฟิร์สคิวเหรอ ไอคิวอยู่แล้ว ดูทุกเหรียญเจจาแล้วก็3ชิปชีครับหมอกล้อง W เบอร์ ไอ้โง่ อ้าวเหี้ยสัตว์อ้าว กูเชียร์มึงด่ากูเองโง่บัดทำไมทำอย่างนี้กับกูวะไฮจะลาสวัสดีครับไบเปิลสวัสดีครับ แต่ดูจากกล้องพี่ผมอยากเตือนพี่ว่าระวังกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ซ้ายหน่อยนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อส่วนไม่ควรนอนตะแคงครับครับผมควรนอนข้างๆผมครับไอ้เหี้ยพิมพ์แทบตายสุดท้ายจะรอกูครับผมวันนี้ขอลมแอดปาร์ตได้ไหมหรอโอ้โหไม่เอาเทียบมัน3 แมปเลยนะทั้งนั้นอ่ะทีนะนี่ครับผมพันธมิตรสวัสดีครับออฟสวัสดีครับคิดว่าลาฝันดีไม่มีแชทฉันสัญญาทีไรฉันมาทุกทีนะครับเคยเห็นกูบิดไหมกูไม่เคยบิดนะครับผมจะเอาซับหรือเอาโดเนทเลยซับมาอยู่โรตีแก๊งด้วยกันดีกว่ามีโลโก้เท่ๆด้วยดีกว่าบ่อยเป็นประจำแต่ลองดูแบดเดอร์หน่อยเอากูทำเองดีๆโอเคเดี๋ยวเปิดดูนะโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับไม่บิดแต่เหมือนแชทไม่บิดแต่เหมือนแชทบิดแหละจำพูดได้บิดตัวแปลสัมภาษณ์ช่วงแรกให้ฟังทีครับสัมภาษณ์ช่วงแรกของมีอะไรอ่ะเอาพี่ดีมีกแล้วTo who gets to qualify as the days go on. And now I am joined on the desk with some special guests. We have Bruce from Full Sense, we have Sultanan from Nongshim Red Horse, and we have Bella to help with some translation. I just want to celebrate, by the way, this is me and Bella on the desk together. Yay! But anyway, of course, to our coaches, I want to know because is very, very different from what people expected it to be. So I just want to get your thoughts on how you think the tournament is going so far. As remaining in the upper bracket, Cruz will start with you.
feels great Ah, that we're still in lose. the upper bracket, and I Ah. hope จัส we เมิน still กุขนาดกูมาช่วยเพื่อน continue ทำงาน in the ที่ upper เกษตร bracket. แฟร์จัสยังเมินกุ But อย่างชอบเลย it's definitely กู a เพิ่ง tough ทักไปไม่ใช่เหรอ task โปรเฟสเซอร์ for สวัสดีครับเอ้า the team because กูทักกูก็ we มีดิกูหมื่น are playing very strong opponents. Even though there's history between the two teams, but I personally think that Nongshim has been way better. So it's not an easy task to be like overlooking. I like your starting. รู้สึกไงบ้างครับที่ได้อยู่สายบนก็ รู้สึกดีมากครับที่ได้อยู่สายบนนะครับผมแล้วก็วันนี้เราเจอหนองชิมนะครับแม้เรามีประวัติกับเขาก็จริงเราชนะมาแต่ก็ ยังจำผมได้ไหมจัส โอ้จำได้ครับตา MBR on top ครับเป็นคอมสุดหนึ่งแล้วครับผมแม้พวกเราจะเจอหนองชิมก็จริงแล้วเรามีประวัติกับเขามาแล้วหลายรอบ แต่หนองชิมในวันนี้น่ากลัวกว่าหนองชิมที่เคยผ่านมาเยอะมากครับก็ต้องระมัดระวังกับการแข่งขันในวันนี้ Very humble. very humble. But of course, Silkanon now we have Nongshim as the only Korean team in the upper bracket. So how does that make you feel? And are you ขอบคุณครับ surprised to see 95 some of the ครับ other Korean สวัส teams ดีลูก in ค้า the จ lower ำ and ผมได้ middle ไหมผม brackets? ตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้ แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเราคือ 69 นิ้ว ราคา 990 บาท ที่เป็นลูกค้าคนแรกนะเนี่ยที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ We actually have a question from one of ไม่ครับ our big fans, big ไม่ครับ his จะ name is ทำ Big อะไร Time. ครับอย่า And he wanted to know because last อื week ม you were like, คีมมาดิครับผม we're gonna win against DRX. Then you guys won against DRX. So we're wondering what the mindset is going into this match. Has it changed since winning เฮ้ย the กู previous รู้ two กูรู้สึก matches? ผิดว่ะแป๊บนึงนะ Mindset is very changed. I've never pressured anybody or my team to always be in a winning position because วันนี้ we จะมาร้องเพลงครับ although we ครับ work hard, but I it's just just too hard for me to don't. pressure them to actually just win every single game. don't. But I just I always tell them that we are able to, and we can win. I just hope that they focus on their duty, เพลงเชี่ย and เนี่ย if ที่ทีม we อยากได้ actually คน win, ช่วย then it's พูด good อิง for ต้อน us. If สัม we ภาษ don't, ณ์ then ไหม we ค just รับ fix our เดี๋ยวผม mistakes กับกัส because แยก we've been ร่างไป together ช่วย for เครื่องหมาย only สี่เหลี่ย โอ้ ม โห แบ่ง a เบา month ภา and a ระ half, ที่ทีม and เครื่องหมายสี่ I เหลี่ think ยมหา they งานให้ deserve ทัว more than โอ้โหขอบคุณครับ just ขอบ the คุณค praise รั they บ actually got because we put in a lot of effort, and hopefully it pays off this time. อ่า Yeah, it's great seeing the squad. รู้สึกไงบ้างคะที่ชนะ DRX มาช่วงนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างและต้องทำอะไรบ้างก็ต้องบอกเลยครับคือเราผ่าน DRX มาก็รู้สึกดีใจนะครับ แต่ผมไม่ได้อุ้ยแพ้คำนำซับ7 เดือนนะครับผมขอบคุณครับ คือผมไม่เคยกดดันใครๆในทีมเลยนะผมน้องๆหรือว่าเพลเยอร์นะครับผมไม่เคยกดดันผมบอกเสมอว่าเล่นเต็มที่เล่นให้สนุกนะครับผลลัพธ์เป็นไงไม่รู้แต่ว่าถ้ามันกดดันเนี่ยมันจะเล่นไม่ออกแน่นอนนะครับผมเราเล่นตามที่เราคุยไว้เราเล่นตามที่เราฝึกไว้แต่อย่าไปกดดันตัวเองครับผมก็รู้สึกดีครับที่ชนะ DRX มาได้นะครับผม Really grow. And speaking of that, Silkanon, I Okay. wanted to ask how you've seen the Nongshim ลุง roster จัส really รู้ไหม change ว่า because ผม I เคย think ว่า ไป last ใน year ป่าเรื่องนี้ผม the ไม่อยาก goals บอก were ใครนะ maybe ลุงจัส maybe a ผม little เจอบ้าน modest, กลางป่า like ตั้งอยู่ very โล่งๆหนึ่งหลัง realistic. แล้ว Of ก็มี course, คุณยายแก่ everybody อยู่ wants แค่ to คน win เดียว champions. อ่า But it ลุง felt จัส like รู้ไหม maybe ยายเขา reality บอก hit ผมว่าอะไร for the รู้ไหม Nongshim ที่ roster. เขา So ว่า I บอก want to ว่า know แล้วต้องเสีย this เว year, ลา do ฟั you ง guys จน think จ it's บ actually possible, กู especially เคยได้อะไรไหม being เนี่ย this close to Master เฮ้ย Santiago? 이제 작년 로스터의 그러면 아, 작년의 뻘뻘 뺨. 농심과 올해의 농심을 비교해봤을 때 เฮ้ยมันจะเริ่มแล้วอ่ะ 작년의 เอางั้น 목표가 กูข้ามไปเลยแล้วกัน 어찌 보면 조금은 วิธีพูดอะไรอีกปะ 겸손하고 วะ 처음으로 퍼시픽에 합류하게 되면서 그런 สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะไม่ได้อ่านแชทคือแปลให้ฟังอยู่นะ 올해는 이제 โอเคไหม maybe Joining Angel in the ranks of from player to coach. Uh-huh. So yeah, is there anything unique that you can point out because you were in this position not too long ago? I think I just have a different task from like most of the coaches because I was the IGL of the team, and I think the team listens to my call more than I think any other team would to a coach in terms of in-game. Like, I would actually pause and make calls for them, which is probably a really tough task for some other teams because IGL and coach, they should have like a linked line, Yeah. but I am probably the only one who's doing their job for them sometimes. Like, I just change the strat. They want to call this, I say do this, do this, do this instead. And that's probably the most interesting part of being a coach, that I still feel like I'm playing, that I still feel like I'm making the calls in game. So I think that's like the difference between
me actually playing, making all the adjustments inside the game and now outside, but there's also a hint of me still being there with them. Is that an ideal situation for you, or is that something that eventually you want to not do so much? I would want to not do so much for sure, but as you know that we're a very young team and they still need guidance and บอล1-1เหรอไหนวะ their own style แป๊บนึงนะ that they want to develop, but I'm just guiding them towards what they actually want to be. And to be honest, they don't have the มันพูดแบบเดิมว่ะเฮ้ยบอล1-1เหรอ This Side, side, yes. yeah. Yeah. เฮียบอล1-1 RB เหรอวะเอาดี Last time we saw RB in the That's hard. skirmish, he was an absolute rat. He was an absolute rat. He played with a stinger. I He call it played with a smart. judge. Smart. This is smart. This is a man เชีย that ร์บอล wants to น้อง win. As a coach, I'm loving that. I want เฮ้ย to คลาสสิก win. โอ้ I โห want to be able to pick Team B โอ้ because คลาสสิ we ก could never win a คลาสสิก first map. Let them have the first one. Second map is ours, and then we just win 2-1. Easy. Thanks for winning ครับ 50%. That's all you are being. Yeah, see, he's whipping out the op there อ๋อ already. เดี๋ยวลิงก์ค่อยเปิดนะครับโอเคไหม Would say ungentleman. No emotion. He knows what it takes to win. Yeah, I mean, honestly, I like it. I No, no, feel no. like at least he's bringing a different approach into their skirmishes. I think he is really kind of โดนไปเท่าไหร่ maximizing. วะเฮีย To get through. เราโดนไป5-2เหรอ Swaps to เฮีย as well to catch him off guard. You see กู that ถาม with จริง coming through. 5-2 to RB. They were the winners of the start. I'm gonna find you in the gym and we're เฮียโดนไป5-2แชทเฮียอะไรวะ and who's a sheep. เราจะเจอโอเปนสวัสดีครับป้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะครับ I mean, เมื่อกี้พี่ดีมบอกว่า I mean, I think we've gone for full sense just for that. การที่ผมย้ายจากโรไอเจลไปเป็นโค้ชเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็มีข้อดีนะเพราะว่าน้องๆเขาฟังผมอยู่แล้ว มุงจะมาสู้อะไรกับมาม่าไทยได้วะไอดัมมี่มุงโดนท่านพิมมี่ยิงหัวเป็นดัมมี่แน่2-0แน่ไอคารวยฟูเซนไหวชิวไอซัสคุย คือเขาฟังผมอยู่แล้ว แล้วก็ Hello my friend Hello my friend บอลลี่สวัสดีครับ ก็มันถือว่าดีนะครับทุกอย่างมันก็ไปได้ง่ายแต่ว่าบางทีเนี่ยพอไอเจลกับโค้ชคิดไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหากันขึ้นนะครับผมก็เลยต้องพอสแล้วก็ต้องบอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้างในบางราวเนี่ยซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเสียพอสหรือเปล่าแต่นั่นแหละเราพยายามปรับจูนเรื่องไอเจลกับโค้ชไปในทิศทางเดียวกันว่ะตรงนี้อาบน้ำกันจัดเหมือนกินกูอาบแล้วครับกูเสื้อตัวใหม่เลยเนี่ยบอกกูยังไม่อาบก็เรื่องนี้แหละให้พี่จ้าได้เตรียมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะไม่น่าใช้ใครขอโทษนะครับเมื่อกี้ไปให้ฟังอยู่เนาะน้องชิมใครละลั่นมั่งครับแดมบี้ครับกาบีมาแชทเกือบมาไม่ทันมาเดียบกุลินเล็กไปซื้อข้าวก่อนเดี๋ยวบ้ามอันน่าจะทันนะฟันซิดว่ะอย่าลืมฟันซิดพูดถูกช่วงเกมช่วงซูปเกมผีไม่หรอส่งในช่องแนะนำในดินแล้วได้เดี๋ยวเปิดดูกันนะกอริยัสเราชนะ1-1ไหมเราแพ้ครับเทียบจ้าสวัสดีครับคิมกิมเมอร์มาขออนุญาตนะครับปรับดูนี่นะทุกคนนะดูมันนะเยี่ยอุ้ยตื่นเต้นว่ะแชทซิกไมดักซิกไมดักซัก First ไม match of the day here on VCT โค้ชสตรี Pacific. ม Is it gonna be พูดถูก throw ครับ Dandy or throw Primi? It's Nongshim Red Force taking on a full sense. Although as we've said, Nongshim has evolved so much more than just throw Dandy these days. We are in a world where we have top seed Nongshim in the kickoff bracket. I kind of like this time. I like us to keep going. You know what? I've been loving watching this team play. This 1-1 is ช the นะไม่แพ้ Nongshim ครับ we wanted to see คิมโซสวัสดีครับ last วา year. ลูฟรานสวัสดีครับไม่ได้คุยนานสบายดีไหมครับผม Never quite got there, but they've settled into this league now. They understand how Pacific works. They're not afraid of anybody, and they're coming for that top seed. Oh yeah, and we heard from Silkanon earlier. He ขอ said เปิด it's ตัว not ทีดีได้ปะ throw Dandy this เฮีย time. He's going to be flying. There's no throwing when he's flying all over the map. And Love hey, it. with a player like that, I totally believe it. But they are going to be up against Full Sense, and AIM is the name of the game for this Thai squad. พี่ดิม Underestimated them. But this เชียร์ team คนหล่อ keeps on คนหล่อ going. คนหล่อ I took. There's no denying that they're now one of the top teams here in 100 Pacific. บาท You ทำอะไร Yeah, ได้ we บ้าง keep talking ขอ about ดู firepower ให้ if ดู we หน่อย talk about ยัง full แจ๊ส sense, หมาย and สี่ เฮ้ย เหลี่ยม they have บิ๊ก shown that เจ they have some เราจะดูแลบัลลี่กับมิตราบัลลี่อยากได้อะไรอ่ะ
so far with how they've been improving. We've seen a new เอ้ย forming. เอ้ย It's been เฮ้ย absolute delight. มาดิ Full sense so far. Also, let's just talk about their jerseys and the trouser combination. One of the best in Pacific. I gotta say, loving the kit on these guys. Absolutely, the representation is on point for this squad. I think they're one of the most exciting squads to look at long term for like this entire year, because there's so many unique factors for this squad. And talking to Cruz earlier as well, เฮียตื่นเต้นว่ะทำไมกูตื่นเต้นวะ very humble, very modest kind of prediction. He's like, oh well, yeah, เมียวเมียวนะจัด DRX, but เมียว Noxious เมียว so strong. But I จัดนอน feel อิ่ม like ไหมจัดนอนไป Full Sense 3 ชั่วโมงครับทุกคน it feels like Full Sense isn't the monster that it is that we're จัด seeing นอนไป right 3 ชั่วโมง I think that's the thing is Cruz can see นาย so ตัว much แค่นี้ more นายตัว potential เล็ก in เนาะ these players. For him, he เปิดตัว thinks เท่ๆไง that วิ่งตีลังกาดิ 60% วิ่ง of ตี their ลังกาดิ maximum เท่เลยอ่ะ which is an unbelievably scary thought for everybody else in Pacific because สปิด right now บาย as โอ้ย terrifying as they are. So this is a team I อุ้ย would love to make it เท่เนี่ย to ค่ายแลบ Santiago. ค่ายแดง This ค is รับ a team of aimers that I want to see go against the very best in the world. I think for now it's good. I think. พายจะจูหมูกรอบสวัสดีครับ Stay keep working hard. เนี่ยแค่ This is a ยิ้ม young กระเบนใน group. แรง They ยิ้ม haven't กระบือเฮ้ย much together as a team as of yet. Yeah. As of right now, they need to go and qualify and then have a good performance, and then they can get that kind of maybe that swagger and Yeah, everything. the ego. ขอให้ไม่เกรงใจหมอนรองกระดูกพี่ดีมเลย It's important Yeah. that they keep their มีบายย้ำนะดิ แมปเอ้ย แมปกูชอบอยู่นะ and just know that okay, they're off to a good start. Let's keep grinding. I'm sure there's some merit to that as well. Even when you're on a winning streak, you kind of just dial it back and say like, nope, but hey, it could change at any one moment. Yeah. So don't get your heads all up in a space that you can't. โอ้ย Come into it with เสียงวิดีม too much ดัง ego, จัดไอ้ thinking เหี้ย you're the best, เอาดิ thinking no one can touch you. Then when things start to go wrong, it's easy to get into your own head. I love that Cruz is keeping them humble, really, and it just goes to show how great he's been. นายสูงเท่าไหร่หรอ น่าจะดูแบบ 160 ป่ะ Yeah, it's very, very 160 exciting170 indeed. And of course, leading one of the pioneers, I guess, from the player to coach. คือ role พี่ดีม here. Now เตี้ยว we're พี่ going ดี up ม against พี่ดีม Asian เตี้ยว Cups, จัด and hey, we're seeing รถหน้า the ประมาณ 160 ป่ะ Yeah, Nongshim, no changes on their side from when we last saw it. This was a map that โอ้ย did not ตื่น go เต้น well ว่ะ for them. แชท Danny was at the bottom of the scoreboard, so he's looking to change that. ถ้าชนะวันนี้ ครึ่งตัวไปมาสเตอร์แล้วนะ Shotguns to deal with the neon. I think we see another change. We are gonna see ถ้าชนะวันนี้ deal with ครึ่งตัวไปมาสเตอร์แล้วนะ off of the Viper สัตว์เอ้ย to the Cypher. It's going to change a little bit. จะสูงเท่าไหร่จะสูง183 ครับ Cypher and he's the Cypher. เดี๋ยวรู้เลสโอเค โอเค Side, so they're really banking on getting some rounds up here. I need to see answers from Nongshim because they don't have great ways to break that trap. It's only with เชียร์กันให้เต็มที่ เชียร์กันให้เต็มที่ โอเคป่ะ a lot of work to do there to try and clear this cipher. Oh, for sure. Jet Boy seem to be in a sort of access point for Full Sense's strategy right now, going into Nongshim. But we all know what Nongshim's เราไหว capable เราไหว of. เชียร์เต็ม We ที่ all เชียร์เต็ม know ที่ what เชียร์ it's สนุก like when ซับ damage โบเอล really ซับ gets เบร started, and you know you don't want him to rev up. Yeah, I mean absolutely. กูไม่อยากลงแต้มเลย That's อ่ะ กู clearly ปล่อย game ฟัน plan ที่ here. มันลั่นเหรอเฮ้ย เชื่อมั่นดิ Oh, วะ I โอ้ wanna see ดู both มันนั่ง teams' สมาธิ game ดิ plans right now. So let's step into Split with our casters, Achilles and Paper Thin. Thank you very much, I'm Achilles. That's Paper Thin. I look like I'm about to go. ทำเลยร้อยเลยเหรอ ดูเอามัน ดูเอาดูสนุกสนุก You อ่ะ look like you're still vying for Mr. Rogers' daytime spot. What's wrong with that? Mr. Rogers is the best. Nothing wrong with that. You All know right. what? If I pop the collar up, ตื่นมาเจอจัดอีกแล้ว now I Now look you'll like make the pawns? now I look like an idiot. So let's get ready to get into this because oh boy, what a day we have. Some ปีที่แล้วขึ้น good ไข่ epic ไปแชมป์ valor ยังไม่ได้ไป perhaps โอ้โหเฮีย in กิน front เซ of เว่น us. A feast for thine eyes as we have Full Sense going up against Nongshim Red Force. A match แต่ฟูเรียชนะ G2 เพราะจะเห็นสกอร์ละกูตื่นมาดูสกอร์กูตกใจเลย 2-1 ว่ะเฮีย But my God, has the routes for these players to make it here been exciting. Only one can come out on top. One will take their first tumble. Let's see what happens as we get in the map. สมาร์ทสวัสดีครับ Heading over to Split. ไตเติ้ลสวัสดีครับ มาดวน Well, there's so many. The winner of exciting this things match going on advances to the upper bracket finals obviously, นะครับผม ใคร First ชนะ and นี้ไป foremost upper is the duelist final battle นะครับ of Primi versus Donby, two of the most electrifying ยินดีต้อนรับ duelists สู่ we have in VCT Pacific ในวันนี้นะครับผม คู่แรก and see who can มาค outdo รับเค who. รื่องหมายสี่เหลี่ยมพื้น Overall, ที่หัวจ่ายก Primi ระสุ has น been จริงครับไปครับ on another ฟูลเซนเจอหนองชิมนะ He's แมป just แรก been นะครับ in ฟูล another เซนเป็นคนเลือกนะครับ stratosphere. He's อย่าลืม out of โหวต the กันด้วยนะครับ solar ทุกคน system, out of the galaxy. ไป So good. And Donby has been giving everyone so much grief. So the Cypher, a great change. A little bit of a peak there for Primi.
คือเราเล่นสโมกเดียวเปลี่ยนเป็นไซเฟอร์เนาะ โนไวเปอร์ That's going to be a wide open sight here. TP's back over to screens. Minor arrival here of Jit Boys, the only one really lingering nearby. Meanwhile, Xross here in mid. Heard the rotations out of Garage, certainly is worried about it. But สวย the shot, so Leviathan going to be able to take him down, finding that first blood here in the pistol round. Still a paranoia, still a little bit of util there. Oh, there you go. Slide in, just breaking that crosshair. Down being able to go ahead and trade one back, so 4v4 as the retake gets started here from Full Sense, charging their way forward, but smoke now blooming, Paint Shell's gonna fly. Francis here at back sight with that bandit, able to draw blood, finding one as Ty gets taken down. Before Ivy does fall, but player advantage now there from the side of Nongshim. It's just going to be Kahlua having to do it all, can only get the one, so... ไม่เป็นไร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  Already got to see our first glimpse of the Dombi versus Primi. And this ไม่เป็นไรไม่เป็นไร will ไม่เป็นไร be ไม่เป็นไรไม่ Dombi เป็นไรไม่เป็นไร coming out ahead. And that being said, a tough situation here. all good bro Full Sense just kind of gambling on the wrong side of the map a bit. all good bro all Protocol good here bro was all to good back bro off, give up that space anyway, since trying to challenge Dombi Oh, Force good, probably bro. isn't going to go well without the Cypher there to help you out a little bit. Do love the change from Full Sense. It's something that ปิดวนนะปิดวนนะ I've been kind of talking ไม่เป็นไร about. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร You want to slow down a Neon, one of the options is a Cypher. We saw it yesterday with Gen G, able to really nullify Buzz, even though it turned out there were bigger problems for Gen G. Ooh, a nice flash. 5-player walkout, Ivy. Now hearing how many footsteps are coming his way, he's just going to be overwhelmed and taken down. Does manage to find a shot on ไม่ the แต่กูชอบนะ เปลี่ยนวิธี 45. การเล่นเยอะมากเลยรู้ป่ะ Now การเดิน the คอนเนค long ด้วยกันนะ trek for เป็น Full กลุ่ม Sense อะ to try to work their way across to that B site. That's any extra firepower here. Very, very scary. Rest is just classics, though, behind that Sheriff. You can build up a little bit more. Zombie with that shotgun close. Oh, but it's revealed. โอ้โหปืนมึงเลี้ยนจะไหนอ่ะ Leviathan gets taken down. 3-0 start. Potential for more here. Bouncing across the rope. Francis from out wide with the Vandal in hand, able to find one as Dombi just continues to make plenty of noise. Saying, please come peek me. โอ้โหปืนไม่คนเหลือนะปืนไม่คนเหลือแชทดูแม่งดิกูรู้ว่าโอ้นี่ไงสัตว์เลี้ยนหรอเลี้ยนหรอเฮียไอ้จิตขับ on his face. เฮีย Down on the ไอ้ floor. สัตว์เอ้ย Kahlua เฮีย finds ปิด some เก more มน้อง damage. Does get the headshot onto Xross. เฮียแม่งเล่นเหมือนฟอร์ดไนท์เลยสัตว์ Three players just make their exits. As Ty will look to try to do some damage. And he Oh, does. That's the one Vandal. They gotta long. scoop that up. เฮีย We'll be able to do เฮ้ย so. วิโก้ I was just about to say, ตาย3เลย not the end of the world here for Nongshim. They didn't invest a ton into this round in terms of the weaponry. But that Vandal was the one kind of key piece there, and they're able to get that back. But, you know, because of the way that Nongshim plays, it gives them an advantage economically. Because they're able to run shotguns cheaply all over the place, they could sneak out a little bit extra.ไม่ได้ You แต่ got a น้อง Marshall in there, a Stinger, a เฮีย Sheriff. เฮ้ย That's cheap, man. So you're going to be coming into this เลี้ยนไปเลี้ยนไป relatively okay. A couple rifles, a couple stingers, but you know, able to bank up that much extra for some of the future rounds. Both teams really want to get it done on attack today. Every team picked attack for their side when they had a choice. So this is clearly two teams that are very confident in their ability to get the job done on this side of the map. Oh, peek in. Jit Boys able to find one. Dombi going to be taken down, and now Ty just investing the paint shells. Stave off any further pushing. Jit Boys does get very low. Spray from the Stinger finds him at 19 HP, but cannot finish the job quite just yet. But Nongshim poking and prodding at B site now. Just going to start this slow little rotate and re-clear in towards Vents. See what they can get going on A. Just want to point out quick how deep all the Cypher util is for Full Sense. Look at those trips. Wow. Look at that camera. It is all anti-Dombi. It's let him start running. เฮ้ยแต่ And กู then ว่า hopefully คื you อ catch him in a position เอา where ไซ he เฟอร์ kind of มากันไอ้ overextends เด himself มบี or feels a little 100% too ป่ะ comfortable. แต่กลัวว่า See if that มิด comes เรา into มันจะไหล play. ไหมถ้าไม่มีไวเปอ Especially ร์อะ dropping down out of heaven. They're actually wrapping around. Yeah, clear the camera. We'll just go straight up through main. Primi still sat here, back map. Tucked Oh, in look, Dino. alongside it. Paranoia will connect, but so far they're not scaling fast enough to find a punish onto him. Peek out from elbow. Soi Q. Gonna be Primi actually taking Soi the Q. on RB now finding X-Ross as well. Jit Boys swooping forward, and Francis fully funneled and focused in towards the Soi. side itself. Ends up getting caught from behind as Jit Boys tagged up at the start, but will be the finisher. 3K for the คือ new การ IGL. ไอ้ดัมบีเลี้ยนอะ Full การ sense แม่ง of an วิ่ง eye แบบ conversion. วิ่งเหมือนคนบ้าไอ้ดัมบีอะ
as much as these teams I was talking about love their attack side, Full Sense was pretty solid on their defender side against เฮ้ย DRX คิวมัน on นิ่งๆ this อ่ะไอ้เหี้ยดี map. นะมึงหลบแฟดแบบ Other than เอ้ย the หลบสแก pistol นแบ and บ the follow-up, they only dropped one เหี้ย round on their defender side. So you can see there, เออ it's a เอ lot เน of จีมันต้องอย่างนี้ที่ you know, วะ kind of give up a little bit of space here and there is what we're seeing so far. You don't want to necessarily challenge in certain spots unless you've got that favorable angle like Jip Boys had there, where you can get that quick one and done. A little bit of a tag up onto Dombi, but you know, you got to be so careful against Nongshim because if you give Dombi opportunities, not only does he take space, but he takes lives. หลบแบบทิกเจอร์เมื่อคืนที่หลบสวา Which ป้าบอก makes ดีครับ his ability to create that space doubly worse. So you got to be ultra careful as Full Sense, and their game plan to me reeks of they really, really understand what they need to do against this Neon, at least so far. Ivy's widely just been locked out at the moment. Forward position, Primi just keeping eyes on this wall, making sure that no way for him to skirt across or get his way into the A site. So this lurk, they would love to enact. Oi, oi. I was going to say, not being activated at all, but Ivy just swings the corner, is able to find one. Oi, He ow. draws the weapon, What the has the knife fuck? out. Should have been dead to rights, but somehow gets it out just a little bit faster. He's completely broken open this side of the map, and now Full Sense very much on the back foot. 3v5. เหี้ย Spike getting ready to be planted. Might as well just save already, my opinion. They have the money. They know that Full Sense don't. Saveว่ะ Or Nongshim don't, rather. But โอ้ย if ไอวี Leviathan เฮ้ย dies อะไรเนี่ย now, บ้า you เปล่า absolutely have to consider it. Yeah, it just isn't worth it to give anything else over here. I mean, yeah, you have money, but at the end of the day, giving those extra เฮ้ย ultra เซนเซีย things ขอบคุณ like สำ that ซับ6 over เดือนค to รับ Nongshim is not thank gonna you be bro worth it. I mean, this is crazy stuff from Ivy. You just bested the two best players on Full Sense we've seen so far this ศู year. นย์เหรอ Yeah. Just straight up outdueled them. เออ When it came down to, you know, one of the kind of big talking points about this game, it was individual prowess. Who's Wait. going to come out here ผู้ครับ and be, you know, mechanically ขอนิดนึงนะเหมือนวันนั้นที่เคยพูดไปนะใช่ไหม เชียร์สนุกได้ ใครไม่เชียร์ฟูลเซนเข้าใจเป็นเรื่องปกตินะครับ คือเราอาจจะชอบหนองชิมมากกว่าหรืออะไรไงหรือเราก็นะครับไม่ได้บังคับ ไม่ได้ขอให้เชียร์นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเลี้ยนไม่ต้องด่านักแข่งโอเคไหมบอกไว้แค่เตือนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เตือนไว้ก่อนนะโอเคไหมไม่เอานะสนุกไปด้วยกันนะโอเคไหม See though, still enough for the buy, but after this point, it's when the money's นะครับ going to เขา start ก็คน getting นะ a little bit more wonky คนไทย for ด้วย Full กัน Sense. Yep. And if you want to stop this big ไม่รักกัน balloon ไม่เป็นไร economy from แต่อย่าด่า Nongshim, กัน have to find the round win here. Bit of stack in mid, though. There's a hard read from Full Sense. I feel like they've got an idea on the tendencies. Clear the tripwire. It's just going to keep them in place. They're just waiting it out. ด่า But กู that แทนนะ should kind of โอเคนะ have some alarm bells ringing for Full Sense. แค่เตือนไว้เผื่อใครแบบอารมณ์มันร้อน Yeah, not the อะไร most เงี้ย committed เอ้ย positions สวย here from ที่ Nongshim, but Downbe's still going to get caught up. Good little peek there on the corner, able to catch him before he exits into Ramen. So Jit Boys able to shut down one of the duelists. Francis still, of course, standing. But that change up in trip position didn't bother Nongshim. That's the spot out. Just do the reposition, the re-wrap. 4 players nearby enough for Full Sense to try to slow down the tide, but Kahlua needs to hold his own, and he cannot. Exros getting a piece of the pie as well as Leviathan will be taken out. Just like that, a 3v3 with a pit now going to be invested. Nongshim not wanting any real wiggle room, but Francis just swooping out. Now they have the neural theft. Plus you have Primi's ult on its way. They haven't been able to get the spike planted yet. คิวมินติ Just having to wait out the pings here. And now this makes this nigh impossible for Nongshim. They have a stack deck, and now they're very much fighting an uphill battle. Swing of the corner. Jit Boys just a little too frantic there with the movement. Ends up getting taken down the drop from Dai. Now punished, but the pit will fall. RB just around the corner. Gets the spike planted. โอ้โห Go ไอ้ into the 1v1 เหี้ย TPs across in towards Alley. Primi gave it a quick little peek, but has to swing around the back of the pillar. Clear every which angle. Should have this widely sussed out now. But has RB re-wrapped to heaven? Is he still at Alley? RB is playing a brilliant game. Swings exactly when he needs to.
เฮ้ย Gets it done. Saves แม่ง Nongshim. เชิงหนาวไอ้เหี้ยหลงชิม Pretty much from the outset should have been theirs to begin with. It just feels a little bit weird here for full sense. The big picture ideas ผม I เมื่อกี้พลาดไป really ว่ะ like, ตรงแบ็กไซด์อะตรง but แบ็กไซด์อะ Nongshim kind of falls for your trap where you Oh. throw that extra trip into mid to give you that alert system. NT เล Try ย to cut off their advanced forces and you take out โอ้ย Donnie เหี้ยมันเล่น Gray. ดีว่ะเหี้ย And เนี่ then ย you give up a little bit more space. You kind of bend a little bit too far. Nongshim's able to get in there, and you have a lot of advantages there. You have a 3v2 advantage. You have the dimensional drift, but your shooting just isn't good enough. Oh, what? Ivy. ฮัลโหลครับจานเฮียแฮกเฮ้ย He just knew. He'd been there before, just guessed. That's, you know, Whoa. pretty much that spot. โอ้โห what Nongshim have been doing their homework. Camera spotting out plenty, but Jit Boys do anything against it? But Yes, Jit- he can. He's able to find one. Killing it down. So Jit- Clean tap to take out Francis. So Jit- Cross falling to the เฮี wayside. ย now. Cam shot does not connect onto RB as Ivy finds another 2 kills here in mid, and What? RB gets one before Bro. getting taken down. Jit Boys, it would be an ace clutch, and he เฮี has ย it done. Predator Money. ace for Jit Boys. that's my Leading by IGL example, baby will get a second round win for full เฮีย sets. As a mad round. โอ้ Chip 11 Boys 2 น้อ up ง to 11 2 11 น้อง and 2 off of that มาดิ ace. วะ Unreal. Ivy's โอ้ย playing ที่ out ไม่ of ยัง his ให้ mind แฮก today ว่ะ to start this map as well. Jit there. Oh. I love the way he toggles to his utility Oh. right away after that smoke blooms too. Goes to find that omen. Oh. Goodness, Ivy. The boom bot there. Getting some air. Timeout. เฮียมาดิ Whose timeout is this? Is my Money. question. It could really be either way. And it is going to be full sense. Oh. Yeah, I my figured God. Cruz had ripped one before the. Yeah. Before you see your new IGL and Wait. Train go nuclear. But yeah, a lot to be shored up here. ใครบอกไอเจียโฟกัสแต่สั่ง Nongshim ดู with a ไม่ very ยิงดี strong อ่ะ understanding of how full sense วันนี้เรา want ทำเอาเหรอ to เรา approach ทำเอา these อ่ะ rounds, how they want to gain control, particularly around that A side of the map. So it's time to throw a curveball. น่าจะกดก่อนครับเมื่อกี้ให้เดานะ I think there's been some really good ideas from แก้ Full ไว้ Sense แก้ไว้ in แก้ terms ไว้ of แป๊บ holding ดูนะครับส mid วัสดีครับ space, but ปัก yeah, ปิงสวัส these ดีครับ remedies are จุ๊บ gonna เบือ need some tweaking, some tuning up, especially with แก้ว Brady. ใครมาใหม่ He's off to a slow ฝาก start. กดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะ We ยิน wanna ดีต้อนรับ get ทุกคนนะ him involved and find ways as a coach to get him success. You know, maybe get Kilowatt to back him up a little bit more. Try to set him up with some of that YouTube. นะตื่นหน่อยเอาจริงๆมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกำลังมากำลังมา Still gonna be that buy there. Dombi with the judge. Nice paranoia. Outside, drawing out the weapon. Swipe. Dombi going to Oh. be taken down, but Francis able to find him with the shorty. Makes it a 1-for-1 เฮีย very เกิดคุยอะไร quickly. ขึ้นมาเมื่อกี้ Premier's โอ้โห foul, tag the เฮีย 31, the TP out. So overall advantage to the side of Nongshim as the dimensional drift goes forward, spotting out a couple of players, and RB มันจูงหนีเลยอะ decides he's going to TP over to the A site. Alone for the moment. Now I wonder, what is the game plan? Because Kahlua playing intercept here in mid. Being able to find a kill could have completely shifted the tides of this round. สวยดิ Shot. เฮียราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่โลเล Ahead towards this side of the map. Made their way across off the toggle, but the camera's there, spotting out the legs. This guy's for now. It's the dart across right as the cam clear comes in. Love the way he plays that position. Gives him the ability to really keep track of everything that Nongshim wants to do. And look at Primi, so quick to rotate. In around the back, playing at the moment. There is no read whatsoever. The double drop down. Primi going for maximum payout on this one. ราชาไม่หวั่นไหว Only find the one, knows that he's going to be picked. Trust will be able to trade that one back, but still full sense in with the player advantage. Prowler check the corner. Leviathan getting ahead of it. Kahlua swinging it as well. Will be able to find the kill. So timeout call. เฮ้ย Looking a treat. ขอบคุณสำหรับ Cleanest ซับ round ครับ from full sense ส่ง by far. Yeah, and now ส่ง you're seeing เห็ดใหญ่เหรอะทำไงดีฮะ part of the benefits ยิน that ดี you're ต้อนรับ getting สู่โร from ตี a แกง Cypher ครับผ player, มขอบ especially คุณ with ครับ Jet, who's so comfortable on this agent.
You know, it's so funny. โอ้แล้ว power pause ใบครู We ไง were talking to Frost พอด the ปุ๊ other บ day in there. แก้เลย and I'm พอด like, ปุ๊บ what do แก้ you think เลย about, you know, Jit ไทม์เมาส์ Cypher? เห็นผล He's ไว like, oh, จัด the อะ guys just love Cypher. เฮีย Like, they just are absolutely in love with this agent, and Jit's, you know, one of the best in the business at it. But the way he kept track of everything there, the way he managed that space that they gave up was really, really effective. I mean, we know Frost is just fully veto pilled at the moment, so. Yeah. Which คือมี I- 6-7 เหรอ Veto is just Wait. like, why are you it's running garbage. Why are you running it? that? Jit making a very solid argument อ่า here. Peeking towards Mail, spotting out Francis, the lone rifle that they do have. Of course, Domby with the Bucky as well as the overdrive. It's only a matter of time before that. You feel like that becomes an issue where it just wins you around. They continue their way forward. This time, Francis actually going to be the one to lead the way. Ooh, Judge on the Soy. run. Bucky does as well in reply, but the trade-up is there. Another neural Lu Khao. check for Jit boys. นี่ไง So quickly นี่ built ไง up after the มา aim. ดิมาดิมาดิ To his เฮีย demise. Revive, then able to find X-Ross. Leaves just RB with a Sheriff. And he does come up with 2 quick kills. Does he have a third? Yes, he does! As suddenly, there is a chance. Has to recover the spike, and he's going to take his time. 30 seconds to try to play with Kahlua arriving around the back in garage. Full HP and armor versus RB, a Vandal and 1 health. มันเล่นเหลือหนึ่งไปทำเฮียอะไรวะ Has to go B now. There's no time for anything else, but Yep. Kahlua pushing into this position. มันไม่รู้ obviously หรอก draws มัน one out. มันไม่รู้หรอก Yeah, เออ just not มันไม่รู้ covering หรอก that approach. ไอ้เหี้ยตรงเนี้ย No idea that Kahlua was going to be that quickly behind them at garage. Still, damn well played from him once เฮี again. ย This is one of these rounds that's probably what is giving Cruz so much stress right now. Like this round is in your โอ้ hand. แต่มันให้คมมาอันนี้มันให้คมมาแชทอันนี้มันให้คมมาอันนี้มันให้ You ค know, ม the มา swing there a little bit late from Leviathan. Yay. Just can't win อันนี้ it. มันให้คมอันนี้มันให้คม You know, your boys look a little off here to start. If you're the coach, you're thinking, man, their timings just aren't quite clean enough. The aim isn't as sharp as we're probably hoping for. So, you know, maybe something to talk about at a halftime or something like that. Try to see if you can calm them down a little bit, get the breathing focused. Wasn't it Talon like last year that had like 0 map 1 wins when they would close out a series? They always had to win 2 and 3. Was it Talon? I think it you're might right. have been Talon. ครับ So maybe ครั that's บ something ท that's ลอน still ครับ gonna ครับ continue ครับ this เฮี year. ย We'll ค have to รับ keep our eyes on that one, but Jit Boys tucked away. สวย Eventually able to go จิต ahead and bring the spray across on the Domby, shutting him down. สวยบอล Out RB, สวย tie, gets ส the ว ball in a big ย way. เฮียล็อกดาวน์ดิ Still สัต found ว์ in มี the ไซอ่ะ fast hit attempt here from Nongshim very quickly gets brushed โอ้โห aside. เล่นโคตรดี Hero in some previous อ่าน rounds. ขาดสัตว์ Now needs to pull off another 1v3, but it's just not Oh. ready for the back killer swing. So Ty with a 3K of his own will get full sense into the lead. Yeah, just full sense now, just kind of อ่านขาดสัตว์ reacting to stuff a little bit faster, a little bit cleaner. Jit Boys again, there to help deal with โอ้ Domby. โห Even though the util didn't play a huge part in it. He's doing a really nice anti-neon spot there. Give himself a really favorable angle against that slide. And then Neon that มึงเร็วเหรอ showstopper there to cut off the flank แต่กระสุน angle. พวกกูมัน That's เร็วกว่า really ว่ะ well เพื่อน thought out here by Full Sense. The chess pieces. เสียงเมย์มันหลุดออกว่ามันต้องยิงเลยเมย์นะมันต้องมีคนเดินอยู่แล้วอ่ะให้กูเดาอ่ะ Checkmate on that round. มันก็ยิงว่ะ Back onto another thrifty attempt here for Nongshim. Overdrive still available for Domby. Might just see that one rip as he makes his way across towards the ramp. Fishing shots not being rewarded with damage as far as there's the spot out on the camera. Still have Domby's ult too. I mean, he just hasn't been able to ไม่ get ไม่ to the spot to rip ได้ it. ฮิต He's จิตมันแท็บเอโอ้โห จิต usually the น้อง player is going to wait a little bit until น้อง he feels like มึงมัน his opponents are มัตเตอร์คาร์ดว่ะ kind of backing off or giving up a little bit of space, and then he might go for that ult to try to punish that. Back map, Remy stunned up. Domby with the stinger, What able to the find fuck? 2. Kahlua, Jit Boys both going to be taken ว่า down ว่าแต่ now, ว่า just โว้ swooping โว้โว้ forward. โว้ปืนมันเลี้ยงจากโว้ Drawing the attention as Francis collects the headshot. เฮียสติงเกอร์มันเก็บ2เลยเหรอวะ ได้ยังไงอ่ะ Quiet, but then มุมไหนวะ striking decisively. Ball but pulled off the thrifty as ties in a 1v5. Finds the first
Pop Flash holding him at bay for now, but wary about this potential flank. It's just Ivy pushing forward to try to recover a weapon, and then we'll back away. ไม่เป็นไรไทยแท้แพ้อีโค นอกจากบอลโกเคซี่อ่ะน้อง And it looks like the retreat has been sounded. Ty will just try to go ahead and slide his way out to safety. ไม่ทันแล้ว Ty wants blood. He wants to try to take somebody down with him. Ivy going to be the best chance for him, but it's a clean, snappy shot. The Ty things up at 5-5. This is exactly what ไหนดูรีเพย์ดิ Nongshim. มันเอาสติ๊กเกอร์ไปยิง2ได้ไงวะแชท Get some space. What? And then Donby finds two crazy fast kills here. Turns ไอ้เฮีย around โดนพิษ so ด้วย ready for that. They disrespect the snake bite fuck. to do that too. มันในหัว2อะเมื่อกี้สติ๊กเกอร์อะบระบระ Pay the price. And maybe kind of a overconfident. เฮียมันหลบทุกอย่าง full อะ sense. มันแบบหลบทุกอย่างไปหน่อยวะ They เมื่อ just กี้ stay back and just give up the space and maybe Primi trades one on site or something, but Speaking of Primi, operator now in play. First round that we're seeing this brought out. And immediately it will be revealed. Maybe just trying to funnel the players more in towards mid, where Ty has the judge situated in male. But, you know, they're like, real efforts no, to try to disguise that. not after that tripwire. There's no way. They back off with Kahlua doing Home, well. Peek gong. out from Raptors, finding Ivy at A main. This does still have Nongshim shifting over into this position, but with Ivy dead, that's that potential pit that you would have at the post plant gone. Well, they're a bit behind that haunt, our Nongshim. อะไรวะ So I'm curious about when. Oh my God, that's scary. Oh. Get the hell out of there. สวยโอ้โหเอ้ยเป็นตรงนี้ดิวะ Now the map เฮีย goes on, dimensional drift going to be in play. Zombie having his work cut out for him, able to find Kahlua on the drop. Exit of the ult just around the corner at 2v3. 2-3 Still in hand for Primi. It's a reposition from RB. Hey. Hey. The TP, does he believe in it? Yes, he Oh, absolutely shit. does. He's found Primi, but now RB needs to find them all. 4K to clutch. The judge in the hands of Ty. Here's the weapon swap. Knows that he's at elbow, spots it. Needs to take him down, and he does. RB just operating on a different plane of existence here today. Showing up in a massive way. Gets Nongshim now up to 6. And Nongshim finds a really nice เฮี time. ย RB Just Wicked after Boy that อะตอนเนี้ย haunt ไอ้ goes สัส in towards A main is when they show up there. And that's enough to kind of keep ไอ้นี่ things มัน a ไอ้นี่ little มัน bit มัน off มัน balance เชิงมันห here. นาดิตัวเฮียเนี่ย Get that โหแต่อัน over นี้สวยสัสเห็นปะ able to มันเห็น read ตัวปลอมแล้วอะแต่มันแบบคิดได้อะ positions ตัว really ปลอมไม่เอา nicely, เอา and the โอ้โห timing really nicely. แม่งใจเย็นแล้วนะสวยแล้วนะ RB just plays it even better. แต่เชิงมันหนาวไอ้เฮีย He's RB been อะ so good with those TPs. He is always keeping you guessing. He always seems to guess right himself. Now the off. Well, I was going to say on the attacker side, but it's immediately dispatched. Primi just gets the headshot on a quick peek. Fast lane set up from Donby, but held at bay as the Prowler connects. Is it a 1-2-3? Now starts bounding forward once again. A couple shots ring out from Kahlua. Just goes for the reposition. Seems like full sense, maybe wanting a bit of a flood swoop around the back, try to regain control over main. bro have out Ivy, motherfucker bro his way onto the site, has the pit in play to try to lock up the lead at the half. And you have no ults to clear this. Just gonna have to do it the old-fashioned way. Ty does have a judge though. Go blast packing in there. Case, straight shot connection, RB tagged. ขอรักกระสุนพวกกูโค้งเข้าหัวทุ So กนัด much to try to contend with. โค้งเข้าหัวนี่ Dobby going to be struck down as well. Nee. Getting pinned from both sides. It's all down to Ivy. TP in behind. Yeah. With the shorty. Will be able to Money. take him down. So full sense. เฮีย 6-6 at the half. Managed to tie it up and get them out of the pit in Oh. flawless fashion. Switching sides. But this is exactly what you wanted to see between these two teams. Yes. You've got Nongshim just running at you, death balling around behind Donby. ปืนพวก Just กูใหญ่ saying, ไงปืนพวกกูใหญ่ either ไง you can stop us or you can't. Because we've been running over everybody on our way here. And โอ้ย you know, แล้ว it's บอก been ดิว่ากู working เจ for อ us. เพื่ We อน ain't มัน gonna ได้ไหม stop. เรา We'll just keep going at you. Hey. And full sense here is doing their damnedest to try. And mixed results for sure. รู้สึกหายใจ But ไม่ you เต็ can ม see อิ่ม like the big picture โอ้ ideas เฮียแต่ behind เช็ด there. จริง Give up a little bit of space. Here's the space we're willing to give up to Donby for free because we have protocols behind that to try to re-clear, to try to do แต่เมื่อกี้ทุกอย่างคือแบบเป๊ะเลยนะเว้ย post-plant retake or something like that. But
but the cipher as well to really make sure you're identifying all of those parts of the map where the little pieces เจ้า are. ใครมาใหม่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม To make sure you're dealing with it. เพิ่งแบบโอ้ยเพิ่งแบบแรกครึ่งแรกตึงๆไหวเฮียตึงๆอ่ะ Between these two squads, and it's so nice to come in and see, be able to cast a game that is as neck and neck, and as wild as this has been. I mean, we've already had an ace in this, Yeah. as well as a couple clutches, so 4th or 5th ace? who knows? Yeah, I'm not too certain, but Dion what would the know. second half is going to deliver. Dion's always keeping track of those things. What the He might have fuck that one offhand. Komodo! He is just upstairs. He is just upstairs. If I could throw บอล some. เริ่มมันกี่เวลาไม่ใช่เรื่องอะไรนะ เรื่องเมาส์ติดมือนี่แหละ เมาส์เป็นส่วนหนึ่งกับมือครับ โอ้โห มันเอาซองมาเลยเหรอวะให้เจเจเมอร์สวัสดีครับจากดูง่วงๆลุ้นจนตื่นเลยสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะครับถ้าไม่ได้สวัสดีใครก็สวัสดีทุกคนนะ Over here. I think he's on our side. Oh, okay. งานแลนด์จัดไหนนี่จัดเกาหลีครับ Primi set the all-time Pacific record for the most kills in best of 3 series 79 kills Did he do it? คิวนะครับเรคคอร์ดเยอะสุดนะครับในการยิงเยอะสุดใน VCT Pacific But I was looking at the 79 คิวในโบ Somebody 3 poked their head over. Curse you timing. We're out of sync. All right, well, Nongshim, defender's side, มาเตอร์จัดที่ชิลีครับ towards A. A little bit of utility to buy some space. Hello, Dombi. By health bar down to 33. Oh! And okay, Francis just spraying and praying with a ghost in hand. Primi catching the strays, gets taken down. Jit 31 has Nongshim very well poised to try to take the second pistol here as well. มันยิงทะลุควันกันกิ่งจังวะจริงไอ้เหี้ย It's just very slow. It's just taking so long here to make this rotation. You can see that Nongshim already has got the hello. lead. All's well that ends well, มันรู้แล้ว Just back away. But already, I mean, Nongshim is so far ahead of this one, so it's going to be a reroute once again called from Full Sense. Maybe just try to pivot across into the A site once again, but they're starting to get pinched. Footsteps going to be heard, the pings coming down. And Full Sense, well, not in front of them anymore, very much hot on their heels. With Xros situated, back map on the site. Jitboy's popping out, going to be taken down. Thai, however, holding his zone. Manning the flank, comes up with 2 quick kills. Now RB once again asked to do so much of the heavy lifting. มันโล 1แล้วนะเว้ย Zombie just only has 6 health. Just gets away with it. Standing. Drops down and all the swing. Will end up falling. Just a มาเลย get enough for that. เหี้ยเด็กโค Full ตรดี Sense regaining the lead. หลอกในโลกอ่ะไอ้สัตว์ Just kind of an odd round in terms of what happens from the start till the end and the journey that Full Sense takes to get there. Love the willingness of Jit Boys to play โอ้บอล sacrifice, บอล play คมมากน้อง sacrificial lamb คมมากน้อง with a great สิ read ก there to เซ just เด hang behind because so much information there. Over to Xros on site. He saw a couple players and he's like, oh, they're on A, get over here quick. And Ty was โอ้ just พี่ a ทีม little ภู bit ahead of มิ where ใจ they expected พี่ him to ทีม be. ภูมิใจ He's got a judge. Similar kind of buy here in some ways, but a Spectre for Jit. Bucky for Dombi. Yep. That's not surprising. Nope. That is fully what you should anticipate. And Full Sense has to respect that Neon. Oh. Get the tag, he did. ไอ้สัตว์ Maybe Ivy had fully ไม่ตายได้ไงวะ vision there, but I thought for sure he would have seen Primi. Doesn't die, but still eats a very large amount of damage. But all it took was that one player. Because a lot of what Full Sense does on their attack side is actually มันทะลุอะมันทะลุ in some ways แต่ก็นะ similar เหี้ย to Nongshim, where they want to death ball around. They want to rely on these aimers to get the job done. Just clear the space forward. Stuns going across. Jitboys, however, with the Spectre in กดเชียร์อะไรขึ้นอยู่นะ hand. Xros, though, classic Huh? bound, does have Huh? 2 kills of his own. RB cleans up Primi, and suddenly it's a player advantage. Marshall going to be carried over now by RB, picking that one up off the floor as Downby goes sprinting all the way through this attacker's spawn. Once again, down to 6. The timing here for RB. Oh motherfucker Getting ready to come in. RB
Swinging right before Motherfucker. the spike goes down. What? Interrupts it now. มันเกิด Leviathan เฮียอะไรขึ้นวะ has to do it all, and the time just isn't really there for him at all. Shots start flying, and my goodness, what a round to pick up for Nongshim, the thrifty on the eco after dropping the pistol. They keep it neck แฟน and ลูกเดียว neck. ไปหมดเลยเหรอแต่เควินน่ะ This is really nice work again from them, reacting just fast enough to get involved. And a lot of them get Not even spotted by flash. the haunt, but it doesn't really matter. no flash Everybody's trying to deal with Donby, and he's just running rings around the pillar on the other side. มัน Nobody โดน can ลงมา kill ยิง him. เลย He's there with 6 HP. Those classics, those Oh. crossfires, able to just barely get in place in time. The full sense just kind of being a little bit too cautious maybe in that round. They had a good read. They had an open sight for a moment. They hesitated. That leaves just the one hero Vandal here in the hands of Full Sense. In the hands of Kahlua for now, which, based on the previous series, would make a lot of sense, but just given what we've seen so far on Split, I'd rather see that. I'll hold my tongue. You sure? I'll hold my tongue. You I'll sure? hold my tongue. Go off, King. I apologize. I got this guy on my build div. I need him to go crazy. As all right, nice shot from Privy. W throw damn it Immediately shut down the lead. He just wanted to jiggle peek the smoke, but it looks like we're just gonna go blow for blow. A pendulum swing on the round wins. There's RB practically backpedaling, and yeah, classic right click. Not really gonna be getting the pen damage that you want. I love it. You miss every shot you don't take. So why not? Even though I don't every shot that you do take. That's also true. Push up the rope, Ivy. Setting up the snake bite, swings in, is able to find the second, brings it now 30 seconds left. to the 1v1. Spectre v Phantom, but should have been favored, but it's gonna be back-to-back thrifties. As, oh man, show me that in the replay and slow it the hell down. Did that แม่ happen โคตร W throw เลยว่ะหลงชิมเฮีย in that same exact position? โคตร W throw อ่ะกูบอกเลยไอเนี้ย My God. ไอ้เย้ It ย felt like everything that RB had touched was turning the gold. Felt like he absolutely should have had this, but man. โอ้โหไอ้เฮียนายน้อง Somebody from อันนี้มึงเติม50ทูใช่ไหม50ทูลุกไว้ใช่ไหมเนี่ยฮะ very similar position. Unbelievable. RB disrespected the snake bite to do that too. Yeah. It was teammates, but well, okay. Peek out. Ivy with one. Tomby with a crisp one. Are we just gonna go for another little thrifty here? A little trade back? Tie it up once more. Tomby absolutely says yes. Spike now on the floor, as is Jit Boys. Privy, the last one standing, is not ready for Ivy. Wait, what เกิดอะไรขึ้นน่ะ baby. เกิดเฮียอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยมันเร็วเกินอ่ะ What Oh, it's up 2024 Genji all over again. Thrifties on thrifties on thrifties. I'm having fun, that's for sure. This is exactly what we wanted to see. Down in the mud. โหไอ้ที่นี่มันลั่นเว้ย Absolutely Oh. filthy Pacific Valorant. Heck Oh. yes. Oh, Donby, man, he is so clean. เฮีย Oh, keep it up, boys. Let's go. Yeah. เฮ้ยกูไม่เคยเห็นในหัวกูไม่เคยนึกเลยว่าจะเห็นแบบนั้นกับพี่ดีไหมเฮีย Out there for Francis. ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่เคยคิดเลยว่ะ No other use Yeah. though. They're still a little bit concerned that it could just be the slow push forward. โอ้ย Don't do อุ้ย that kind of โค thing. Oh ม my God, shit. Here we go. Here we go. It's happening. Swing It's out. happening. It's over aggression on display. Nongshim incapable of pumping the brakes. Bring them down. RB's weapon going to be stranded. Some weapons not really able to be recovered into the hands of Full Sense, but that has not mattered these last several rounds. Neural threat now from Jit Boys, one of the seal วิ่งหนีอ่ะวิ่งหนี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  Look at that. Hatefall, too. Ivy tucked into the corner. Kahlua with a kill. Ivy frantically trying to find the wall bang spray, but he cannot. 3 of them low. Exros arriving at heaven. The drop down into his ไม่เอางี้ demise. เอางี้ไม่ต้องซื้อ Keep ปื it นใหญ่กันละ going.
โอเคป่ะ 9-8 full sense ไม่ต้องซื้อปืนใหญ่ละ Thrifty ขอร้อง and hey if กลัว you're a ปืนใหญ่ sponsor มัน out there ดวงไม่ and ดี you are interested in VCT Pacific right now we don't have the เชอ Thrifty รี่ป่ะ moniker ห้า sponsored บอ so กอะ you'll be getting so much value That's right. so get in touch This is Pacific. We like our thrifties. กูขอละเชอรี่ We ห้า have บอก some cracked sheriff shooters on both sides of the coin. แม่ง here. กำลังเข้ามือเลยเหี้ยตอนเนี้ย Unbelievable stuff. เชียโค้ดไม่ขำเลยโค้ดแบบเล่นคุยแล้ว ไอ้เหี้ย Keep it up. Nongshim, your turn. Let's Hey. see it. slide out Yes. Dambi okay eventually able to find the spray with the stinger Ty sat in behind the cage there's them pushing across this one he's getting so much information right now it feels like I haven't given this any consideration Wait, whatsoever at the same okay, time so you- Francis, he TPs back over towards the B side of the map but Primy's already there so gets the punish That was a little. You don't see Francis with those kind of Gun here. maneuvers too often. And at the very least, full sense read it nicely. Nightfall committed. They want this one. They want to continue the back and forth. And Dambi with the overdrive is able to find the first. Leviathan going to be taken down. Peeks over in towards Alley. Slides across. Minor damage going to be found. But just look to try to hold them at bay as Dambi gets the 4K! 9-9! It is unbelievable scenes here in Pacific. It doesn't say it there, but it's a thrifty. It's a thrifty. We all know it. I'm counting it. I know it. You know it. It's a goddamn thrifty. So we're counting that. That's 5 in a row. Just so we're all on the same page. I'm just enjoying myself Oh, now. I don't God. even care. I don't need to analyze We this. had like 5 back-to-back thrifties in the time it would take for 2 MEA teams to plant a spike. คือกูดูแต่ทิปตี้อ่ะ This is What what was I'm that talking at that? about. This is pace. This is ปืน entertainment. ใหญ่มีไว้ทำเฮี้ยอะไรวะ Oops. That's all right. Dude, this is. Oh my God, there is such a big stack here. Primmy's. Oh my God, he's in trouble. Okay. As the TP. Makes It's his always way so out. scary. The sad thing is that we find ourselves in a rifle round. That is sad. So there can be no thrifty. They've denied us. Whoa. เหี้ย A little Now be able to ambitious. back away. โอ้โหเฮ้ยบอลแอร์ไลน์เว้ยบอลแอร์ไลน์เว้ย Down, sight nearly broken up, but France is still here. Able to find himself the 1 kill, but Jit Boys on high. Cleans up both duelists on the enemy squad. Do they know about RB? Last player Well, standing. even สวยนาย though ค it's ม not a มาก thrifty to come through, it looks like the back and forth may just continue. RB now, Planted. 1v3, some damage dealt. Paranoid up. TP is going to be exchanged. Leviathan's not checking the corner, but โอ้ Jit Boys does. What the fuck Whoops around. เหี้ย Like that should have แม่ง been RB. กูนึกว่าหนังอินเดียไอ้สัตว์ That next kill. เหี้ย Oh boy. โอ้ยกูดูอะไรเนี่ยขี้เกียจว่ะ Unusual round. This Goomba stomp on there is Ty. Francis almost runs him over, but Chip Boys is waiting so patiently. Doesn't reveal himself. Doesn't go for that kind of tight angle where you can look down into Yeah, the but back what the alley fuck? position. Instead hides. Ends up getting rewarded for it. ไอ้เหี้ย Good lord. Torn up a ไอ้ little เหี้ย Woo! It's been 12 rounds somehow since the timeout. ไอ้ was น้องชิม called. มึงไทยมาเหรอ What the And it's fuck going to be Nongshim sending out there first. เหี้ยดีนะเหี้ยจิตเอาให้อ่ะ And you know, just I would think that he really เพลง should just See do You some Again ไม่มาเลยเหี้ยเมื่อกี้ show, bruh. Especially when he's here at the arena coaching. Yeah. Nongshim games should have a heart rate monitor. โอ้ I agree. I think that we ใคร should เหมือน have ขึ้นเลย it อะ strapped up and It's we should. entertainment. เหี้ยเหรอ Yeah. We should เจ้าใครเข้ามาใหม่ find นะครับ out exactly ฝา what ก he's กดไล going ค์ฝากกดติดตามกันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม They're cheap. I think a lot of phones. เชอรี่ทั้งสองฝั่งไปไงเหี้ย Yeah. Get those watches, the smart watches. Yeah. Yeah. There you go. Simple. This is เดี๋ยว free จ้าเพิ่งมาส idea วัสดีครับใครที่เพิ่งมา simulation ยินดีต้อนรับนะครับกำลังมันแล้วกำลังมันกำลังเดือดแล้วตอนเนี้ย on behalf of him. Mhm. Yep. All right. Back into the insanity. Back into the muck. Which is exactly how I want it. มา Just gorgeous. Who's gonna out aim who? Who's gonna reposition who? Who's gonna find that key piece of utility?
kind of wins you around. Glass cannon for X-Ross. Yeah, Francis wanted the op. Want to hold down this mid-angle this time. Very tight, but nobody from Full Sense has really moved since the start of the round. I mean, they are so worried about Nongshim wanting to push the extremities that that's kind of where their attention is, at least for the first bit. Second TP is dropped by Francis, but it's in the B direction. That's exactly where Full Sense is heading. Smokes are down. Paranoia to delay. Snakebite as well. Counter Paranoia doesn't hit it much. Just RB. Stop going to be sent out. Readjust from Premier. You'll find RB IV. Good for the one. Before getting traded out and traded up. Full Sense in control. Knew what no one else สวยดีบอล in this half, which is ไอ้นี่เครื่องแรงเหรอ in a row. มันเซฟแล้ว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  So utilizing this timeout call from Nongshim against them. มันต้องงี้ดิวะ With the no armor. เหี้ย X-Ross and Francis will just tuck away and โดนไปดีมกูแก้ไง the best of สั their ตว์ abilities, but with the money that they've got and a couple ultimates close to coming up, wouldn't be surprised if Full Sense decide to hunt this. See if they do. I get the idea here from Nongshim. They've actually got a pretty okay read on the round in a way. Again, the TP's there to get over towards B, but good smoke and a numbers advantage when they take the fight on site. แบบนี้แมปใครแบบนี้แมปฟูลเซนครับ Full Sense, and they're come out ahead just by one, and that's enough. You find that extra piece of it, and then it's a 2v4, and good luck. Gotta get out of there. Full Sense two away from taking their map pick a split. Pattern's been broken now. Yeah, I'm a little sad, but you know. I think we went one up down past the Konami code. So now we're in left right territory, is what you're saying? Yeah. Yeah. เหมือนตาพกเก่าเลยพกแรกเลยอะ I don't know what เฮ้ย that เหมือน means. พกแรกเลยอะคืออะไร I อะ have no clue. I think we're just kind of screwed on that front, but see the buy going in alongside the carried over weapons. A Bulldog, a Stinger in the mix. Ivy likely just going to be maybe setting up the pit. Yep, we'll just send it off the rip here. Quick toss of a cage up and over the top at A main. Camera going to be cleared out. I loved something Furia did. I was watching them earlier today. That is a sentence that is like basically never been spoken before. Yeah, well, clip it, Furia. You're welcome. No, they've been damn good. Yeah, dude. No, but Welcome what to they Lost did City against Crab G2 Capper. today was when G2 ripped a pit in a similar spot, they immediately just turned on the Jets and 1A. Just because it's probably a 2-1-2. Just bring all five. You know, you should be able to win that. Hopefully the trades are good. You're coming out with even numbers at worst. I really like that methodology, actually, because it actually is pretty attacker advantageous. Oh, that was so scary for a moment. Only took a little bit of damage, about a quarter. Slow creep up though, so very much not leaning into what you're talking about. They're taking their time with this approach. Are being very wary and aware that there's this heavy presence at the top of ramp. 30 seconds left. This took so long. Knott's now flying. Gets himself deeper angle for the Paranoia, sends it across, stops them from piling down into the side and into X-Ross's open arms! Finds two. Cover going out. RB re-wrapping over the elbow, able to find the one, but quickly gets taken down. High just basically barrel stuffs him. Finds the kill. The plant to come in. Francis dialed in with the operator. Oh, buddy! It just about could have been a collapse, but now it is down to Ivy. With just this Stinger. เฮ้ยรู้ปะเนี่ย I mean, they're making all the noise in the world. He knows where they're at, but the knowledge isn't the problem. It's the doing something about it that is, but finds the first. Swap of the weapons, the Bulldog now in hand. Biden swings out from behind the map, puts him down a 3K to get Full Sense up to map point. Oh. This has got to be a little frustrating for Nongshim. They make a great read. The Boombot doesn't get deep enough to check X-Ross's position there on the entry, so Full Sense isn't sure. It's just Ty and Leviathan decide that this is their round. Oh my god, bro. Let's go, bro. 3v5 if they're losing 2 on the drop.
Insanely well done, and yeah, I was เฮ้ยมาทำมูลทำเอาอะไรตอนนี้ let it ride, or if it was going to be the final timeout call. มาทำมูลทำเอาอะไรตอนนี้พวกกูไม่ปล่อยแล้วครับ 3 in a row, rally back and try to take this into OT. Yes, OT please, because I need more of what this has been. I think we still not had an OT in Pacific. I don't know. I don't think we have. I think yesterday was the closest that we were We've had getting. a couple 13-11s for sure. Yeah. I think not. เห็นมาสูดแอปปาร์บ้านี่มาสูดแอปปาร์บ้านี่มาสูดแอปปาร์บ้า Yeah, we're due. Today feels like it might be the day. With how much is on the line today, เฮ้ยมึง especially เชื่อมั่นในพี่ทีมดิ if you win today, You're 1 away from Santiago. exactly, and you get 3 shots at it at worst. Everything to play for. โอ้ What does the call look like though? ต้องยืนทางไลออดยังไงครับมันเดี๋ยวนี้มันยากแล้วครับฟาลุก It's a very fast shot. ถ้าไลออดไม่ติดต่อเองยากครับ Full senses hands. หน่องชิมแปลว่าอะไรมันคือมาม่าป่ะหน่องชิมไอ้มาม่าเกาหลีป่ะ Backline. Oh my God, Francis! That might just be Francisco kill. It seems like that is going to be the case. Finds 3, but RP taken แผน down มันคืออะไรยิงเลยเหรอ right where he left off in the previous round. แผนมันคือยิงเลยเหรอ With a chance to still yet close this out. Has his ult. He มัน does, เมื่อ so กี้คือแผน Jitboys can มันไทย find มา an ม่าบอกอะไร opener. ยิงเหรอ A gap on this A side of the map. Could just be the TP forward, or could just be Jitboys getting planted in somewhere deep to try to catch them on the rewrap back towards the site. Jit still has 1 trip here too. Kind of curious where he's going to want to put that. No TPUs though. Full sense just going to get it done the old-fashioned way. Longshim gambling in towards the wrong side here. What if they just go all the way to B through What if they? spawn? Yeah, they both go to B. Yeah, that's what I was just thinking. I'm like, Jit's probably like, I've got the best idea ever. But I say, take the เราได้ plan. ถูกไซส์นะเราได้ถูกไซส์นะ You're at a man disadvantage. Take what you can here. Well, they're taking their time for damn good reason. Plant now about ready to come through. Nongshim clearing out all of this B side of the map, starting to suss this one out. And if they start the rotations, it means that they're just going to be able to get on top of these full sense players all the faster. So you're probably screaming at your monitor, just go plant Leviathan. Well, he wants to wait for everything to be cleared Spike because he planted. could TP to the other side if Jit found players. As much info as possible. Just going to be a TP into main. Jit taking that first contact, sets up the trip. There it screens, but quickly gets cleared out. Leviathan trying to maintain this long sight line. Finds himself another kill. Ivy going to be struck down. X-Ross able to find him. However, now it's all down the Jitboys to jump onto the corner. Takes it into the 1v1, but X-Ross will clean it up. The lone survivor. As Nongshim keep their heads above the water. เย้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว Just another absolutely mad round. Just all over the place here, but this is one of the first times that off the rip, Full Sense has wanted to challenge this space, and it's a great read from Nongshim, just saying they haven't done this thing yet. They might try it now. Flash yourself in, Francis. We'll throw you some utility as well from RB. And we'll see what happens. It went well. Francis is such a good player. That 1-2 punch of him and Don on the duelists for Nongshim. Immediately. เอาเดี๋ยวเว้ยเอาเดี๋ยวเว้ย timeout. โอ้ยเหี้ยเหมือนเขาไทม์เอาท์มาให้พวกกูหายใจด้วยอ่ะไอ้เหี้ย How badly both teams want this opening map. Oh, I mean, especially here as Cruz. You know, this has already been really tight between these two teams. And, you know, your opponent's map pick coming up next. Now, a lot to talk about in that bind, or with that bind, but we'll get there when we get there. But especially here, you know, starting to feel like you're so close. พี่กอมเลยว่ะไม่ดันไว้ Almost อ่ะ got this โอ first เค map secured. And then you get to play in ใน a แชท best มี of เอ้ย five, มันก็ at least มันก็ one. มีเอ้ยอันนี้แหละนะ If you can get another map win, Primi greater than all, yeah. I do feel like that sometimes. พี่อะไรวะเมื่อกี้ไม่เขียนว่าอะไรวะแชทกว่าไม่ทันว่ะ Today it's been Globally looking that way. yes. It's a little bit of a softer start so far here in the series, but I think same could be said when Wilson's went up against DRX. Bit of a slow start there into big ramp up in performance, but now X-Ross looking for a kill. It's
Oh, that's shots a on cheeky Leviathan, TP. but it's just a hair off. Face your fear. There's Nightfall. Gonna confirm that there's no one on the site proper. Counter Nightfall, however, coming out from the screen to push forward. Adami able to find Leviathan, takes him out off the rip. Exros dead. Guy looking for a little bit more. Francis gets a spot, but he's got a TP out. He just was running out of time, running that one low down, and now finds himself on the opposite side of the map. It's fast to rotate over. The spike is still not yet planted. Ty trying to push and get this contact in, but Dami decides to cross and gets a readjust to take out Premi. Huh? With a headshot, Jit Boy's down. Kalua, spike in hand at ramp, dead. Ivy finds a second. Nongshim find themselves one away from delivering us an overtime. Please show me this from Dombi's มันส perspective. ไลด์ไป2เลยเหรอ Because this is absolutely brutal. The first kill, okay, but the second one had to be outrageous. Great use of the ult here. บอลให้คมแล้วนะนี่ดูดิ Oh, โอ้โห hits his feet. เฮีย So เฮ้ย Man, to get that that's so going, good. I mean, with the Vandal as well. What the fuck? Duelists of full sense. That's the dimensional drift. That's that showstopper. Out of the equation is full sense try to bring this map to its conclusion. But it's a belter of a shot from Kalua. Putting Tombi on his ass on that jiggle peak. Now a 3v3. Attacking to the side, but Francis still clean with it. Down B. Vengeance for his เฮ้ยเป็น fallen เฮียอะไรวะ teammate. As full sense crammed into the stairwell, trying to assess where in the hell they can go. Around the world. It's going to kind of have to be the answer. Yep. Got to go over to A through spawn. Nothing else feels comfortable. Gonna have to win a big 1v1 here. That position. It's gonna be red. One enemy remaining. Charles has it. Leviathan now. Do you have another 3K up your sleeve? Needs it, or this is going the distance. Still fanned out. Plant sounds now heard. Rosso gets the spot onto him as well. Leviathan down to 66. 1 TP, a Paranoia. Clone leading the way. The Jiggle Peak coming out. Paranoia connecting, and he is just absolutely screwed in the corner. Defused to come in, and here we go. 12 to 12. Nongshim rallying back, giving us our first overtime. ไม่คือไอ้แดมบี้มันลั่นเฮียอะไรมาวะ You know, as full sense, you're probably thinking, hey, if we double up in mid, we might be able to catch like ใครเสียงหายเลีย a 2-1-2 split or something like that. At worst, you know, a 2-2-1 or something. It's actually 3 players from Nongshim that are here. Yeah, you get 1, but you don't have enough to deal with that. But turns out it's even better for Nongshim. Like you mentioned, both of the ults were there. It's a backbreaker for full sense. Both teams going นีออนแม่งซิ่งไปว่ะเฮีย Yeah. It's been easy breezy for the most part up until this point, but now that stress starting to settle in for Coach Cruz. กูกูยังไม่พูดอะไรเลยกูไม่พูดมา3ราวแล้วฮัลโหลก่อนแต่มันดีเลย์นิดหน่อยเหรอใช่มันต้องดีเลย์นิดหน่อยอ่ะไม่งั้นมันจะกระตุกอ่ะ เป็นไรไม่รู้อ่ะ On to this attack. Ty is a judge. So does Dombi. See that full sense. A little bit of homework being done. Do what worked for T1. But they are completely avoiding the judge from full sense at the moment. He's set up, watching the exit from Mail in towards Heaven. Dombi, in the meantime, sliding forward into backside, able to find Premi as it is just chaos breaking out on this A site, but Nongshim thriving that. They managed to come out on top by 1. But Leviathan spotting the shoulder. Ivy clips through the wall, brings it back into a 2v2. You know it's a judge in elbow. You gotta throw all your util at this to try to get away to get through Dombi. Still have a paint shell, blast packs as well to try to disrupt on that angle, but RB watches the wraparound, TP's behind Flowers. Leviathan spotting him, but Dombi all ready to jump the corner, but it's RB with 3 to get Nongshim up to เฮ้ย that โอ้ point. ทำมันยังซื้อจอดคำมายิงเลยอ่ะเฮ้ย And that's exactly what มันบ้าปะวะแชท happens to teams. You try to deal with Dombi first,
And the rest of Nongshim is there to capitalize. They play so well behind him. He's just blasting his way through. What do you do against that? โอเวอร์ไทม์มันซื้อช็อตกันมายิง Hard to stop it. RB has been tremendous. Oh no! Oh no no no! Oh, it's so much worse! Oh no! It's like that What? on Sunset. Oh, come on, man. Victor's presence still felt, but Leviathan is feeling the โอ้ pain. สโมกกู Jumping out, expecting someone closer, but Dambi out wide. Barely scratched by that shorty. Pop flash the slide in, looking to bring this one to its end! And bring full sense to their knees, and they have a flawless finish for Nongshim. As they take away full sense's map pick of split 14 to 12. It was no chaotic. way It was manic. no But it way was a lot of fun, and Nongshim at the very end takes a late timeout that turns things around, gets them situated, gets เฮ้ย Dambi back ทุกคนครับ แบบที่บอกไปนะเชียร์ได้ going. Everybody's involved. วิจารณ์ได้แต่ไม่ด่ากันนะครับนะไม่มีนะขอนะเตือนสติแค่เตือนสตินะเพิ่งแบบแรกเกมมันยังไม่จบนะครับโอเคไหมเกมมันยังไม่จบโอเคไหมแบบทำไมโอเวอร์ฮีททำไมไปปาดทำไมไม่เล่นด้วยกันโอเคเข้าใจได้แต่ไม่ใช่แบบว่าไอ้นี่นะแบบด่านะโอเคนะโอเคไหมมันถามได้คุยกันได้นะครับแต่ไม่เอาด่านะแค่เตือนไว้แค่เตือนสตินะเพิ่งแบบแรกยังไม่มีผมแค่เตือนสติอย่าพานนะครับเกมมันยังไม่จบมึงต้องเชื่อมั่นดิวะเกมมันยังไม่จบเขาด่ามึงกันเอากูเลยเอากูได้ครับเอากูเลยกูรับจบเองAbsolutely. Over to the analyst desk, who have plenty to break down. Plenty indeed. That map actually. ไม่แต่กูถามจริงมึงรู้สึกว่าแบบ5-6 ราวสุดท้ายอ่ะอยู่ดีๆไอ้เคสดัมบี้อ่ะอยู่ดีๆมันก็แบบแล้วมันก็เอาเลยอ่ะมันทำไมอยู่ดีๆมันไปปลดล็อกเคี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูไม่เข้าใจเคี้ยอะไรอยู่ดีๆก็กระโดดยิงเนี่ยกูดูใหม่ดิไอ้กระโดดยิงอ่ะ Going. The Leviathan now. Heard. Absolutely screwed in, leading the way. The Jiggle Peak coming out. Paranoia connect. ชนเนี่ยมันคือเราเนี่ยไอ้แชท Screwed in ไอ้ the กระโดดยิง corner. อ่ะ Diffuse to come in, and here. Nong might be worst. โอ้ทีอ่ะ Take the mail in. Clip through the เราเชียเนี่ย but Dambi all ready to jump. What Nongshim is there to capitalize. They play so well behind him. เดี๋ยวไอ้สัตว์ And the rest of Nongshim is there to capitalize. เราสแกนโดนมันหันมาให้กล้องนั้นเดียวมึงก็คิดว่าไงวะ They play so well อีเหี้ย behind him. He's just blasting his way through. What do you do against that? No matter how sharp your aim is, hard to stop it. RB has been tremendous. แมนพิกฮีโร่เวน ฮีโร่เวนครบ40ซุปเปอร์แชทครับอย่าเพิ่งเลยตัวละครมันน้อย โอ้โห Oh no! Oh no no no! Oh, it's so much worse! Oh no! Kind of purposeful mid setup with that trip, and we. That's fucking crazy, bro. แมปแรกแมปใครแมปเราครับเราเป็นคนเลือกครับ That's fucking crazy, bro. That's crazy, bro. No way he hit that.
decipher all of a sudden. They need to adjust their game plan, and that's how they adjust it. Yeah, I mean, I love this round because they try and take that space for free in mid, and I think that's a wonderful adjustment from Nongshim. But here on the side of Full Sense, you can see they're giving up that space a little bit more, choosing to play in heaven and use the Judge. That's something we spoke about. It's a great answer to stop that. So right now, on the Telestrator here, you can see this is the standard Viper setup, even though the Viper orb is sort of oblong, ignore that. But you can leave your Viper in this vents area, you put that smoke up in mid, obviously molly when there's pressure, and you have your wall to control ramps and delay on A. And when you lose all of that, go next, we go next, bro. We go next, bro. A few times they're having to set up like this. That's a horrible line, but you can control mid with that trip, but then you โอ้ยเฟิร์สคิวไป4เหลือว่าเล่นนีออน yeah or like we saw, you see them just give up all of this mid space and they choose to play up in these kind of areas. You just give mid, but then Double Duelist loves that because it loves to contact burst. So they take that mid space, pressure it, create that question marks. Back across the A so many. กลับได้คนนี้ to Nongshim there for working their way around the map, understanding how to counter the counter from Full Sense. And like you could see kind of how the minds of both teams. So the moment you see, okay, เปิดวนแมป2แมปอะไรครับแมป2แมปบายครับทุกคน a little bit weaker, so we're gonna go a little bit more mid. Earlier rounds they went more mid, and then Full Sense make the adjustment. Okay, they are going more mid as expected. Then okay, what are we gonna do? So they have their mid round. เกมยังไม่จบยูเวทเอาคำสั่งหนึ่งราคา Let's get the judges. เกมยังไม่จบยูเวทแมนยูfucking wait So for Nongshim, ยูเวทมีโอเค now we can go to the sides again, and the sides are weak, so both teams are having to react to each other the whole time. Yeah, and that judge play is just like I think signature Nongshim at this point. But this was also โอเค something เปิดเรียบร้อยอีกกี่นาทีเริ่มครับเดี๋ยวเริ่มแล้วครับเนี่ย actually saw popping up on this map. Yeah, we were hyping. ไม่เคยดูบูลล็อกหรอจัดมันคือจิ๊กซอว์รักยังไงล่ะโอ้โหคือตอนนี้คืออะไรมึงบอกน้องชิปมันต่อครบแล้วเหรอจัดแบนพวกเรือมากไม่ไงข้อมูลช่องนี้ตกต่ำจัดแบนไม่มีครับคนเรียนน้อยมากครับช่องจัดอะมีก็โดนฟันนะผม Someone that's so crisp to watch. Just watching him. ช่องนี้ไม่มีครับช่องนี้ไม่มี Insane. Oh, I'm just gonna let you guys watch it. ไม่คือมันต่างกันเลื้อนกับวิพากษ์วิจารณ์มันต่างกันเว้ยการที่เราถามว่าทำไมทำอย่างนั้นหรือจ่ายสกิลแบบอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติมันถามได้ครับแต่ไม่ใช่แบบมึงแบบเฮียงูอะไรเงี้ยไม่เอานะเฮียแบนเจ้าของช่องก่อนเลยครับช่องเจ้าของช่องเลี้ยนจุดอ่อนที่พี่ดีมพูดเราปิดเกมไม่เก่งใช่ไหมใช่คือแบบที่พี่ดีมบอกว่าคือพอพี่ดีมเป็นโค้ดกดไทม์เอาได้แค่2 รอบคือมันช่วยได้แค่2 รอบแต่ถ้าตัวเป็นไอเจียคือมันอยู่ทุกราวที่สามารถขออุ้ยปิงมัน6เองเหรอวะสามารถพูดได้ทุกราวมันจะต่างกันตรงนี้นี่แหละrotating around. จอรองอจันเรื่องโง่ that comp, right? The Viperless comp that we saw. It was also something that was troubling Full Sense in an earlier match with the Breeze, right? I kind of wonder if this is something that's more comfort for say a player like อย่าไปด่านะครับแบบไอ้จัดมึงเล่นโง่จังวะเติมทำไม่คืออันนี้ได้ครับไม่ว่าครับไอ้จัดเล่นโง่ทำไมเพราะมันลงที่กูไงอันนี้ไม่ว่าครับอันนี้ไม่ว่านะครับนะครับอันนี้ไม่ว่าครับจัดเล่นโง่ทำไมไอ้ช็อตฟันซิดบีเมย์ประมาทไปหน่อยเข้าสโมกแต่เราไปพีคทีละตัวมีหลายช็อตอยู่แต่ไม่เป็นไรเอ้ย And I know that was so frustrating for Cruz when they lost the first overtime. You could actually see him in the coach's booth. His head just like this. He knows that they lost it at that point because it was just too much momentum. ใครจะกล้าด่าจัดวะเอางี้ครับทุกคนครับ You could hear Ivy, you know, จัดโง่ไม่โง่ครับโง่กด1ไม่โง่กด2ครับกูอยากรู้จริงๆทุกคนคิดยังไงกูอยากรู้จากใจจริงกูอยากรู้แบบ So I really wondered what he went through, but we're going into Bind now. Now we haven't seen these teams on Bind in quite a while. Do you think we're expecting changes from when we saw them last time? กูไม่เคยเห็นความพร้อมเพรียงเท่านี้มาก่อนเลยว่ะ Especially for Nongshim in the off season when we played this map, they've not been using the neon. It's been Raze and Yoru, and I think when this team is using that neon, it doesn't look as strong. You know, Danby is a true expert on that agent, so I would kind of like to see them stick with the neon. เฮ้ยมึงพอแล้วมึงต้องพิมพ์1เยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง
So Yeah. very curious. You know, we spoke in our pre-show about the different types of double duelists. สัตว์ I loves that raise, so I'm not surprised to see Full Sense choose this map. Yeah, for Thai it makes a lot of sense if he's going to. ไอ้เหี้ยคนเปิดเข้ามางงไอ้ยันหนึ่งคุยอะไรกันวะ เหี้ย Also for Francis. โอเคมาเกมเริ่มแล้วโอเคพอ We're going to see. Dambi. กูรับเจ้าเองครับ Dambi Neon. He's going to be doing his thing. Yeah, it's กดส่องให้กำลังใจว่ารู้ทุกคนจะคนหนึ่งขอบคุณคุณลิเล็กนะครับ Specifically, it's not a normal combination, but จัดลองทำจัดเหมือนเมื่อเช้าแล้วครับนุ๊บนิบขอบคุณนะครับผมสบายตาขึ้นเยอะ Yeah, similar indeed, almost a mirror matchup, but of course you can always count on Dambi to pull out the neon. Yes. จบแล้วดันบิเล่นนีออนมันเล่นนีออนทุกแมปอันเนี้ย Particularly, but ไวเปอร์โยรูบีมเอเลส Dambi is ส neon รุป at this โง่ point. ไหม We'll ไอ้ see บาง if Full Sense โอ้โหโดนเลยเดี๋ยวเป็นโอ้โหไอ้เหี้ยโดนเลยเดี๋ยวเป็น1-1อ่ะ เหี้ยโง่นะครับเหี้ย After ขอบคุณ a นะครับผม banger of an opener on NS split, 2 we ถึง now go 0 S over Leaf line Let's C Go of 3 Nongshim ทีม Red Go to Force. Master PRX NS RRQ เป็นนี่ Can Shot No Win Try Next Season ถ่ายในตาเลสซีครับเลสซีมา From เกมมันยังไม่จบ qualified to เกมมันยังไม่ their จบ first แบบ ever global. With Master Santiago มาครับ on the horizon, or Full Sense can run it back and send us the distance and take it. หนองชิม longest win streak in Yeah, this Pacific is 2 a matches pretty interesting หนองชิม choice เคยชนะเยอะสุด from Nongshim ใน for me Pacific 2 เกม because ติดครับ neither ใน team ที่ has ผ่านมา really been kind of very keen about this map, at least so far this stage. มาทุกคน But ยินดีต้อนรับ in สู่ particular, I'm kind of แมป interested ที่ in 2 นะครับ this ผมในวันนี้ based ของ on คู่ the แรก way that ตอนนี้หนอง this ชิม has นำ grind has always 1-0 แมป been Full 2 หนอง Sense's ชิมเป็นคนเลือกนะครับ อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับผม Their first, it's been their second. So, you know, clearly not a map that Full Sense is like afraid of, but Oh boy, full here we flood in go. around the back, and it seems like Full Sense not even catching a glimpse of What? that, but Did it's Boy going to be hit- another jump shot, it would seem, as Praney's able to find Ivy for the opening kill, but Dambi arriving here on the site should have been able to find that second, but cannot. The X-Ross and RB, however, to bring it back into a 2v2. The Bandit finding value, and now a cut across. Once again, Full Sense fully playing the map, but quick on the TP is RB. Huh? Sets up the smoke on Hookah. Just wrap around the spot. Oh, but the shot, had he not fired that one off, may have been able to play this one slowly, but he's What? set up. bro Ty looking to try to run him down, and he cannot. RB. He is โอ้ย on one มันแฮก today. เอาไว้เหี้ยเอาดี A second pistol win for Nongshim. Once again, finding it in the opener. I think you're seeing exactly why Nongshim's been throwing RB into the skirmishes. The guy is still just unbelievably sharp. He's IGLing to boot. What a player he's become. I mean, what a treat it is to see the growth of his career over the years. And it'll never happen. Oh but my something that would be RB. so amazing one day would it be to see Dambi not What play the Neon, fuck? RB to do it again. I mean, they're the two players. It's never gonna happen. When I hear Neon, they're the two players I still think of. Yeah. I think that's 100% fair. Sees Graham on the two, but Molly not deep enough. I think a jog too. Sure. But absolutely, these two are something different. Just a slow push up. It's a pretty good stack here too. Full Sense sees that smoke and I think trying to make it feel like they were rotating, but Nongshim just happy to hold their defaults. Yeah. Oh, right into a judge maybe? Well, okay. Back all the way around the world. Full Sense happy to work the map at least. Francis getting real close with this Marshall. Seen what he can do with it before already. Have an exit strategy set up here, but there's the second, there's the third. As well as some minor damage on to Leviathan. So 3 kills. Nice and early on that dimensional drift build-up. One enemy. Now it's gonna be an Ivy. That Spectre lingering within the smoke, just uses it against them, and overall, it's a very clean anti-eco setup for อีโค Nongshim. ไม่เป็นไร I just love how confident Francis is with that Marshall. It seems like no matter the position he's in, if you bump into him when you've got an eco of your own, you're going to lose 3 players minimum. That's huge.
Yep, just สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะครับ collected. ครับสวัสดีครับดูจิมสวัสดีครับ Full sense now. To their buy. Judge in hand still. Of course, we saw it in Dombi's mitts earlier. Obviously, I don't think it ever got revealed, but you just kind of have to assume with Nongshim that, yes, Dombi will be holding a shotgun. It makes it so tricky to clear all these corners, check all these angles. I have to spend extra util that you normally might not. Francis now to try to maybe play an X-Ross on this angle, but it's actually just a full cluster. Oh boy. Flash out Primmy. Just left out on his own. แม่งมาเป็นแก๊งเลยเฮีย TP setup was just going for it. Just hunting like a pack of wolves. เฮ้ย Spot out of Yeah. damage dealt. High. Down to 54 is now all of Fulson's trying to stay together. Themselves clustered in towards this Lamb's position, but teleport is going to start to be taken, but you still have X-Ross lingering on this side of the map. Never got pulled away. Quick potential chase in around the back here from Jit Boys. Making his way in towards the defender spawn now, but a look back from Ivy. He wins the fight with the Spectre. Sees dodge out from the cubby. X-Ross gets whippy. Dombi approaches in from behind. Judge able to ring out for one. Leviathan taken down. Numbers advantage there for Nongshim. They look to convert the bonus, but Francis is low. Last player standing. From Garden. Now just jumps into the corner, and they know exactly where Ty is at, and they know that he's low on HP. Dombi waiting for the 1-2-3. Ty will be able to shrug it off, but can't get the follow-up, so two players surviving. Nongshim. A 3-0 start, and we might just have to see a very early timeout call. Just thinking the same thing, man. You gotta pull the plug on this already. It looks really uncomfortable for Full Sense. Like, they don't have a good read on timings. They think they can maybe kind of work the timings on the map like they've gone in scrims, but, you know, Nongshim here just so ahead of the curve, removing Primmy nice and early. เฮียมันเอาสุดเลยว่ะ And then reading the flank angle too. เฮ้ยไม่สแปมน้องไม่สแปมครับไม่สแปมครับ Very good kind of feel for how Jit Boys is calling, how they want to maneuver around the map. Those flank timings, those quick flank timings we saw a little bit on split, and Nongshim's already kind of being ใจเย็นมึงเริ่มเกมมันเพิ่งเริ่ม Now Francis เกมมันเพิ่ง has เริ่ his ม ult. He's เก got มมัน an เพิ่งเริ่ม outlaw. I believe it was Heartbeat just telling X-Ross like it's all right after a couple of those shots on the players making their way out of hookah. Damage on the Jit Boys. There is the Judge. There's Dombi. Swing in. Top of the two. Primmy on the corner check. Will be on the final one, but once again cannot escape through the teleporter. Dombi's just far too fast. Just waiting for the reinforcements. Smoke's down. Look at attacker spawn. Francis with the outlaw slowly approaching. Might not get the involvement that he's looking for. No, he will not. Dombi once again just pressing forward. Picks up 3 in the เฮ้ย round. นีออนมึง Nongshim 4 in the map เกินไปเว้ย so far, and the timer has เดี๋ยวก่อน stopped. เกมมันเพิ่งเริ่ม4 ราวเองแชท Yeah, ใจเย็นดีวะ It's so frustrating. มึงเชียร์มึงก็เชียร์สุดดี มึงเชียร์มึงก็เชียร์สุดดี มึงอย่าใจอ่อนดี When he ใช่ไหม can take fights and when he can't. You know, a lot of players might have อาย4 ราว just จ sent ริง it ๆกันแหละ there after เฮ้ย they got those first couple kills. เชียร์จริงมาออกมาต้องเชียร์สุดหน่อยดี ใช่ไหม Because he can see the ทุก rest of กำลัง his ใจมัน teammates สำคัญ are เว้ย rotating ทุ in. กกำลังใจทุกแรงเชียร์มันสำคัญ Just to really, don't give anything extra away. Every little thing matters in a matchup like this with teams this good. Don't need to give away a gun for free. Don't need to give away a มันยัง kill ไม่ and ultimate 13 มึงจะหยุด for เชียร์ free. ทำไมวะ That could be the difference maker. You ever realize the ลุยดิวะ butterfly effect sometimes? But so ถ้าเราท้อนนักแข่งมันจะขนาดไหนเราเชียร์เว้ย จนกูนอน younger fans that come out to watch these games. I mean, ever since Yeah. last year, they've really inspired a lot of fans in Korea. See a lot of people that are probably high school age, middle school age. Just think about all the players that are
younger, watching this guy play Neon, I'm curious 2, 3, 4 years from now. อย่าเพิ่งนี่รอกันดิรอครูเต้เราหาแบบมันต้องมีชื่อพี่ทีมป่ะวะครูไทม์เหรอครูไทม์ทีเชอร์ไทม์ Some of the players that we have, Primmy, despite a little bit of a rough start to the first start so far here on Bind, very much in that same conversation of being an absolute demon. Yes. If the next iteration of aimers like that, ooh, that's going to be terrifying. Exactly. And look at this. Space taken. Oh, Francis. Kill found. Kahlua taken down very early on. Nightfall not going to be in the equation this time around. Yeah, that's the last player you want to lose there too. This is just all coming undone for Full Sense so fast. โทรไปดิ Just no real big picture game plan seems to be able to culminate in anything successful. Use your Nightfall. You're going to send the TP over with the clone. But nothing changing at all for Nongshim. They don't react in any way to that. They're just happy to play this 3-2 default. Put the op into place. See if they can get through. Coming through, but Francis simplifying a second. Ivy watching showers. Now sets up the bite. Denying the plant. Ty just needs to stay tucked around the back as Francis finds a third. The peek in the lamps. Primmy gone. A Ty noted. Spammed down. Run down. It's flawless for the 5-0. Nongshim. They are looking to run away with this. Yeah, now we're into real uh-oh territory. This is not the player you want to be taking that peek. Then the op repositions and Full Sense isn't ready for it. They have no smokes covering any of those angles. Yeah. พี่ทีมเครียดจัดพี่ทีมเครียดจัดโอ้ Things have been looking so good this year so far. Talked about it. Had him on the analyst desk before the show started. เฮ้ยเอาเลยดิวะ Like overall, Nongshim has been operating at a bit of a higher level than them. Right now, Shim are looking to just basically prove him correct. Onus is on them to try to turn this one around. God. Francis diving forward, dimensional drift in play. Ivy under pressure, will get taken down on the flank. Francis now gone. The downbeat arriving. มาแล้ว Here on เฮีย the RB, all of a sudden, มาแล้ว standing. 1v3 trying to pull off some heroics, but sends out a couple shots, swoops forward. มาดิ 90-degree angle on that right มา side. นับหนึ่ง Down, so 2 players surviving. Full Sense with long last get themselves around win. เกิดควยไม่รู้อะ It almost สัตว์ feels อย่าง like นัว Full Sense just has to let this get into chaos to get wins. Those early advantages that Nongshim has been able to create. You saw the first kill differential on split, something that probably cost them in the long run, and here I'm sure it's through the roof for Nongshim. Gotta start piecing it together. Just a decent little push there. Found the weak side. They're gonna have a mega weak side this time. It is a stacked push out towards B. Tell TP available. Yep. Francis goes through it. Oh man. Jit boys. สวย Looking for the second, but can't make it happen. RB makes it a 1-for-1 exchange at the end. Now, just like that, Nongshim full force on the center of the map. Dambi going to be sent sprinting across to try to match the pace. The teleporter take from Full Sense. ใช่มันอ่อนเลยเย้ย Gets himself here just in time. The problem. When you have a Neon on the opposite team. They're going to call the rotate back. Yeah. There's still a minute to play with, so very much some ring around the rosy going on here. Leviathan hasn't heard anything in his direction. It's a good read. Good extra layer, good protocols from Full Sense. โอ้ย protocols อันนี้จริงแต่ต้องระวังหน่อย Waiting for the tap. เฮ้รู้ใช่ไหมรู้ Bit of damage. No, the kill. Ty. Did he not have any util? I didn't see. The blast packs were just gone. พี่น้อง Might have used them in the initial
the initial entry, but either way, Seconds left. that is a devastating catch. เรามีไฟเรามีอันติพดแผนไป Wasn't even the one with a spike. Now it's Killua. Where are you? Leviathan spraying and praying in towards Lambs. RB with 3 now dropped, but Ivy has the finisher. 3 players surviving in full We need to get sense. the bomb. Get themselves a second round win. Already 6 locked เกิด up เชี่ย to อะไร the ขึ้นมา half. เมื่อกี้ Yeah, กูอยากเห็น that ว่ะ feels like the comms are starting to break down a little bit for full sense and sort of the awareness too, because I was watching the map the whole time. Killua, it immediately backs out after. He's got one blast back, but he sent it too late. Yeah. I think it may be just a bit of a misplay or a miss on the timing from Ty, but Killua was like, he knew from the get-go that orbital strike was coming. It was plant and run. เหี้ยมันอันติวิมเซนมันตัน Oh my God, Dombi. Just forget it. Francis quick exit. Jumps back over towards that B side, but once again, Full Sense find themselves in this position where they've scaled forward, they've gotten control of ramps, but no real semblance of control of the site itself, and then they get backed up against the teleporter. เหี้ยอันนี้งานหยาบจริงว่ะอันนี้งานหยาบ Hit จริง on ว่ะ the แชท two. Shit boys trying to hold close here with that อันนี้งาน judge. หยาบจริงว่ะ Desperately find something, but no one's gonna go pushing. Not while there hasn't been a peep from that แต่ spike. ฝั่งนิดนึงนะมึงเราเห็นทุกอย่างเราเห็นทั้งฝั่งเราเห็นทั้งฝั่งเขานักแข่งเขาไม่ได้เห็นมุมมองเรานะครับโอเคไหม Really try to commit in with that ultimate. นะครับเราวอลแฮกอะ ว่าแปลกๆแล้วนะเล่นเหมือนไม่เคยเล่นด้วยกัน but for now it is still นะฝากนิดนึงนะ flawless round in progress for เรา Nongshim. เห็นทุกอย่าง Get one kill here. One enemy As, oh, remaining. forget it. Spike Two down. ทำไมมันก็เหมือนเห็นทุกอย่างเลยวะ Drop เชี่ย simultaneously. You know exactly where this Viper's at. ลูกพี่พูดอินเดียได้ไหมครับได้ครับดิง Back แดง around the corner, and here comes Dami in from behind, securing the flawless 9-3-1 on this ตอนนี้ Neon, โดนอ่านจัดเลยว่ะ 7-1 on the map. Any closest that we were seeing, that back and forth nature from the opening map, is widely absent and missed right now on Bind. It's just so clean across the board now for Nongshim. Everybody's getting involved. Dombi finds that big first kill. Then you kind of are able to funnel Timeout. Full Sense once Timeout again song. into the สองไทม์เอาท์เลยเหรอ of ต้อง Francis. แล้วแหละ This time it was an outlaw, not an ใครช operator. นะครับ But แบบ yeah, แร I ก was น้อง just ชิม thinking ค to รับ myself, ซาโบลี you have คุณ to สม rip 100 the ค second รับ timeout already. Nong- You Nong can't Shim let ครับ this half get any more out of control. Like you need to get this แต่ to บีมันลั่น 8-4 ว่ะ as Full Sense. Still could be that 7-5. เอาจริงนะ Feels เรื่องฟอร์มกูไม่ไอ้นี่นะ แต่เรื่องโดนอ่านนี่แหละ ถ้าแผนตอนนี้หน่องชิมว่ะแชท it just feels like a bit of a win from the draft for Nongshim. เป็นไรวะ Because you end up on a map like Bind where just given the need of having that Viper stops you from being able to run things like แต่ that. มา Or make it really awkward if you're going to try to do that, which พูด gives แบ you บ a lot เล่น less ได้ control แบบ of นั้น what the Neon's gonna เล่น be เหมือน able to มี do. แผนดีกว่า Granted, I mean, they're finding their value. ใช่เราคือเราเห็นทุกอย่างนะครับนักแข่งมันไม่เห็นทุกอย่างนะ Right. No, but I mean, yeah. Even if you have a cipher here instead แต่ of, อันนี้โดนจริงว่ะอันไหนดูดิ I guess it would have made a difference on this half. But Yeah. in my mind, I thought maybe you run the brim in the cipher on this for Full Sense. But I think maximum control leaning back into even just like the deadlock. yeah, Could have been good, but that's true. That's a good call. That's a good shout. Francis going for the TP play. Yeah. Eye is out in the open. เฮ้ยอันนี้เราโดนมาหลายรอบแล้วนะ Now the เฮ้ย would have Oi, been I'm- called fake. There's no way this works, Oh. Jet. There is no way. There's no way. Trying to walk up into it, but Ivy's just been so sharp. I mean, I get it. It's unexpected. Who's gonna just go walking unassisted into a pit to try to kill the Viper? Ivy just has full sights, trained straight down short. เดี๋ยววันนี้ Now taken from Dombi, Oh, man. intercepting every possible route that Full Sense could try to go. There's only one player I can think of who could have got away with what Jit tried to do, and that's Nats. I mean, so hard. And Ivy's so locked in today. You need a Primy moment right now for Full Sense. And then you need 4 more after 30 that. seconds left.
ตรงนี้เป็นดูไหมคู่ต่อไปอ่ะแล้วเป็นเลงเราไป blind phase, so a 1-for-1 flash now sent, but I mean you're strafing over a Molotov. Time for a protein shake. And the wheels have well and truly come off. Yeah. And unfortunately, Cruz, the mechanic, he's already done everything that he can. Yeah, he's out of เฮ้ยอันนี้กูพูดจริงนะกูจะฟันไอ้เหี้ยใครเลี้ยงกูฟันนะกูพูดจริงนะกูไม่สนนะคือมันแต่ว่าใครแบบบอกว่าลัคกี้หรือเข้ารอบได้พวกโอ้ยเหี้ยอะไรเงี้ยฟันนะไม่คือเชียร์ตัวข้ามไม่เป็นไรครับไม่ว่าครับแต่ว่า even if you're able to string three together is full sense. Yeah. อย่าเลื้อนนะครับอย่าเลื้อนนะกูฟันหมดนะไม่เอานะคือผมไม่ต้องการคนดูที่เลื้อนนะครับผมบอกตรงๆเลยนะใครเลื้อนมึงออกจากช่องกูไม่ได้เลยนะกูไม่ต้องการที่นี่เชียร์กันสนุกถ้าจังหวะนี้เชียร์ไม่สนุกก็เครียดไปด้วยกันครับอย่าจังหวะนี้เครียดไปด้วยกันนะเพื่อน Won't be able to find an ace. Gets the 4K, but Jit Boys gets haunted, revealed, and zoned away from the spike on the ground. Slide forward, Domby. เครียดไปด้วยกันอะไรเงี้ยตอนนี้ Well, worst case, I'm playing you in. Weapon here. 9-1. Ivy is 13-3 now. มันให้ Having a โหด whale of a map here. มัน Clears the haunt. มึงมันเล่นเอพิกเลเจนด์เลยอ่ะกูรับเอพิกเลเจนด์อะเมื่อกี้ And they line up for him there, and he's got the box to work with, so he can go for the repeaks. So well played by Ivy. I wanted that ace. Oh man. Here we go. Base forward, Leviathan taking down to 8. Bound to the corner, meanwhile pressure building up over towards Showers, but Francis can't even win that. Yeah, just makes his exit back over to this way, and now he's got to be dialed in on this angle. I mean, Leviathan's down to 8 HP off of that. แผลลบไปเล็กอ่ะ At 87 with 24 armor. They're hoping and praying that this push comes in, that they're going to be able to win it without any casualties. But if they're stacked up enough, Francis might just be able to find a collapse. As there it is. คือมึงทำเหี้ยกันดิไม่หมดไอ้สัตว์เอาดิ Spear broken over Francis's knee, snapped in half. He's in a short now, maybe an ace of his own. No, denied. Won't be able to find another here. Leviathan with 8 HP will at least deny that, but that is all that can be spoken about in this round and effectively in this half for full sense. อันนี้กูพูดจริงแชทถ้ามัน There it is. มึงทำที่อะไรก็ดีไปหมดอ่ะตอนเนี้ยอ่ะ Has the final. It's even a headshot on the Leviathan. 10-1 now, and nothing full sense can do is working. Everything being shut down. Dongshim 12ได้ไหม12กูยังเชื่อมั่นเลย so locked in. โอ้โหเย็ดแม่ Absolutely โอ้ beautiful. โหฟันตีดเพื่อน Stunning stuff. He's so consistent, man. He's such a great follow-up behind Donby too. เฮ้ย He brings so much to this team. You're seeing it with the op, but the one leading it now. Here we go. Primmy's turn for an ult. He's not going to see much. This is all a fake. All just to try to draw. And now the push gets ready to come in. Still this late linger though from RB, setting up the molly to try to slow them down on the approach. But Jit Boys does have that judge. He's able to take him out. But now around, Shorty drawn, finds the one, scoops up that judge for himself. Now we're trying to make use of it. He's going to be taken down, but Francis able to find one to trade there. Kalua coming up with the kills. The Nightfall crashes across, and Downby will fall. X-Ross now a 1v3. Picked apart. His full sense. รีเซ็ตแมปการรีเซ็ตแมปการรีเซ็ตด้วยมาพี่โตมากูได้เลยหวังเลย 6 kills is the most anybody's able to accumulate. Actually, Primmy, one of those players. For a moment here, all I'm thinking is you just gave Domby a judge. Yeah. That's all you've done there. But it didn't come back to bite him in the butt like I was a little bit วาโล worried แรนต์หน้า about. มีแบนตัวนะแบนที่ออนแม่งเฮียจริง I mean, they don't feel 12 bothered. มา They พี่โต sound like, yeah, you know. Sometimes just getting the
สัตว์แล้วเมื่อกี้มึงบอกกูเขาเรียกว่าเจิมกับหลังไงเมื่อกี้มันเจิมกับหลังใครวะกูขอแลกอายุไข1 ปีให้ฟูซินชนะไอ้เหี้ยกูชอบว่ะนี่ อันนี้กูชอบว่ะ I love the way that he plays behind. You know, obviously Domby's gonna be there for the theatrics. เจอกำลังต่อไปอ่ะ He's gonna be the star of the show. He's leading from the front, but in a lot of ways, Francis is just as important. กลับได้ฟันติก11-1ยังเคยทำมาแล้วเลย You know, if you lose Domby, he's there to follow up. He's got those flashes. He's got some good ideas, some good timings. เป็นไรแม่สั่งข้าวเหรอใจเย็นดิเอากิมจบกันดิ In terms of his individual skill and decision making. Rarely feel like I see him making bad calls. The only time I think I saw him do something that was a little bit questionable was that TP in the back alley on split that Primi was just watching. But that's 46 โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณ116ครับขอบคุณครับเมีย18เพื่อเพิ่มพลังมา Yeah, they're convinced this is going to be an A hit. So far, Nongshim actually just angling towards B. I mean, the spike's pretty well committed over there for now. And the TP as well in that direction. This is just, damage. 3 health. Painful rounds suffered here by Leviathan. That's going to keep Full Sense interested in this short A position. Ivy sticking around, looking for that peak, but die. A great shot that we found, much needed. Well, they could try to, they want to set up for the collapse, but nobody's going up there. Nobody's going towards hookah. The TP won't matter. Now smoke down just to block off that angle because they suspect that there's going to be somebody on that lurk, and especially with the teleports coming out, and they know that they've made the right call. So plant in play, Nongshim, 4v5 on this post plant. RB spotted by the Prowler, has to clear that one out. Relay bolt from Domby will delay, clear the haunt. He'll slide across. I mean, he's just got a classic. He's just truly a lunatic. But it's enough to reroute all the forces of Full Sense. And Domby is going to be hot on their heels, just rotating around, trying to catch them off guard. Spotted the one, jump up onto the windowsill. Kahlua able to find one, but Jitter's going to be taken down as Xros finds the kill. Domby now arriving in around the back. They're going to try to play this one out patiently. But how patient is too patient. Now striking, stops the diffuser. And that's the round done and dusted. It doesn't matter what else he does, he will die. Ty will find 4, but cannot find a round win. 3-1 in pistols. Nongshim are 2 rounds away from making this an incredibly decisive 2-0 after such a close opening map. We just got cooked. And it's the decision making again from Domby to not get involved, to wait for that diffuser, knowing the time, feeling how that was ticking down, knowing if they don't get it to half, it's over. มันเล่นดีมาก So I just have to prevent that. That's all I have to do in that moment. Gosh, he's so smart on top of being unbelievably talented. You see the dregs that are scraped together here. It's Primi trying to play himself in on an angle, but Domby just swoops the corner. Bulldog in hand, relay bolt. He's going to go jumping straight into that thing. He doesn't give a damn about setting himself up. He just wants blood, and he is feasting. Leviathan once again down to 3 HP, rerouted. The Bucky, the best that they have remaining behind this bot. Teleporter with the spike will get taken. Leviathan on the ไม่อันไหนเหลือก็แบนครับอันไหนเหลือผมก็แบนผมไม่เอาหรอกผมมูเรือนนะผมบอกแล้ว No, RB swoops the corner, is able to find that kill. Now it is just Kahlua arriving around the back. Francis with the Guardian. Tucking away in hookah as the plant comes in. The headshot, a mercy delivered to Kahlua. And the Full Senses Nongshim get up ต้องไปวัดรีวิวหนัก point. เลยเนี่ย Yeah, Domby บอกเลย absolutely อันนี้ต้องวัดรีวิวหนักจัดอ่ะเนี่ย He's just running his old relay bolt. It's whatever. Still gets a kill. Who cares? Doesn't matter. We're both stunned, and I've got a classic. It's kind of like a shotgun. RB there goes for the crouch peek around the corner, too. I want to comment about how intelligent of a decision that is. Knowing that he's dead no matter what. Gonna get under that crosshair. Individual. Just
Tremendous. Come Okay, on. speaking of tremendous. Good kill from Kahlua. Oh, Looking for no. that second, but just ends up getting too many targets, split apart, picked to pieces. Primi with the judge needing to do wonders. Double stack around the corner. Pops Yes, the and clone, go looks bomb. a little bit more, but then the counter swing from down behind the boxes is able to find him. Numbers advantage still established for Nongshim as they look to bring this to an end. Ivy watching the flank. Jit Boys with just a stinger. So outfavored, so very dead. Ty's position known, dealt with 13-2. Nongshim Red Force are one series victory away from qualifying to Master Santiago. They have shown คนเราจะชนะทุกอย่างไปตลอดไม่ได้เว้ย that they've got what it takes, that they're leaning into their strengths here in kickoff in แผนหนีเป Pacific. เปอร์เร็กซ์ไงจ้าเสียหน้าเสีย โอ้พี่ทีมเอานะพี่ทีมขอแบบหลังจากนี้ขอโทษนะพี่ผมเชื่อมั่นนะ That the Korean team that was going to be playing in those best of fives หลับ first ผลไหน was วะ Nongshim Red Force. กูไม่เห็นว่ะ So unexpected, but so very welcomed. What a start to the year for Nongshim Red Force. I don't know what deal with the devil, with the eldritch being that Chobra had made. ไม่ได้เรือนนะกูไม่เห็นนะทำไมกูไม่เห็นนะหรือมันไวเกินตากูอะทั้งนั้นอะ But it ใช่ has ครับบางทีนะเราก็ต้องยอมรับบ้างว่า มันมีคนเก่งกว่าเรานะครับโอเคไหมมึงจะเก่งตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับโอเคไหมแล้วก็ไอสัตว์เขาซ้อมกันได้กี่เดือนหนองชิมอยู่มากี่ปีเหี้ยมึงไม่กล้าให้โอกาสกันเลยนะครับโอเคไหมแพ้เรียนรู้ปรับไปใช้แค่นั้นแหละโอ้ยสวัสดีครับ Oh, Nongshim coming in hot and spicy. I'm gonna go grab Ivy. 안녕하세요. 안녕하세요. 오, 저와의 첫 번째 인터뷰십니다. ไหน 안녕하세요. วะ 여기 서주시면 되고요. 농심 레드포스의 아이비 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 박수 부탁드리겠습니다. เฮ้ยมึงก็อย่าไปให้ใส่พวก Well, เรื I อน had ดี a chance to talk to Coach Silkenon before today's match. He said the head-to-head record against Talon was against them, but full sense it might be a different story, and he was proven แล้วขยี้ correct. ด้วย Well, I ข mean, ยี้ we ด้วย had a lot of เบลล่าเรางอนกัน1 วันนะเรางอนกัน1 วันนะเบลล่าเรางอนกัน1 วันนะเราไม่ได้ 봤는데 khayyi 탈론을 lao 끈. 상대로는 조금은 전적이 안 좋았지만 풀센스는 khayyi lao 얘기가 끈. 다를 벨라. 거다라고 얘기를 하셨거든요. เรางอนกัน 오늘 1 그걸 วันนะ 증명해 เมื่อกี้พูดอะไร 내셨습니다. นะ ตอนอยู่ทานเราไม่เคยแพ้หนองชิม 연장도 가고 절야광 주거니 박거니도 많이 했는데 ตอนอยู่ทานเราไม่เคยแพ้หนองชิม 오늘 승리 농심 พอเปลี่ยนมาวันนี้แพ้ 들어갈 수 있었던 승리 요인은 뭐라고 생각하실까요? เรางอนกัน1 วันนะเว้ยเฮียเรางอนกัน1 วันนะเว้ย 을 당하기도 했고 อันนี้ 하기도 กูรับไม่ได้ละเบล 했는데 ล่า 그냥 저희 발에 걸려 넘어지지만 말자라는 마인드로 저희 것만 응원 하다 받는. 보니까 이렇게 이길 수 있었던 것 같아요. We did have a lot of thrifties แพ้ก็รีเซ็ตหน่อย going แต่ back รอ and บนี้ forth, but I TRX think อย่า what แพ้ก็ our พอ teammates and I really focused on was to จริง focus โอ้ on โหครั our บ own game and not let the อ่า other team's performance affect us anyway. And I think that's what really helped us to get the win today as well. Yeah, Nongshim, you guys have คือ been unstoppable so Uh-huh. far. And what I want to hear from the team and the players themselves. What are your thoughts on หนองชิมมี building เฟเกอร์ด้วยนะครับ such a big success ไอ้ early เหี้ย on in ไม่ the ใช่เฟเกอร์ season? นะน้อง Are you guys feeling a little bit of a pressure? How are you trying to let go of that and not let that get to you? When he 올해 cooks, 시즌 you all 초반부터 hail him, 아주 bro. 너무너무 좋은 When he 기세를 fumbles, 하고 계세요. this is what you do? Crazy, man. 이렇게 뭔가 팀원들과 이 기분 좋은 부담감을 좀 떨쳐내기 위해 어떤 이야기를 나누고 계신지 궁금하네요. 부담되나요? 아무래도 이제 저희가 그 แต่แป๊บนึงนะดูขอเดี๋ยวแปลสัมภาษณ์ก่อนนะ 연도에 퍼시픽แป๊บนึง 한 번씩 다 했었잖아요. จะแปลทีเดียวแปลทีเดียว 딱히 부담감은 없고요. 그냥 저희끼리 즐기자 이런 느낌으로 그냥 계속 가고 있습니다.
excluding X-Ross, who's the newest addition on our team, the 4 members have been on the Pacific stage, so we're not actually feeling any pressure and just focusing on our game and how we have fun with the way we play. I think that's actually helping us to stay grounded as well. And speaking of, you are 1 win away from going to your ever first match. And you'll be playing against Paper X or RRQ, so I want to hear from you. Who do you want to meet, and do you have anything you would like to say to them? 한 경기, 한 승리만 남았거든요. 첫 번째 마스터즈가 바로 눈앞에 있습니다. 그러기 위해서는 한 팀만이 남아있죠. 페이퍼렉스 아니면 RRQ 두 팀 중 하나일 텐데 누굴 만나고 싶은지. 아, 이렇게 무대 위에 딱 올라와 있었어요. 저는 개인적으로 페이퍼렉스를 만나고 싶습니다. 왜냐하면 저희가 여태까지 퍼시픽을 하면서 페이퍼렉스를 한 번도 안 만나보기도 했고 그리고 가장 강한 팀을 꺾어야 이제 결국에는 우승을 할 수 있다라고 생각하기 때문에 페이퍼렉스가 왔으면 좋겠네요. Personally, I would like to play against Paper X because even with our past Pacific performance, we've never played against them, and they say, you know, you can only become stronger and win at something if you can play, beat the best as well. All right, that was our interview with Nongshim Red Force. And congratulations. รู้สึกว่าตัวเองพัฒนามาไงบ้างตั้งแต่ Ascension แล้วก็มีเพลเยอร์ใหม่ในทีมเข้ามาพวกเราก็มีเพลเยอร์ใหม่ชื่อ X-Ross เข้ามานะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องเข้ามาได้ดีเล่นได้ดีเข้ากับเราได้ดีแต่ว่าเราก็ใช้เวลาในการจูนนะผมแล้วก็โฟกัสเกมเราครับเราจะไม่สนอย่างอื่นโฟกัสเกมเราโฟกัสในสไตล์ของเราแล้วก็เล่นไปแบบมีความสุขความสนุกนะครับผมคือถ้าวันไหนเราโฟกัสเกมเราได้เราก็จะชนะได้ครับผมแล้วก็พูดถึงว่าทีมต่อไปอยากเจอทีมอะไรอยากเจอทีมเปเปอร์เล็กครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาเราต้องเจอทีมที่เก่งครับผมเราจะพัฒนาต่อเมื่อเราชนะทีมที่เก่งได้เท่านั้นครับผมก็ต่อไปเปเปอร์เล็กครับหนองชิมสแปมสโมกวอลแบงเก่งมากมันเก่งมากมันเก่งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเรชวันนี้ตารางใช่ไหมดูตารางก่อนalright yup you are dead bro yup boom ป่ะเกิดอะไรขึ้นตอน12-9ครับโชว์ครับไปเล็กๆน้อยๆปล่อยสเปซเยอะเกินแบบไอ้แบบสปีดปล่อยสเปซปุ๊บไอ้ดัมบีตื่นปั๊บแม่งไปเลยตารางนี่ครับตารางต่อไปฟูลเซนเจอร์ใครทำไมตารางมันยังไม่มาวะน้องชิมตอนทันแล้วคือยังเล่นหลุดกันอยู่เลยตอนนี้พวกเขาพัฒนาขึ้นอยู่แล้วใช่ครับแชทคนเรามันก็ต้องพัฒนาขึ้นเนาะไอ้เหี้ยมันเพิ่งชนะAscensionมามันก็โหดเนี่ยรอดูคู่หน้าไม่ดูครับดูเป็นเล็กดีจ้านมสดสวัสดีครับตารางไม่มาจะต้องรอคู่2ก่อนเนาะไม่แต่มันก็อยู่ประมาณนี้ป่ะเนี่ยครับอยู่ประมาณเนี้ยไม่ DIX T1 ก็ DFM Global ป่ะแล้วไปซุปตอนไหนหลังเป็นเล็กให้เดาว่ามันไขว้สายป่ะแชทหรือไม่ไขว้วะมันน่าจะไขว้ป่ะไปอยู่ล่างมา DIX T1 ป่ะเจอ Global เหรอบนลงไปล่างมากเนี่ยเหมือนอันเนี้ยดูดิ T1 ลงไปล่าง DIX ลงไปล่างไปGlobal DFM ล่างขึ้นบนอะไรเงี้ยใช่ไหมน่าจะไขว้ป่ะเพราะเราอยู่ข้างบนเราก็น่าไขว้ลงมาข้างล่างหรือเปล่าI don't know ตอนกูยิงดีเรียกกูท่านตอน จริ กู ง ไม่ยิงชักกะกูสุดนะแชท สัตว์อย่าไปฟังมันนะครับท่านคิวของเราไอ้นี่ออกแล้วเหรอไหนดูดิอันนี้ไงมีคนมันออกแล้วอันนี้เจอ oh no way oh no way global DFM is it meant to be
Is it meant to be โอ้แต่กูไม่เข้าใจทำไมไม่ไขว้วะแชทใช่ป่ะอันนี้กูอยากรู้อะทำไมมันไม่ไขว้วะตัวหนึ่งก็ไม่ไขว้หรอแต่ทำไมตรงนี้มันไขว้อ่ะที่เหลือมันไขว้มาแล้วไขว้อีกก็ลงไปเจอทีมเดิมเหรอมันไขว้มาแล้วเข้าใจละคือมันอยู่สายนี้มันมันน่าจะแบบไอ้นี่มั้งเข้าใจละกูงอมาจัดเส้นมาม่าผู้ขอแม่งไอ้เหี้ยไม่เป็นไรคือเราก็ต้องยอมรับว่าวันไหนเราพลาดก็คือเราพลาดแล้วเราก็ต้องให้หนองชิมด้วยว่าแม่งโหดจัดอะทำไมเวลาแชทไทยเลี้ยนใส่ทีมอื่นพี่ไม่แบนแชทครับพอโดนบ้างไล่แบนเขาเลยเหรอไม่ครับพี่พูดเสมอครับว่าเลี้ยนใส่ทีมอื่นพี่ไม่ว่าครับเพราะอะไรเขาอ่านไม่รู้เรื่องครับน้องแต่คนไทยกันเองอ่ะมึงจะเลี้ยนใส่กันทำไมพี่ไม่ได้ว่าครับว่าน้องจะเฮดจะไม่ชอบฟูลเซนไม่จะชอบเพลเยอร์ไทยที่เราอาจจะเป็นราชาสายล่างแล้วได้ไปมาสเตอร์ไปได้ครับไปได้พี่ผมไม่เคยว่านะครับว่าผมไม่เคยบังคับด้วยว่าเฮ้ยตั้งแต่ทานเราต้องเชียร์ทานร้อนนะต้องเชียร์ฟูลเซนนะขอร้องนะกูไม่เคยครับแต่แค่ถ้ามึงอยากจะด่ามึงอยากจะเลี้ยนไปเลี้ยนที่อื่นอันนี้ช่องกูอันนี้คอมมูกูแค่นั้นครับโอเคไหมเนาะเราคือคอมมูของเราครับกูพูดมาตลอดถ้าได้กูก็พูดตลอดว่าอย่าใส่เพลเยอร์ด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ฝรั่งกูก็พูดว่าอย่าไปด่าเพลเยอร์ครับมันดูโง่ครับเราแรงเอาจริงๆ average ไม่น่าจะได้อ่ะนะไอ้เหี้ยสัตว์เราไม่ได้เลยเดียนะครับดูจัดแล้วไม่ชอบจัดได้บ้างอันนี้ได้อันนี้เราไม่ว่าดูจัดแล้วไม่ชอบจัดได้แต่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะเรามันจุดล่างของห่วงโซ่พวกนั้นคือมันจุดสูงสุดเลยดิมึงเหยียดแรงเหรอจัดไม่เหยียดเพราะกูก็กล้าเหมือนกันครับเฮียกูจะไปไดมอนด์แล้วอีกเฮียกูจะไปไดมอนด์แล้วสัตว์ด่าจัดแทนได้ไหมเพราะมึงกูผมไม่ชอบดูพิจารณาแล้วผมชอบดูด่าพิจัดมากกว่าจริงไหมจริงกว่าเซนเดนหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย67 แต้มคุยหนูกลับมาอีกรอบแล้วภาคขวัญสวัสดีครับเขาโดนแบนแล้วร้อนแล้วเขาอันนี้ไอดีใหม่เหรอขอบคุณนะฝากกดติดตามด้วยนะปั๊มยอดซ้ำหน่อยดีเฮียและงี้จะได้ทำคอนเทนต์อิ่มต้นก็กี่โมงไอ้เฮียช่วงนี้มันดูแข่งไงซึ่งหมอพี่ชายไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราแข่งที่วันไหนวะแชทวันที่6คือวันไหนอาทิตย์หน้าเหรอใช่ปะอาทิตย์หน้าเราต้องเชียร์ต่อเนาะภารกิจเรายังไม่สิ้นสุดครับทำไมฟรอสถึงสนิทกับเล็กนะครับตอนมาตั้งแต่แรกจูนแล้วตรงกันครับตอนผมไปเกาหลีคือแบบเที่ยวกันช่ำอ่ะสองคนคือแบบสนิทกันแบบมันคุยกันเหมือนรู้เรื่องเหมือนไมซ์เซ็ตมันตรงกันอ่ะไม่กล้าสักคนอ่ะบซูบเหรอ ใครจะว่ากูเป้าเรเดียนกูเรเดียนค้ามเฮียชัดแบตเมาส์แบตเมาส์จะหมดอยากรู้มุมมองจัดตอน12 ข้าวครับคิดเห็นยังไงก็พลาดเยอะครับปล่อยสเปซปล่อยพื้นที่เยอะเกินแล้วอะไร เดี๋ยวนะ เฮ้ยโจวี่กับเดี๋ยวนะยิง1-1กันเหรอเวนเล่เหรอ12-9ใช่ไหมปล่อยพื้นที่ไปเยอะครับแล้วก็แดมบีตื่นเลยครับโค้งสุดท้ายแข่งอีกทีวันที่6แสดงว่าแมตช์หน้าเป็นวันเดิมของแมตช์นี้เลยใช่ไหมฮะใช่ครับพระขวัญเฮียเวนเลอร์เจอโจวี่ว่ะไอ้สัตว์ไหนดูดิ
what has changed in terms of preparation, maybe for opponents or daily practice? Is there anything that you can share for us? เชี่ยโจวี่คมนะเนี่ยโจวี่คมนะเนี่ยคำตัด40ซุปเปอร์แชทนะครับ เลิกกินหมี่เกาหลีจนกว่า FS จะได้มาสเตอร์ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยใครชนะโจวี่ว่ะเฮียโจวี่คมนะเนี่ยเอาดีโจวี่คมนะเนี่ยปรับโดเนทเหรอคือกูถ้ามันจะเรียนกูก็ไม่อยากปรับนะแต่แมตช์หน้า100เหมือนเดิมมันไม่เอาอ่ะแมตช์หน้าไปเล่นกันเนาะระหว่างพักแล้วกันถ้าเรียนกูปรับเหมือนเดิมครับเฮียแต่ไม่น่าแล้วแหละคนเรียนมาไปกันหมดแล้วแหละ Yeah, it's not a one game kind of thing. It's like fix this now and it will. Yeah, it's a little bit harder. Yeah, it's a long term thing for sure. And Jovi, obviously you're very familiar with PRX. โจวี่ยังเล่นอยู่ไงไม่เหมือนฟอสที่ไดมอนด์ไอ้เหี้ยฟอสไดมอนด์ไม่หาจริงเว้ยไอ้เหี้ยฟังพี่ทีมพูดไอ้เหี้ยมึงไดมอนด์จ้าดูสกอร์ยังดูแล้วครับเอ้ยแมป2มาไม่ได้ดูเลยพี่บี แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติจีทำดีสุดละมีขึ้นมีลง จริงครับ เป็นเรื่องปกติจีครับ FS รอเชียร์เสมอ จริงครับ You can borrow his if you want. He did this before. แต่ว่า Yeah, so I mean, we're just trying to, mesh our โอ้ ideas แมป together. โอ้แชทเดี๋ยวนะ And find the formula to really dominate the best team in Pacific. So. โอ้อันนี้เราโดนคุกจริงว่ะจ้าสวัสดีกูเพิ่งตื่นเมื่อกี้ฝันร้ายจัดว่ะ Every year we ฝั start. นร้ายเป็นจริงว่ะพี่ อ อกกล้อง there's some power in this couch and what you say on broadcast. ออกซี่กลับมายังครับยังไม่ได้ข่าวกลับมาเลยนะออกซี่อ่ะ Doesn't work out. But, as we wrap things up, ประเดิม I เรือน wonder อย่า if you อ้าง guys เย want อะ to say anything to each other, ask any questions to each other. แพ้ก็แค่ยอมรับปิดแมปแรกไม่ลงก็งงๆแบบนี้แหละ ภาพแฟลชแบ็ก RRQ ลอยมาเลย 12-9 ปิดไม่ได้ ป่ะอันนี้อมนะ10 บาท All right. Yeah, no, it's my honor. ล้มแล้วอย่าซ้ำดิเฮียมันกูโดนแล้วพอแล้วโดนมาแล้ว บอกแล้วให้เจิม NS ไอจัดเดรีดเอาไลเอบุ๊กโบร มันรีอะไรกับบุ๊กจริงกว่าเพื่อน Thank you so much. All the best of luck. แพ้ชนะอยู่กับทีมเซฟเพเยอร์ให้ตลอด แมปหน้า นะครับ ถ้าเจอ GE ด่า1v1 กับโรสโชว์เด็ก เอ้ยอันนี้อยากเห็นนะอยากเห็นพี่ทีม1-1กับฟอนต์นะกูว่าน่าจะฮากูอยากเห็นจ้าด่าไอ้เฮียฟอนต์โดน 5-0 กูมาเรือนละขอเรือนบนตัวจัสได้ไหม ระวังเราสกิปที่เซเธอนะระวังนะ แล้วเมื่อวานใครบอกนะกูพูดแล้วกูไม่ได้เจอครับเมื่อวานกูไม่เคยเจอครับ อย่าเพิ่งท้อเลยทุกคนยังมีอีก 2 สายให้ลุ้นรอบหน้า FS คืนฟอร์ม จริงครับพูดถูกครับพูดถูกไม่รีแล้วกับบุ๊กกูก็ไม่รู้จะพูดไงวะแต่จริงเว้ยมัน ไม่ต้องห่วงเดียวแก้ให้ตอน upper bracket final โอ้ยเจสันขอบคุณนะเอฟเฟนลงไปเจอใครครับไม่ global e-sport ก็ DFM ครับ เจอกันใหม่รอบทีมสายกลางหนองทีมแคนนะ วะ วะ RQ ชุดนี้จะเอาชนะเปเปอร์เล็กได้ไหมพี่ RQ ดูน่ากลัวอยู่นะแต่เปเปอร์เล็กก็ดูน่ากลัวเหมือนกันรอดูครับใครจะจูนติดก่อนกันแค่นั้นแหละตามที่พี่ดีพูดได้ว่ากลัวเอฟเฟนยิ่งกว่าผี สายกลางแล้วเราจะได้ไปไหนต่อครับ อธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ ได้ครับเผื่อไม่เข้าใจอันนี้นะผมเปิดให้ดูเอ้ยเอาลิควิดพีเดียดีกว่าวะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไม่มีเว็บพี่อะไรเนาะในนี้น่ากลัวว่ะเฮ้ยกลัวว่ะเฮียแล้วนะ แพ้พนันเลยมาลงที่ผู้เล่นพวกนี้มันแพ้ตั้งแต่ชีวิตตัวเองแล้ว สมเพศจัด เฮ้ยเรานี่อันนี้อย่างหนึ่งอันนี้ขออย่างหนึ่งพอมันซ้ำใช่ป่ะแล้วเราไปให้แสงมันเงี้ยมันก็จะยิ่งเอาเราปล่อยมันเป็นแบบลมต้นอะปล่อยมันทิ้งไปใช่ไหมอย่าไปให้แสงมันครับอย่าไปให้แสงมันนะครับเราก็อย่าไปไอ้นี่มันด้วยปล่อยมันปะหน้าหี่ใช่ปะเราต้องแบบดูดีกว่ามันเราต้องดูฉลาดกว่ามันนะครับโอเคไหมลมต้นกูปล่อยไม่ได้กูต้องหาคนนี่ครับเผื่อใครไม่เข้าใจนะอันนี้สายบนอันนี้โบดโอ้โหลายมือกูอย่าพึ่งท้อครับ ทุกคนเจอกันใหม่ทัวร์หน้า จริงฮะไอคิวน้องทำดีๆน้องบนกลาง
this was a related but separate ล่าง when he's on that raise he clearly doesn't have much experience โอเคไหม I felt bad for ทำไมงงกูหัวมันไอ้นี่ยังวะ I think that was really the storyเป็นเบรสแข่งวันนี้ไหมครับแข่งวันนี้ครับเดซี่คู่ต่อไปครับนี่ลายมือสวยจัด ปล่อยให้พวกท็อปอีกเป็นลมตดส่วนให้เป็นจัสแทน ฮะนี่งงนี่งงโอ้ยเฮียงอมเลยไอ้ป้าป่องกูขอโทษกูมือลั่นไอ้เหี้ย คอกเนยหลอกข้อสอบจัสยังหลอกกว่าอีก ขอโทษมือลั่นอันนี้ครับสายบนใช่ไหมถ้าเราชนะตรงนี้สายบนเราไปมาสเตอร์สายกลางเราไปอยู่ตรงนี้ได้เป็นมาสเตอร์สายล่างเราอยู่ตรงนี้ได้เป็นมาสเตอร์ ดีหนองทีมชนะเข้าสายบนทีมแรก เป็นไปได้อะมันดูโหดเนาะมันดูโหดต้องให้มันนี่ครับ3 ทีมคือตอนนี้เราอยู่สายกลางใช่ไหมถ้าเราชนะ1 2 3คนต้องเข้าใจต่อไปที่เราจะเจอ ก็มาเตอร์ แข่งแล้วจอพอแพ้ก็ไม่แปลกเพราะพริมนี่ไม่ใช่แอสปาร์ต นี่ไม่ใช่อัตตารอก่อนให้เวลาน้องค่อยหน่อยสัตว์รอก่อนปีเดียวเองรอก่อน ถ้า PRX แพ้มุงต้องให้กำลังใจโดยเจแจของเราจะเปิด อ่า ร้านทำการสตรีมจนจบสตรีมเอาไม่เอา ฮะ ฮะ รู้มุงไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติ่มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจแจยังไม่เอาจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอนแรกอิมต้นตอนนี้เขียวต้น ไม่ต้องมาทากูไม่1-1หรอกแรงยังม่วง โอ้ยเฮีย เริ่มดูแข่งฟรีอย่างแรกเชียร์บรีดอีสปอร์ตทีมแตกมาดูทานอนทีมแตก FS น้ำกูแตก ห้าม หน่องชิมมันอร่อยกว่ามาม่าวันนี้พิสูจน์แล้ว อย่าไปด่านักแข่งเลยครับสุด จริงครั ท้าย บ ก็โดนพี่ทีมด่าอยู่ดี นี่ครับก็ประมาณนี้นะถ้าเราอยู่สายกลางใช่ไหมเราชนะ1 รอบ 2 รอบ 3 รอบเราก็ได้ไป แต่ถ้าสมมติเราลงไปสายล่าง เราก็ต้องชนะตามจำนวนรอบที่เราควรไอ้นี่ครับแล้วก็ไปมาสเตอร์ ถ้าแพ้สายล่างอีกก็ GG นะครับตรงเป็นไฟนอลโบ5ป่ะพี่หน้าโบ5นะอันนี้โบ5ป่ะหน้าโบ5หน้าโบ5ประมาณนี้ครับพอมาแพ้ก็ได้ขนาด G2 ที่โอ้โหแต่เฮ้ย G2 โดนฟูเรียไอ้สัตว์ถ้าโบ5วัดกันที่ผู้เล่นล้วนๆเลยไอจัสโดกูยังไม่จบเลยกูแค่เรือนด่าจัสตอนท้ายกูยังไม่ได้ด่า FS กูให้กำลังใจตอนท้ายนี้แหละฟังยังไม่ทันจบก็ตัดสินไปแล้วเศร้า เฮ้ยขอโทษได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยไฟมันลุกโชนอยู่อ่ะเพื่อนเหี้ยคิดในแง่ดีฟูลเซนดูอะไรนะคิดในแง่ดีได้ดูฟูลเซนมากขึ้นก็ขอไปดูตอนในมาสเตอร์นะขออย่างนั้นแรกตอนจบอ่ะกูเพิ่งมาวันที่ทายทีมอะไรวันนี้กูไม่ได้ทายทีมอะไรเลยครับวันนี้กูไม่กล้าตารางขวาสุด3 ช่องคือหมายถึงอะไรล่ะครับ แพ้อีกก็จีคุย จริงถ้าแพ้กับจีคุยแมนตารางขวาสุดช่องตารางขวาสุด3 ช่องคือทีมที่ได้ไปรายการนานาชาติครับ เห็นตาฟรอสพิมพ์ว่าในทวิตว่า hard breaking ซึมเลยจัส ใช่หรอเวท ในวันที่ท่านเอาให้พวกคุณบูชาแต่ในวันที่ท่านไม่มาคุณกลับถมถุยท่านแล้วแบบนี้คุณจะเรียกตัวเองว่ารักท่านได้ยังไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมท้ายพริมมี่จัสคิดว่าพี่ทีมจะเปลี่ยนแผนไปแบนใบไหม แกไปแล้วน่าจะครับ โอ้ยกูไม่เคยกินเลยว่ากูจะมานั่งเศร้ากับคนที่แบบกล้ามโตอ่ะ So we've seen PaperX's bind before. They did get that win on it. It's always been for them, I think, obviously being a very natural double duelist fit. And we will be ending on Breeze, which we also saw from PaperX. So RRQ will be able to have some reads on what they've already shown here. คำเดียวแม่ง จัสถ้าจะฟันก็กล้าฟันหน่อยเด็ดขาดหน่อยเจ้าของคอมมูไม่เด็ดขาดก็จะเจอเรือนแบบนี้ทุกวีคนมีสมองเขาพูดทีเดียวรู้เรื่องเว้ย กูก็ฟันไม่ใช่หรอกูก็ฟันครับไม่คือกูเป็นคนที่ผมพูดนะผมเป็นโอกาสให้คนเหมือนกัน
ผมให้โอกาส1 รอบถ้าหลังจากนั้น1 เดือนผมก็ฟันคนเรามันก็ต้องได้โอกาสเผื่อแบบมาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้ามันโอ้ยมันซึมเลยว่ะเฮียเจอนี่กูซึมจริงเลยว่ะสัตว์คือแม่งเพลงจดจำวันที่ดีอะเพลงมาในหัวเลยอะไอสัตว์คิดถึงแม่งว่ะเจอกูรอบหน้าแน่ลงมาตามนัดนะไอมาม่าเส้นหมอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูคนนกพี่เยอะจะลองเข้าค่ายทำมาแล้วจิตใจแข็งขึ้นเนาะฟันแล้วทิ้งไปจบอันนี้ไม่ใช่จันละกันแต่ก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะจุดยึดมั่นของตัวเองแล้วกันว่าเป็นคนให้โอกาสคนครับนะครับมันก็ต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยเว้ยเฮียเอาจริงมากูพูดจริงนะตอนแรกกูเศร้านะไม่ขนาดเนี้ยจัสไม่กล้าฟันผมจะฟันจัสแทนนะหันมาระวังกูสกิปที่ใส่มึงนะเว้ยอันนี้กูพูดจริงกูเศร้านะแต่กูตอนแรกไม่ได้เศร้ามากเพราะกูรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสแต่พอกูเจออันนี้เท่านั้นแหละชีไปno questioning the powers that are stepping on that stage. We have PRX and RRQ. It is amazing seeing these two go head to head because we've had these. ฟอสเป็นไรครับเพิ่งเข้ามาฟอสบอกว่าเสียใจครับ different level of chemistry. So let's send it to the stage for our second match of the day. PRX and RRQ. ไม่ไหวโกโบหรอกปีนี้แม่งมาเตอร์กลางปีนี้มาเตอร์กลาง100%เนาะไม่รู้ว่ะเฮียโกโบเขาก็โหดนะแต่ใครไปรู้ครับพี่ทีมก็อาจจะแก้ได้ใช่ไหมล่ะก็ต้องรอดูเนี่ยอเล็กลง1เหรอจัดแอสซิสแตนต์โค้ชครับเว้นเลยครับไม่ไปซูมนี่ซูไปหลังจากคู่นี้ใจลึกๆเอ้ยฟอสไม่ใช่ใจลึกๆฟอสแบบเชียร์แบบออกหน้าออกตาเลยไม่ใจลึกๆครับฟอสแบบเชียร์ออกหน้าออกตาเลยร้องไห้เป็นภาษาสเปนออกจากค่ายปุ๊บแม่งลืมทำมาไว้ที่ค่ายเอ้ยลิตันบูมาเดี๋ยวน้องใจพี่ขอโทษว่ะกำลังเศร้าอยู่ในใจท่านคงเหตุใดไพร่พลข้าถึงได้สับดุลเยี่ยงนี้อย่างนี้เลยเลยอย่ามาคู่นี้ดูมันนะคู่นี้ดูมันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วอะดูมันนะคู่นี้นะโอเคป่ะ earn everything มาโกลบอลชนะไปเจฟิชใช่ไหมใช่ตัวกูมองว่าเราขาดไอเกียวหรอเพราะเมื่อก่อนมีพี่ทีมคอยแก้สถานการณ์หน้าเกมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมันก็ต้องเรียกอะเมื่อก่อนพี่ทีมอ่านเกมแต่ยิงไม่โดนคนกระลำตอนนี้ไม่มีพี่ทีมอ่านเกมแต่มีคนยิงก็อย่างเงี้ยมันใครวะมันต้องให้เวลาไอจิตมันเพิ่งมาเป็นไอเกียวได้2 เดือนอะไม่ถึงด้วยมั้งมันจะปุ๊บปั๊บก็ไม่ได้เนาะกูไม่เคยรำพี่ทีมกูไม่ได้หมายถึงมึงเมล่ามึงอย่าหลอกตัวสิมีได้ก็มีเสียมันก็ต้องใจเย็นอ่ะน้องจริง6-7เหรอเมื่อกี้6-7แล้วมันกูจริงโทษทีนะถ้าคนไทยทะเลาะกันเราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟังวะพูดถูกไว้เพื่อนเอฟเฟตกรอบไหมครับยังครับเฮ้ยอะไรวะเห็นบอกมีคนนอนช้าแล้วมีแข่งใครเฮ้ยมันเย็ดซิกเซเว่นนึกแล้วมันมีฝรั่งอ่ะเอาประโดดหน่อยครับจัดได้ครับ RRQ will have the belief that they can do it once again, and PaperX will say. พอเบอร์นี่RRQมันไม่ชัวร์ว่ะ I mean, I think these teams love playing. 6-7 Oh my goodness! I bet Monya is insufferable right now in the 6-7 meta. It's gonna be. ดูแล้วบอกว่าเป็นแผนที่หนีเป็นเล็กยังไงจัดเป็นเพลงชนะคิวไปชนะหนองคิวต่อคิวของสายล่างมันจะไม่ตึงหรอไม่มันเป็นเขาไอ้เหี้ยคนพิมพ์ในเฟซมันก็พิมพ์เอาฮาเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรโคเปียมอ่ะเหี้ยไปไหมโคเปียมอ่ะ
ซิกเซเว่นเป็นมีมแล้ว20คือใหญ่20มี20ด้วยอะไรคือ20วะมีใครเข้าแลนเกมได้ไหมครับแลนมันบั๊กหรอมีแต่คนบอกว่าลอเตอร์เป็นการบัฟมาแต่ผมว่ายังไงก็เนิร์ฟพอเหมือนเสียประสบการณ์ที่พี่ทีมไปมันก็มันก็มีมุมมองนี้เนาะหาคนไปเดินเกษตรแฟร์ครับเฮ้ยหาในนี้เหรอผมหัดวาดแฟนอาร์ตเอาดีใช่หรอผมหัดวาดแฟนอาร์ตdoes a lot of time come with controlling chaos and embracing chaos. You need to understand when you want to live in that chaos. Sometimes you need to be Bane from Dark Knight. So, and other times you need to. ผมหัดวาดแฟนอาร์ตครับเฮียน้องไม่ตลอดไปไม่อยู่แล้วนะครับไอ้เฮียแฟนกับดีกูเหมือนจีซัสเลยอะเนี่ยเฮียถอดแว่นนี่กูใช้เลยอะYeah, it just seems like that is the exact thing you have to know. Like, you know, I was born. 20ที่ไม่ได้20จากเฮียแล้ว20ที่ไม่20เฮ้ย what the fuck Interesting, Mickey Mouse. มันต้องปรับอีกเยอะทั้งตัวแบกไม่ยิงก็จบมันก็ต้องให้เวลาดีไอสัตว์ปูเซนพึ่งได้เข้าลีกพึ่งเปลี่ยนลอตเตอร์โอ้โหมันใช่ไหมโค้ดก็เปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนในแบบระยะเวลาสั้นๆน่ะทำไงไลฟ์พี่จัดแจ้งเตือนมันไม่แจ้งเตือนหรอแชทถ้าผมทำโอเปนแชทดีไหมคิดว่าไงเฮ้ยโอ้โหเพิ่งตื่นโอ้ยสวัสดีครับพี่บีไม่จำเป็นหรอทำโอลี่แฟนมีดินไงบางคนมันแบบดินมันไม่เปิดไงพี่จันเนี่ยนะไวเปอร์หรือจีโปครับไวเปอร์ครับจีโปพี่เนี่ยค้านคอนโทรลนะใครเลี้ยงก็เตะไงไลน์ฉันยังไม่ค่อยอ่านเลยแต่ไม่ชอบคนที่ด้อยค่าหนองมากแต่ว่าวันนี้โอ้ยน้องชิโมดครับเฮ้ยแชทผมไปเข้าน้ำแป๊บนะไม่ไหวแล้วปวดฉี่ว่ะหาอะไรครับพี่เรียบร้อยครับจุดกินข้าวผัดมาครับก่อนสตรีมเข้าน้ำแป๊บจัดทีมไหนคู่นี้รู้มือขอไม่พูดกดเจิมเจนนี่สวัสดีครับกูแชทไปกี่ทีก็เมินไม่เพลินคุณโหเฮ้ยเข้าน้ำแป๊บปวดฉี่ได้มา What we've seen from both of these teams this year, RRQ with a pretty dominant win. In their first match against DFM, PaperX a little bit shaky against Global Esports. Now, how much of that is the relative power level of those teams? I don't know, but I like what I'm seeing from RRQ in particular. But PaperX is PaperX, man. You never really know what you're going to get, but it should be a damn good time between these teams. As we go ahead and get ready to jump into the action, Bind and then Pearl, a map that we haven't been getting a ton of here in Pacific. I'm very excited for this series, but let's see who can take that opening pistol between these squads. Jemkin coming out on that chamber, something that has to be very scary to go up against. Oh my god. 84% win rate on Yoru in Pacific for something. That is unbelievable. I mean, part of that is just the team is unbelievable. And they had a hell of a year, but still. I mean, you'd have to assume going back that one of those losses is the Zeta series. Yeah. Well, goodness. It's been a dominant pick for him. And a reason why something's been in the conversation for one of the best players in the world. He's done such a good job of getting the most out of this agent. Nobody home here. It's actually Jemkin solo as 3 players were in the spawn looking to rotate. Oh my god. Oh, he's just instantaneous with it. The headhunter. ยินดีต้อนรับสู่คู่ที่2ของ VCT Pacific ครับ Take it down, Jing with a frenzy, able to find Cushy at range, but Crazy Guy quickly deals with them and Envy. แมปนี้เป็นไปเลยเป็นคนเลือกนะอย่าลืมหมดนะทุกคน to buy a sheriff and a 1v4. เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ Only one player within headshot range. What's up JJ Shotty What's up bro
Come on, Brain. We can't have this happen again. I mean, I'll take another. See if he gets there, but now. Bit of spam out around the back. มาตายหมดเลย No. โอ้ Not about the shower presence. เดี๋ยวนะ ใครชนะเกมนี้ไปเจอ RRQ find the opening pistol. Yeah, quite an ใครชนะเกม interesting นี้ไป setup for เจอ RRQ. หนองคิมใช่ป่ะ On their defender's pistol,อย่าลืม three ไปโหวตได้ players ครับ in spawn who are just pivoting off ซั of บเจเจ whatever มิสสวัสดี contact ครับ happens first between, you know, your true ไม่เหรียญ sentinel หรอก or ไม่ your ใช่ pseudo ทีมไทย sentinel. ไปเอามึงไป And you just flood. You're just ready to rock and ประ roll. กาศมึงแย่เกินไปเพื่อนไป Works a treat. Really well thought out. Interesting pistol strat. อ๋อไอ้ที่นี่เองที่เขาแท็กตั้งนานให้เบน Rex, not much they can do. Jemkin is เรียบจ้าไปยับบุ้มระบีไป absolutely ยับ fierce on the chamber. It's unbelievable aim. Get those snipers rocking and rolling for him as quickly as possible. Though this time he's going to grab a Phantom. 3 Bulldogs. โดน This guy with just กู a กูเอา sheriff. หมดอ่ะ Jing actually going with the shorty, but he's tagged up quite heavily. Divide with a sheriff of his own. ไปส้มต้มแมป He's on the แบ other น side แบ of บ the บายไหม map. Smokes down, trying to get เอา the จริง execute ผมว่า to go. See if it's seated. Just outside of lamps. เอ้ย what the fuck ไม่มีใครดูให้เลย Close enough to try to cover, and they look to overwhelm him, but will just be a force on the rendezvous. Spike now going to be เอ scooped up. ไม่ต้องก็ได้ แต่ว่า เอาจริงว่ามันโดนคุกไปเดมบีไว้เดมบีมันดีจัดอ่ะ Tagged low for paper Rex Yeah. on the post plan. ใครเรียนเด็ดเจอดักจัด All the usual stuff. เย้ย Satchel going to be set, and Forsaken going to be caught as that Trailblazer goes forward. Jing trying to close the gap, getting taken down. See Paper X can muster up any kind of damage here. It's going to have to be on the back of the fight. Sheriff, and it'll just be the one kill. Takes out Crazy Guy who on his own แต่มันก็ right. สร้างมาใหม่พวกเรียนเอา So ก็เสียเวลาเอาเลย not really going to be found as RRQ get the 2-0 start. That's a huge find for RRQ. แม่น้ำจริงแล้วเลยกลับมาจะแม่มีนะ Love that they're carrying หัวเร้อน over ที่หลังดัง 4 กว่า rifles into that next round. Just losing the one. Cushy showing that แกล้งบ้าเชียร์ RQ เลยเหรอเฮีย some pretty impressive things on the sky as well. Like you mentioned, led the way with the Trailblazer. Look at that bullet. Those hail of จุดเริ่ม bullets ต้น right ของวั onto น the นี้ player นะมัน trying มา to จาก get มี ahead ค of น the พูดว่า curve. มาดิพวกแมทพอยเว You อ know, ร์ with ใครรู้ตัวตบปากสาม util คน changes, in particular to initiators over the offseason. Sky has found her place back in the meta. Get a lot more value compared to, you know, or now, I should say, relative to some of the other ones. Just a little bit of damage. บีหน้าแบนกว่า Looking to close เอ the ฟเอวันนี้เป็นไง gap. จัดวันนี้โดนคุกว่ะ It's going to be a bit of a standoff there and a back away from Jing and Xparrow. Occupying their give and territories is Yed. Trying to see if he can catch somebody in transit over towards Lamps, but he cannot. Devi, however, through the smoke, I believe, able to dispatch Crazy Guy. So smoke's out of the equation. His rifle around the back going to be noted. RQ จะขึ้นมาเป็นคนเรียนสเลเยอร์เหรอ Hearing that orb take something, barreling his way forward towards showers. In the meantime, โอ้ though, ยกูก็เป็น Porter กูก็เป็นกองเชียร์แบบพวก it's มึง gonna ปะ be วะ Cushy. เงี้ย Gonna กว่า be a double back cross towards ขอ A. โทษครับ Same, เดี๋ยวไม่ทำแล้วครับไม่เอาแล้วครับ that he would drum up some more interest, but for ไป now, ส้มยังมี RRQ โอกาสอยู่ใช่ไหมครับยังไม่อยู่ครับแพทบอย in the corner, Cushy able to find the transfer. Something What Forsaken, the both going to be taking fuck? down. The Seekers immediately invested, telling all. As Paper X have to clear these out. The pings came down. It was great recognition from RRQ. 30 seconds left. They're so on top of their game already. Time dwindling here. Jemkin starting to slide back. Taunt for the clear, but Xparrow's just playing this angle. No one watching to try to keep Jing covered. Just completely, utterly exposed and dealt with. The time now basically gone. Trying to get this plan through. Looking nigh impossible as the cleanup will come in. Bonus converted. Bonus, what the RRQ. fuck? Off to a fantastic start so far here on their opponent's บาย map. แล้วฟูเซนกลับไปเดนล็อกคอมเดนล็อกน่าสนใจอยู่นะเว้ย Great map presence. เกมต่อไปเจอ global เจอคนคิดแผน To feel comfortable working through this showers angle. They heard the TP from Cushy over from B. And they immediately wanted to try to get behind him to go for the pick, but the players on site got pressured and went for a TP out. Trying to kind of bait RRQ away from that angle potentially while they double back, but the RRQ reads it immediately. There were pings and showers. พูดจริงเลยนะเฮียเจ็บใจว่ะ For Jing. 3 stingers and then a sheriff. All that Paper Rex can scrape together for the round. Still playing in towards the site where Jemkin has the operator.
that they were like they were trying to actively avoid in the previous. Flash will connect, but Monyet having the drop มาดู back. สดวันแรกทำไม Over the top. แตกหมดหรือมีคนดูสดครับจัง Slowed here because she's still catching a Oh, glimpse. fuck. And it's just a meat grinder. On exit is Monyet, cleans up 3. Cushy gets the other 2. It's a flawless 4-0 start. Yeah, maybe another early timeout on Bind for us is in store. If Alex feels like he's got There it is. Yeah. โอ้ยไข่เจ1165ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โรตีเกมครับผม Oh, the TP Hey, right Eo. from Monyet there. ดี Exiting was something huge. And they are so loud down there below us. They're trying to keep that energy high early. หยอกเองเพื่อนThere are already some concerning ไม่เอา signs here for Paper Rex. น่ากลัว As they are แบบนี้ใครเลือกแบบนี้เป็นเล็กเลือกครับ getting blown out of the water, and it's not really close. I mean, most of these rounds have been 3-4 players of RRQ surviving at the end of it. น่ากลัวเข้าใจไหมมันน่ากลัวมันมีพลังลี้ลับอะใครว่า good rounds against full buy rounds that operators อย่าระวังรอให้ตึ้งก่อนรอก่อน whole thing is scary โดนแท้จนเป็นรูพุนแล้วเหรอบายเป็นเล็ก RRQ fans out ใครไม่รู้อาจจะแก้มาหรือเปล่าไงรอดู Jemkin fans เรื่องมาก็อาจจะต้องมีอะไรหรือเปล่า he's just kind of been able to chill mostly a few big ไอ้ opening ถุง kills ที่นักแข่งเขาบีบกันแล้วมันเป็นถุงร้อนครับ Teams ถุงร้อน do the rest of the work. Sometimes as a chamber that's what happens. กลางจริงหมายถึงบางทัวร์ Teams just หัว avoid ล้านบิ you น and that's frankly fine usually because 1-1 ใครชนะ RRQ ครับโจวี่ยิงโจวี่เจอเวท Listen in. They smoke shower. No, he's hopping for me. All there. No, it's not. Piper in. Smoke though. They need. We just go away now. Yeah, let's go. Only one test. I'm gonna go shower Sevilla. Sky and Raze B. I think there's 3 B. Oh, it is a correct call. 3 players are on the B side of the map. Clone forward into the showers. ฟูเซนที่แพ้จะมีผลยังไงต่อมาเตอร์ก็ต้องสู้ชีวิตมากขึ้นครับ แข่งเยอะขึ้น Did they flash their way in? No. Something just dry swinging it. Pays the iron price as Jemkin. 4-0 start for him on this chamber now. หรือว่าเอฟเอต้องจับพวกนีออนเวเลอะไรแบบนี้ไหมจัดควร แต่มันเอาจริงว่านีออนน่ะ Going to be drawn in and up and over the top. They land right next to each other, but Monyet still able to find the draw, get the follow-up on a Forsaken as well. Jemkin finds the shorty draw onto Envy. 5-0 now on the chamber. As it is just divide. Oh my. Jemkin has him in his sights. Oh my. Yeah, well, we just heard Ewok say on the desk, Oh you know, my. how do you beat Paper X? Well, one of the ways you can think about it is just embrace the chaos, and fair amount of that showers here in this round. You know, Jing trying to No way. use his mobility, but Monyet outdoes him. Monyet looking real comfortable on Raze. Not exactly sure how long it's been วันนี้ since มวยรอง we've ปะ seen วัน Raze, นี้ but that มัน was ไม่ใช่มวยรองว่ะมันโหดเว้ยมันคนละเกณฑ์เล่าหนองชิมอ่ะกูพูดเลยนะจากปีที่แล้วอ่ะ For theคนละ Neon เกณฑ์ quite จัด a อ่ะ bit when he was playing the duelist. Yeah, that's what I'm RQ ก็เหมือนเดิมอ่ะกูว่าโหดกว่าเดิมไหมก็โหดอ่ะ Now you're just trying to figure something out. You don't even have the. Where's the wall? รอเตอร์เดินเปลี่ยนให้โค้ดอ่ะ For divide. Now I see it. There's no real way to try to walk up. แม่งมีคนบอก Watched by crazy RQ guys. ดรอป Trademark unit. ดรอปบีอะไรอ่ะกูงงเลยอ่ะสัตว์ Yeah, and ไม่อย่างโหดอ่ะ that's where the operator is. And you can see a lot of this early part of the round is fact-finding missions. And we heard it in the comms. This time they're gonna back off Cushy. โทษ Swooping in. เย้ย Online, Jing grabbing the orb there. You gotta let her rip in this round. Playing into the 4-player stack on this side of the side is just gonna be Molly's. แม่สำหรับจันนะ RQ มันโหดขึ้นในความคิดจันมันโหดขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ Scale forward as Envy left out into the open. Forsaken will be able to find one. Jing gets another. มันได้โค้ชคนใหม่ Tagged to 43, คือ but something. โค้ชคนเก่ากูว่ามาสอนหมดแล้วแบบเรียนรู้หมดแล้วอ่ะ It's looking like a thrifty fashion. จนตอนนี้มันมีความรู้นั้นบอกความรู้ใหม่เข้ามาคือแบบ Crazy guy left to his own devices, spotting out one, gets the kill, but the counter ไอเนี่ย swing is there. มัน So เพิ่ม thrifty เติมอ่ะ will be the fashion in which Paper Rex get their first win. Seems about right for Paper X. มีขึ้นมีลงแหละ Just
eventually, it's just a bit of a pause มา here. มา but it's วินแรกมา good อันตี early 4 อัน pressure that they're อ่ะ able to create a วินนี้ long ก็ต้องมี lead นะ that forces back kind of the heavy stack and opens up the ability for some ไม่รู้ to ทารอน use แบบนี้ that TP ทารอน create ไม่ได้ that extra angle as well. มันไม่ใช่ทารอน Even ปล่ though อย he doesn't get the kills initially, he's still a big part of the push forward. You're creating his angle, plus you've got long, plus you've got hookah. That gives you really favorable fire solutions for Paper Rex. ได้เครียดอะไรเครียดอีกเหี้ยกูวิลเลจศูนย์เนี่ยสัตว์ Gotta get him to go in เชี่ย this เหี้ยเรา round แพ้เพื่อน before the cycles come through for RRQ as well. Something caught outside of เฮ้ย target. Double push out from เอาล่ะเพิ่งรู้ below. นะไอ้นี่เล่นลิส One of the ultimates now nullified. 5-1 ไป 12 ไป 13 2 ตามรอยเหรอไม่เอานะ Previous round, they got bullied out of that space. เฮ้ย so they ลาด just โฮ go ป right ขอบคุณ back สาม and เมมเบอร์ say, ครับ "We วิน do ต้อ that สุด too." โรตีเกนครับผม That's a huge ult out of the equation. ครับ Themselves some cushy on the jiggle peak, not going to get caught up. Able to back away. Boombot clears up the rest of the garden, as is the Prowler. Paint shell, however, from ผมขอถามเลยครับว่าแล้วญี่ปุ่นนี่เก่งไหมเทียนไหนไม่เคยได้ตามกลางๆใช่ครับ Smoke's now starting to fall, but there's the spot out. ส Rocket วย Jing able to find one. Now the orbital สวย cooked as Forsaken takes him down with the ult. That's 2 invested though, and they still need to make their way forward into the site. Nice. With those 2 kills, they should be well slated for it. Jemkin, however, swapping off the operator into the Phantom, wants to try to play this out, knows that he has the tour de force, so no matter what, can try to deal some damage, if not get the clutch. Jing still boosted up. Spots him, the spray. จิมกินเหี้ย Eventually gets the kill, but What the fuck the buyout from มัน two จะมา will ลีกไหน find อีกไหม the วันนี้ fourth. วันนี้ไม่มียุโรปแล้วปะ Happen, so Paper มี Rex ที่อเมริกาแต่ get วันนี้อ back เม to ริกา back. ใครแข่งก็ไม่รู้อะไม่ใครรู้วะ Even with the dimensional drift removed from เอ the ลกำลังจะชิมสีครับ still able to get those ults to go. ทำไมโยรู้ถึงเป็นเอเจนต์ที่อยู่ทุกคอมเป็นตัวที่ฉีกเป้าได้ เป็นตัวที่หาอินโฟได้ เป็นตัวที่ส่งของให้เพื่อนเล่นได้ เล่นโซโล่ได้ เล่นทีมได้ assist that maybe some of the YouTube มันเยอะ neutral ของมันเยอะ วันนี้เก็บซูปอีก3 ชั่วโมงอะ spam. ท่ารอนสู้ๆเฮ้ย Get those ult cycles to be in their favor. A Oh. miss. Just a hair off from that one. Jing can breathe a sigh of relief. Force the rendezvous. Gets out. And now Paper X starting to lean towards the B side of the map, which is 3 แน่นะ3 แน่นะ the นะ weaker side. แน่แน่ Taking over the try to reinforce. แล้วเมื่อไหร่เลเซอร์จะอีกกระทันGot that dimensional drift. You got a nightfall. There you go. It's out. He didn't check behind. Okay, now sees it. Face your Spots the 2 fear. players for a second. Looked like that was going to be just incoming disaster. มึงอยากเห็นอะไรปะ Strike. เดี๋ยวจบราวที่กูให้ดูอะไรไว้ No one's at home to try to find this punish. 2 players at hookah, 1 at elbow. The RX still จะเชียร์อะไรเหรอ spike forward. Sparrow just เชียร์เป๊ป lingering here within this smoke. The double push coming through. Looking for the transfer. Cannot make it happen. Jing able to make it a 1-for-1. Now in play here onto the site. Till dwindling for RRQ. Jing tries to hold the doorway. สวยจิสันสวยจิสัน He'll just find both there in hookah. โว้โว้ชิว Faces towards the backside, though the shorty gonna be drawn out. It's gonna be Chepkin able to find it. The tour de You know force what? shot connecting. ได้อยู่ The spot and Forsaken เว้ยไม่ doesn't บอก collect the kill. Jemkin gets a third, makes it a headshot for good measure. And RRQ reestablish control. Just using Crazy Guy as a drone for himself there. This looked great for Paper X. Forsaken reestablishes hookah control. Got the pit down. Oh, Whoa! Man. Didn't even use him as a drone. No, Oh, he just fucking went God. for it. my god bro say my god bro say my god 10-2 and ขอดู 0. ตูดจันได้ไหมมันวิ่งเป็นบ้าเลย Jing. Jing. โอ้ JJ let's go bro Huh? what the fuck เฮ้ยกูดูอะไรอ่ะ Replay right now. Just Yeah, roll it. Roll it. yeah, Roll yeah, it. This is done. It's over. This round is very เฮีย over. ขอรีเบย์ครับเฮีย What in the hell เดิน just มายิง happened? 3 what the They fuck just stacked up and Jing killed him. He just like blast banged up long and just dunked on him. เซฟเลย The only one who can do that. He's the only player on the planet that can do that. เฮียไม่สนเฮียอะไรละยิงมั่งเลยละกัน Huh. Yeah.
We even get to see it. It just happened. I mean, that's not even. You can't even blame Prius for that. No. Oh, we still could. Well, if you want to. กูยังคอยสอดส่องความโง่มึงแบบนี้ไอ้สัตว์ I mean, it's just so เทียเพื่อน fast ทำไม and มันเป็นอย่างนี้วะบอกกูทีดิ I feel like we should just ถ้ากดห้ามในวันนี้เดี๋ยวกดบนซูป just be the devil's on his shoulder. Just get him to be as เฮ้ย toxic. จ้าสวัสดีครับแอคชั่นสวัสดีครับ Okay. For Can we please see it at the moment least? we've all been waiting for. อเมริกาไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่อเมริกาเลยนะคูเลมใช่ป่ะ I thought he did. He just walked out of the poison orb, and they were just โอ้โหไอ้เหี้ยไลน์อัพ with the tiniest little gap. สัตว์หัวหมดทวายคิดหวานไปที Yeah, I It's mean, like, come on, man. ตอนในอนาคต How you getting away เป็น with มี that? สิทธิ์เปลี่ยนโค้ดไหมหรอหรืออะไร I don't know if ยาว that was worth a timeout. I don't know if I would use one there. The only reason I say that is ถ้าเปลี่ยนคงเปลี่ยน that สิ was ทธิ์เป็น just โค้ one ด of ว่ะ those, hey, crap happens. Yeah. หายไม่ดูตามมาตาเรือเลย Wrong strategically, I'd say. เอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงรอก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอเจแจ๊ขาดอ๋อมีอะไรให้ดูอ่ะอยากดูไหมเดี๋ยวกูให้ดูบางอย่าง The adjustments do end up looking like off the back of this one, but I don't mind it necessarily. Obviously, you don't want to have that momentum build up for Paper X, and a round like that from Jing is certainly one that can inspire the rest of the players. True. Start pulling off the same shenanigans, so. Yeah, I mean, Jing has been so good last year into this year. A lot of the ability to play some of his comfort and also flex off of it, be successful. 7-7 on the raise, 10-2 for Jemkin on the chamber. Difference maker for sure. Forsaken's into another ult already. And Jing just one away from having that showstopper. Yep. มึงรู้ไหมกูได้ตอนไหน As well, jumping forward, Jemkin. มึงรู้ไหมกูได้ตอนไหน ก่อนแม่งยุบอาทิตย์นึง Got rid of the rendezvous. ตอนเขาส่งมากูแบบเอ้ยมีใจไม่ยุบแล้วมีโอกาสเลเซอร์ส่งมาอีเหี้ยมันไม่ไปไหนหรอกกูดูทรงนะส่งมาเพราะไม่ให้หมดให้มันหมดอ่ะ เหี้ย Being a little bit whipped in crowd speak from Monyet, able to find the punish, and suddenly Paper X maybe overstepping a bit. คือตอนนั้นกูมีความหวังจัดอะตอนกูเห็นน่ะ Crazy guy on the peak, tucks back away. เลเซอร์ส่งมาเหี้ยเรากำลังคอลแลบเรา Facing forward, Jing continuing to try to duel this one out. It's Showstopper. Gets drawn from Monyet. กูดูทรงฟิวล้างสต็อกอะ Showstopper will connect. เหี้ย Jing going to be taken down to 2v2. Sees connecting. Is Envy swinging onto the corner, unable to find it. It's all down to Forsaken now. Finds Jason? the first. เฮ้ย Sees him holding it, Oh, reswing. let's go, man. Wins it. It's a Red Bull clutch for Forsaken. For Paper X to continue on their merry way. This is a beautiful execute to start this round from Paper X. หกได้ไหม Use the orbital strike to push Jemkin out, destroy the คนดู rendezvous, มึงคิด force เอา him to the กัน back เอา of เชียร์ truck จ where น your ยุบทีม TP โอ้โห cuts all เหี้ย the way through the Viper's pit, right to where Jemkin went. รอดูนิดๆดอโชว์อัพไม่ถึง1 วันเดี๋ยวไปเปิดดูนะวีอาร์ Typical Paper X. Yeah. Where you're just like, oh god, are they going to lose this round? เขาตอบชุดพี่เหรอ Forsaken's ฟอร์ดอะ there to clutch it out. Cleans it up. Something tells me Alex, a sigh of relief, but still some frustration. Oh god, yeah. As Showstopper from Jing now going to be coming through, and Crazy Guy is just left on an island, nowhere really to go. Little frantic backpedal is paint shelling Cushy. Sends it over into Hookah and forces him back, so he can't actually peek the angle. All the same, though, everyone gets picked apart. That's a flawless for Paper X to now be within touching distance, looking to make เป็นไปเล็กมาแล้วเป็นไปเล็กมาแล้ว A little bit of frustration there from Envy, despite these rounds really starting to go Paper X's way. TRQ Not been able to get that involved here. He's 1-9. เครื่องติดแล้วเหี้ย And Iตามจริงมาเลนน้องจริงนะ tough. เลนน้องจริงคือเครื่องติดปุ๊บ New player shoulders. อย่างนี้แหละลำแหลกกลางอากาศอ่ะที่เจอได้หมดอ่ะ Superstar team. โดดแล้วยิงอ่ะโดดยิงหมดอ่ะบอกไว้ว่านะ Trying to keep the vibes up to the rest of the guys. Jemkin once again with the off. Rush against the wall. The Prowler, however, checking it out. Forces the rendezvous. He's back into Lambs. Jing's trying to run him down. Yeah. What a shot.
อันนี้ Catches him 3 feet off the ground. เบาอุ้ย Second what coming now dead, and Paper X have this อู้ round ไนช็อต slipping ไอ้เหี้ย away. โคตรไนช็อตอะเมื่อกี้ Is RRQ all but locking up that 7-5 half. Taken out of the smoke. อ๋อสูตรนี้รู้ Solid readjustment. Xfero finds the punish. Spike still in hand, just stuck here for Envy. พอมันดีแค่วันนี้แน่หนองชิมไหมครับหนองชิมโหดครับเราต้องยอมรับครับหนองชิมโหดกว่าเราครับวันนี้มันไม่ใช่แค่ฟอร์มวันนี้มันดีครับฟอร์มมันดีจัดอะทุกวันอะ Drop dead basically at lamps. They have no real sight control, no real information about other players' positions. วันนี้ลา VSEG ครูเวียดเลฟวันนี้ไม่ดูแล้วกัน Hits the flip. พักดีกว่า Shuts down two. Crazy guy. คอมเมนต์จิตนาฮินดี้สวิกเกอรี่ จิตนาใช่ครับ They try to be on for a 2v5, and now it would be an ace from Davai. Ace clutch. Just a bite remaining to try to delay this. No one low. Likelihood of a kill from that util. Davai? Oh, shit. Low. Swing in the corner. NT 75ไม่แย่75ไม่แย่บุกได้5ไม่แย่บุกได้5ไม่แย่รอดูกันดีกว่ามาวันนี้เจอดัมเบิลแกงก็มีตาที่รถไฟด้วยเหรอใช่เหรอใครวันนี้ใครไปสวมรอยฉันนี้ซูปแกเหลือกี่ชั่วโมงซูปฉันเหลือ3 ชั่วโมงกูชอบอะไรนะแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเลือกอินวี่จริงๆหรอคือแต่ก่อนนะคือช่วงก่อนยกย้ายอะสแตทอินวี่มันโหดจัดเลยเว้ยและตอนอยู่ซีเคทคือมันเป็นเดอะแบกใช่ปะแต่พอมาปุ๊บแล้วแพทเมนไปนู่นปุ๊บแพทเมนแม่งแบบ2 เท่าอะโหด2 เท่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนอินวี่ดับก็ไม่รู้ต้องให้เวลารอดูอะแต่ออฟซีซั่นถือว่าเล่นดีนะที่ได้ถ้วยกันอะเอเลเนียนอินวิเทชั่นแนลอะโอ้โคตรฟอร์ด I wanted Talent to qualify 3 times. Now it's on Jovi to win. Yes. Whether it's the viewer or the chamber, continuing to put up some very filthy numbers for RRQ. Brexo with a chance to try to jumpstart the engine coming into the second half. That first pistol, pretty brutal for them. Off the back of that opening shot from Jemkin's headhunter, so something to be avoided here. ตอนแรกกูจะมูฟออนนะเจอแม่งฮาร์ดเบรกกิ้งไปกูฮาร์ดเบรกอีกรอบเลยไม่เคยอินวี่ยิงไม่เบื่อแบบคนเขาไม่คุ้นเคยไงมันก็มีเนาะเขาดูไปทุกแมปอะไรอย่างงี้โจบี้คือใครครับ assistant coach ตอนทารอนครับ Well, given the pace, we're going to see that today. And again, you can go with these 4-1 สายตาฟอร์สายตาจะโคตรต่างกันเลยคนดูฮะ They're like, we know what you did on your pistol round. We're doing it too. Except now they're moving a little bit ahead of schedule, and Davai in trouble potentially. แล้วไปใส่หมดอ่ะโอ้โหเฮ้ย just fake pressure. ทำไมเจมกินตากระตุกตลอดเวลาแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกล้ามเนื้อกระตุกอะครับ What a read here. แต่มันเคยมีตอนหนึ่งนะตามันยิ่งกระตุกมันยิ่งโหดอะมันคือพลังมาวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอ้เจมกินอะเจมกินเคยฟอร์มตกไหมว่าไม่เคยล่างติดยาว Whoops out, but there's Jemkin striking once again, and Moneyette getting involved. Runs down the enemy Brimstone. It's going to be a player advantage in the hands of RRQ once more. What noise made. This way in the corner. Cushy going to be good for one. Looking for the second. Doesn't manage to make it happen. Something bites back a little bit more, but Jing with that Sheriff going to have to do an immense amount of work as something falls to 24. Defuse being started. Ooh, something. Or at least just the tap. Now they're defuse. Oh,ห้องน้ำ CJ ห้องน้ำ CJ UIA_UI. Thank you for 5 video balloon. 5 video balloon ที่อะไรไม่มีเฮ้ยกูปิดไว้อยู่ไอ้สัตว์ไม่ได้ขึ้นจอน่ะเหี้ยตกใจหมด Yeah, that's huge. RRQ is going to give themselves a phenomenal chance to take away Paper X's map pick. Just again, that chamber so valuable.
finding those kills with the headhunter. โอ้ยเอ้ย Putting on a pretty nice little performance there on low หล่อน health. มด Able ไหน to get a เยี่ย couple อยู่ kills, ดีอ่ะ but at the end of the day, the positions that RRQ is able to set up in, able to take that space, you know, nobody pushed showers, so that little setup that PaperX went for at the ระบบ beginning of เตื the อน round เป็นซู doesn't ไม่ใช่ amount to มันคือ really ระบบ much ซูป in terms of denying Yeah. RRQ อุ้ย anything. เดี๋ยวกูค่อยเล่นนะคลิปบัตรตอนไปซูเปล่าโอเคไหม So you just basically have to play full retake anyway. ถ้าเป็นไปเล็กร้อยเอาไม่เอา Just like almost all the way there on the read, just a couple steps short. GE มันโหดเพราะโค้ดด้วยนะโอ้ฟอสจริงครับต้องบอกฟอสเป็นโค้ชที่มาสเตอร์คลาสครับ Three sheriffs and a bandit. So it's a decent little อยู่ในวงการมาไม่รู้แบบชนะเกมอะไรมาบ้างเยอะฟอสอะ Can they keep this obscured enough? They're making a lot of noise though. แมปกันไม่แบบนี้แมปกันครับอุ้ยได้ยินนั่นนะดูเว้นวาโล This time though, only going to be good for the one kill. Scooped up something on the TP right there around the corner. Is Sparrow making his presence noticed? Finds Jing, but traded back. Indy with a nice shot of the bandit. Keeps it into a 3v3. อันเบลยูทูบสวัสดีครับ Chance for PaperX to try มัน to ไม่เห็น pull นะ off แช this ทบ้านฟ้ามันไม่เลีย Firepower still very much in hand for RRQ. Indy spotting one. Ooh, bye. Dead on that flank angle. Tiny bits of damage found, whittling away at him, but he's going to force an armor rebuy rather than find the kill. Then again, does have the regen, so crazy guy keeps himself alive, 3 players surviving. แบบการจริงเหรอจ๊ะเมื่อกี้เห็นบุก12วิ Goes the way of RRQ, now up by 4 rounds. ไม่คือเราดูแค่ฟันเดเมนทัลของแมปซีอย่าไปนับคอมใช่ไหม Guardian coming out. The bait and switches here are pretty nice. ก็เป็นแบบนี้แหละตามสภาพ โอ้ยสภาเราฟันหมดนะ Making it an even affair. สภาเราฟันหมดสภาเราฟันหมดอย่างเงี้ยสภาในนี้เราฟันหมดเพื่อนท็อปสำหรับ40ซุปเปอร์แชทครับ Instead, RRQ just opts to just stick together, play for the trades. Even at even numbers, you have the advantage as the attackers in those พอเปิด scenarios. บังแล้วหลับเฉยไม่มีอะไรมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้ชิตมือเขาเป็น50ชิมชิงนะครับมือ Towards that milestone. Back up and over the top, and how is Maniette winning that one? มอน Desperately trying to find the play, but it's only going to be getting 2. And be the only one nearby. TP having to be taken by Devi. จะได้มีเงินไปซื้อบิกินี่ใส่มาสตรีมโอ้ยเทอรี่ขอบคุณครับ To get up to double digits. Swoop in. Okay. Damn Winnable, solid 2v2. shot. Void's taking damage. ไม่โดนหรอ wait Send in with a shout. Flash finding nothing. Devi trying to scale forward. wait เฮ้ยยิงนี่ But now it is all on to Envy. Turns the flash. He's at the ready. Knows exactly where Cushy is. But the time is starting to get away from him. The spot on the head. The dig. Puts up a 33. But Envy himself now down to 17. And the time is already gone. นะครับ The round is over. The bonus เวลา converted. โนทับ They'll find a kill. An ult charge at best. But RRQ find themselves 3 rounds away from taking this bond. And that's another bonus converted on top of it all for RRQ. This is so close for Envy. It's been a struggle of a map. ไม่ทำไมไม่เอาตั้งแต่ตอนมันดึงขาเลยวะ Finds a hero play. Maniette just outdoing Jing in the crazy race department. น่าจะเอาเลยโอ้วาย Gotta feel good. กลับมาเจอเชี่ยอะไร RRQ วันนี้มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ยตอนซีนมันได้ยินหรอมันเห็นครับถ้าเราดูนะมันจะเห็นตรงพื้นอ่ะมันมีสายดึงอ่ะมันจะรู้ครับต้องดูตรงพื้น And RRQ can just chill and wait. They know PaperX is going to try stuff. Yep. Try swinging on the Gemkin once ลี again. กวันนี้ไทยไลน์ใกล้ได้ค่าเช่าคอนโดละโอ้โหแต่วันนี้ไม่ได้ดูอ่ะวันนี้ไม่มียุโรปอ่ะส่วนอเมริกาไม่น่าดูอ่ะ There's the heal out from Cushy. So damage suffered, completely nullified. อ๋อสไปไม่ได้ยินครับหูดับครับโดนซีซ่ะ Allocated the resources back over to A, but คู่แรกเป็นไงจัดโดนระยำวันนี้ towards this B site.
And again, Well, drawing their forces back. Divide on the push, gets himself out. เป็นไปได้ควรจะเล่นตัวใหม่ๆบ้างไหมแบบเวเลหรอ He'll be able to spot him there in the middle of market. so they're going to have to make a choice. Does he try to create some attention? If he just waits for this execute to go. 30 seconds left. Here's the trademark now. Yeah, Set up a poison orb. now you can go. Let's get past it, but teleporters now going to be มันเล่ taken นดีว่ะ as Forsaken. โอ้โห มันยังหัดมายิงอะมอนน่ะ Divide from this angle, needing to do a hell of a lot. Bought some time. Whittled away at Jemkin, taking him low, but it's out into the opening. Sparrow with a cross angle. Does strike him down. Swoop forward. Jing, a fantastic headshot. Inby. 1v1 Making use of that carried over โดนปะวะ weapon. Brings it now into the ไม่โดน 1v1. Crazy guy. Able to draw back, avoids the แต่มัน nightfall. ไม่รู้ And as he Shit, pushes, kick, Inby kick shallow guy, ball. man. Close but no cigar. RRQ. จัสติ Another ว่าขอได้ไหมอย่าเทียร์ Towards taking PRX this จัส map. ขอ1 ประที I love the preparedness from RRQ for the TP plays, the quick TP หนู plays. ว่า Just, yeah, again, ตามมีคนโดน Jemkin's เกียร์ got หรอ something ไม่มีนะส numbered. วัสดีครับ Yeah, ก็เลยขึ้น they're so ready for that. The crazy guy sitting there waiting quite a while in case another player came through. And he's the one who, in the long run, is able to win the round. Yeah. They're ดีดูแบบฟูเรียแฮมดูฟูเรียร้อนที่เอาทีมไปไว้เทียร์ F Jing's just sending it. Will be able to Swipe. find one. Something. Swipe. Operator online. Catches Crazy Guy, and it's the best advantage, the best chance that Paper X have had in quite some time. Solid early pressure. Giving them that two-player advantage. Jemkin, however, still here, but Envy peeking out a lot closer than he might have anticipated, so shot cannot come through. Yeah, I mean, you're finally able to get into this operator for something, but it's just been so long. โค้ชช่วยทันเรามาเป็นโค้ชลาก RQ เหรอจ๊ะใช่ครับ Contain it. Yeah. โตบี้ Hilo set up. Jing good for one. Oi! but Sparrow good for Efilo! both. Suddenly, those early advantages start slipping away. Still favored, still with the player advantage, but Divide peeks this one. Okay. Wow. Doesn't overstep it. 3-1 Puts the spike 3-1 down on the floor. 3-1 3-1 So Jemkin. well played. Deserving respect here. Needs to 2-1 be feared, but will get caught off guard on the flank. Envy peeking out. โอ Takes เค it down. โอเคโอ Rex เค fighting back. ห้า but ราว still ends up ราวไป being ราวได้ไหมล่ะ such heavy cost. Yeah, I mean, ราวไป their ราว first ได้ไหม round ล่ะ took a lot to get there. It's huge advantages early, and it still feels uncomfortable. Let's see that again. Woo. Great little readjustment. โอ้ยท็อปขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โหลด Great ติ work เกง on ครับ that ผ angle ม to make sure that he ขอบคุณ isolates ครับ that ขอบ one คุณครั fight. บ อ๋อทำไมวันนี้ตั้งไม่แบงวันนี้คู่ฟูลเซนกับเป็นประเลงไง อยากให้ดูกันสนุกสนุกมันๆไม่อยากให้เลี้ยน Gonna use กันไว้ก่อนเลย at least the tour de force. It's an eco. Might just be good Home enough TT. though, especially as Wow. Cushy shuts down Jing. Weapon will be watched as Devi refills the space at Hookah. Not a full turn of the flash. Here, Then he fast just gets right run down. Envy now putting himself in position. Gonna be a bit of that damage there. And then Cushy just counterfires back through the orbital. ฮะ Gets himself a 3K. Now the Seeker's leading. Something at backside with the op tag down to 24. Has to relocate as Forsaken tries to slot in from behind. Spike planted. Jumps up onto the ledge. Smoke's down. Smoke to be cycled down. Something trying to set him up with the flash. Sends it, but Cushy pushes the elbow. ว้าว Gets the 4K, and Jemkin is now trained in on the angle. Here. มันปิงเลยมันรู้ว่าโอม Jump ไม่ out, เห็นนั่นนะ shot to fly. TP back to Garden. Trailblazer now chasing. Cushy potentially in for an ace, but Jemkin will just take it. Take their A guns. thrifty of their own for แพทเป็นคอ RRQ เป็น to เพ get ลงเหรอครับ up พี่ to จักก็ map ไม่รู้ point ครับ Paper Rex. ในเรื่องนี้พี่จักไม่รู้ Leading 6 in a row. It just gets so scrappy and whoa, that's so Classic fast lane from tanga. Cushy. And the pop flash to follow it up. There's just enough of a corner here. He can see those tracers. Envy had a Vandal that time. He's been using the Phantom almost exclusively, and the one time
He had a vandal. ไม่เก็บไป3 Cost him. มันเก็บไป3 Kinda กับ cost คลาสสิก Paper X that round. เริ่มคลาสสิกมันเก็บไป3 Cushy kickoff is back. Yeah, he's been instrumental in both this game as well as their previous. Him and Jemkin right now แอดมิ are นนิโตรเจนบอม vs Lights out. Envy Coin Baby With how ใช่ clean ครับ they น้ are. อง Final timeout เย้ call for Paper X is นะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับผมคอมเมนต์40ซุปเปอร์แชท not นะ really ครั an บ audience full of smiles like we're used to ฝาก seeing กดไลค์ them หน่อยครับ on ทุกคน stage. จะ600 ไลค์แล้วบ้านแดงกดให้หน่อยที A very rocky ช่วยกด start หน่อยเร็ว to ช่วย set. กดหน่อยเร็ว Yeah, definitely not how you drew it up. Don't know if it was อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย just the อุ้ยทำไมคนมันแปลกๆอย่างวะเมื่อกี้ chamber that's Yeah. kind of throwing them off a little bit, or just in general. I mean, again, Everything looks off. Yeah, again, it goes like I was just about to Upset I day. was thinking like goes back to that GE game. It did look off. แล้วกดแล้วกด2 ทีว่า ยังไงนะ When Envy was trying to play out the 1v1 versus Cushy, got the kill and then escaped. I mean, he hit him with a He's halfway season and this. tapped the spike. Fuck. You can't hear it. Right, What's the point? right. Why not just run him down at that point? อุ้ยมันเต็มไม่เอาไม่เอา Flash through the ไม่ teleporter, trying to set up for this เขา hook เขา peek, คิด but เขาไม่เอา one ไม่เอาอย่าง call นี้ไม่เอาอย่างนี้ Jake. ไม่เอาอย่างนี้ถามได้แต่ไม่คิดว่าแบบมันเต็มไหมอะไรอย่างงี้นะโอเคไหม Two rifles trying to make a go of this. Forsaken with the other, about to be under some pressure here at Lamps. No stopper though. Look at the guide them forward, checks around towards showers, nothing gonna be spotted. Paper X just have to respect this, they have to play back. Oh, look at crazy guy. A little bit of damage found there, and yeah, crazy guy trying to take the fight. Jing bouncing at him, draws out the weapon, just shuts him down. Envy now dancing around this with the Spectre. Forsaken gonna be taken out at the same time as Envy can only find the 1 kill. ลงสายกลางเพราะหลบเป็นเพล็กแต่เป็นเพล็กลงไปหาเหรอเฮีย Phantom does get เบา collected. เบาไอ้จัดทายคู่นี้ผิดวินเลท 37.5% มึงเอาตั้งแต่เริ่มดีตั้งแต่เริ่มกู 90% เลยนะเว้ย Shot onto Xparrow, but now something scrambling to try to work his way back over. And we'll just get caught up in a crossfire. 13-6, RRQ. Making a statement เข้า on ใจ their ดู return มุ to ม the เป็นหน้าแต่เอา stage เป็น here ไม่ออก today. They มา take ก็ไม่ได้ out สงสัยไง Paper X. ว่าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือมาแน่แต่นี่แหละ Yeah, love what we're seeing. Jemkin on the chamber is a nightmare for everybody that's been running into him. Monyet looking really good on the raise. He had some great moments with the movement. With the เราดูแมปต่อไปครับเฮียวันนี้มันคุยอะไรเนี่ยแชท RRQ มีนั่ง GM ซอนอ๋อไอซอนมัน I mean, this RRQ team, they all stick together. It's the same five that ended last year together. And they are doing just แมปนี้แมปต่อไปเอาอินเหรอโอ้โหใช่ครับเอฟเป็นแพ้ได้อีก1 รอบครับคือถ้าแพ้อีก1 รอบก็ยังมีสายล่างแต่ถ้าแพ้2 รอบคือ GG ครับมูด RQ ดีจัดโจวิ่งแม่งโอ้โหมึงคือมึงเคยเจอคนที่แบบทั้งตลกและทั้งฉลาดปะไม่หายากนะเว้ยไอโจวี่คือใช่เลยอะส่วนอีกคนหนึ่งที่กูรู้จักก็คนที่นั่งสตรีมอยู่ตอนพี่ก้าใช่พี่ก้าครับใช่ครับพายปากแล้วบะโอ้โหตลกอย่างเดียวพอตลกอย่างเดียวพอครับเฮียไม่แต่จริงๆนะผมตอนที่ผมอยู่ทารอนน่ะแล้วก็เห็นโจวี่อ่ะโอ้โหมึงแม่งคือแบบเต็ม10 กล้วย 11อ่ะกูรักโจวี่จริงอันนี้จริงกูแบบของจริงอ่ะกูรู้เงี้ยคือกูไม่ได้สนิทนะแต่แค่รู้ว่าแบบเฮียเก่งอ่ะเอาไปมาสเตอร์กี่ทีมครับ3 ทีมครับ ไม่ตลกแถมโง่ด้วยตัวเนี้ยจุดโอ้โห
แล้วพี่กี่คะแนนเนาะเต็ม10พี่ก็คงให้ตัวเองซะแบบ คือไม่อยากอวยตัวเองเยอะมันก็เท่าไหร่ดีอะ9.89แล้วกันอ่ะโอเคไหม9.89แล้วกันไม่เยอะไม่เยอะจุดไม่ตอบเลยโอ้ยบางทีมันอ่านไม่ทันพิมพ์ซ้ำได้นะขอโทษนะ ทีมที่เชียร์แพ้ทุกทีมป่ะวันนี้1ตลกอย่างเดียวพอเต็ม10ไม่เยอะกี่โมงเอาโหจิมกินลั่นที่อะไรขนาดนั้นเฟิร์สคิวไป7เฟิร์สเดทไป1 7K เอฟเอสมีแผนไปจ้างมือปืนดีมอนวันไหมอ่ะ เย้ยเย้ยเฮ้ยคาโรไลน์โจนขอบคุณ349ซุปเปอร์แชทครับผมเฮ้ย W คาโรไลน์โจนเบอร์6815ขอบคุณครับ W Man เอฟเอชนะไหมเอฟเอแพ้แชทชกยับเลยอ่ะจันไม่กล้ากดเข้าเพจรออะไรอ่ะมันเขาเรียกอะไรอ่ะผีคีย์บอร์ดไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะนักเลงคีย์บอร์ดได้ออกโรงไงก็มาแพ้เอ้ยเอวไม่เอาไอ้เหี้ยแต่มันไม่เอาคนอื่นมันก็จะคิดว่าแบบเราไอ้นี่ไงไม่ได้เฮ้ยไปดูกลุ่ม Facebook ดีป่าวะกูอยากรู้ว่ะกูชอบไอ้เย้ยถ้าประเภทผมดีในเม้นต์หรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูเข้าไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเว้ยให้ทันได้บ้างเฟซเดือดอยู่เหรอให้พี่พิมพ์ด่าในเพจระวังคำพูดด้วยนะเอฟเอสมันฟ้องหมิ่นเหรอใช่คือมีคนเคยโดนมาแล้วเหรอใช่เหรออันนี้ครับอันนี้ดีอันนี้ดีทำไมทันเราไม่ทำบ้างวะกูน่าโดนคนแรกเปล่าตอนเนี้ยถ้าทำอ่ะต่างชาติเขาเคยนั่งฟ้องเฮเตอร์บ้างไม่เคยต่างชาติมันชิวอ่ะกลุ่มดีเอ็นเอคือแบนห้ามพูดถึงเอฟเอสคือไงอ่ะพูดถึงทีมไหนก็ได้ยกเป็นเอฟเอสจำได้ว่าของอาร์วีอ่ะที่โดนคือ DNA ฮะโอเคเฮ้ยอันนี้ดีรู้มากไปแข่งเองเหรออันนี้เขาไม่ได้อะไรนะอันนี้เขาก็ไม่ได้อะไรนะทำไมใช่ไหมดีในกลุ่มแม่งเลื้อนหรอแม่งแขวนกันบูเวลในเลนไนใช่ป่ะบูเวลในเลนไนป่ะกูเพิ่งเข้าจากความรู้สึกเซตาก็วันนี้นี่แหละเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็นใครวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันกานาโก
เอฟเฟนเล่นงี้พอได้สูสีกับเซนไม่คือทำไมพอได้สูสีเฮ้ยกูไม่รู้กูคิดเห็นยังไงดีวะคือกูคิดว่ามันหยามเซนหรือมันหยามว่ามันสูสีมันยังไงวะกูสองแง่มากเลยว่ะคอมเมนต์เนี้ยกูสองแง่มากเลยว่ะได้เวลาเข้าห้องดำไปอัดแผนมากขึ้น อันนี้ได้ไม่เอาจริงมันก็ไม่ได้มีเหรียญเนาะไม่ได้มีเหรียญเนาะก็โอเคใช่ไหมเดี๋ยวมันมีเหรียญแล้วไอบูเวลลบไปแล้ววะบูเวลผมจะวัดของคืออะไรผมผสมผมจะชิงถ้าลองกดดูเมนทั้งหมดเหรอมันที่เย็บกันอยู่มันก็มีแหละเฮ้ยเอาจริงมากูเป็นเอ้ยเอาเฮียเป็นไรเนี่ยคือกูเป็นคนไม่หมายนะไม่เรื่องเย็บไปมั่วแบบเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างงู้นทำไมไม่ทำอย่างงี้ไม่ไหวแล้วอะไรแล้วมันบอกว่ามันก็ปกตินะใช่ปะแต่คนที่แบบด่าเลยแบบไอ้เฮียโง่กาขวายอะไรเงี้ยอันนั้นกูไม่เข้าใจแต่กูว่าการมีเฮเตอร์กูมันเป็นเรื่องปกตินะทำไมเขียวหนึ่งทำไมเขียวหนึ่งทำไมจะไม่รีเดียนทำไมเขียวหนึ่งครับขอโทษครับผมมันผิดเองครับผมมันหัวถ่วยเองครับเปิดวนแบบ2มาแพ้อินวีโดนยับไหมกว่ามีครับกว่าไม่น่าเหลือวะตัวรับกรรมแล้วตอนเนี้ยแต่เห็นภาพรวมไงไม่แต่ว่ามันไม่คือต้องเข้าใจว่าอะทุกทีมมีเฮเตอร์อันนี้ก็อยากให้แบบว่าคนที่เชียร์แบบคนที่ชอบก็เข้าใจว่าทีมที่เราชอบมันก็ต้องมีคนที่เกลียดทีมเราเหมือนกันใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติไว้ใช่ไหมใช่ไหมกับการเราคิดดูทีมที่เราเกลียดมันก็มีคนชอบเหมือนกันใช่ไหมมันก็เป็นอย่างนั้นเนาะแต่แค่แบบตัวไหนเลื่อนๆก็ค่อยด่ามันแต่ตัวไหนแบบถามว่าทำไมทำงานอะไรเงี้ยไม่ไหวถ้าสมมติเราแพ้อยู่แล้วมันพี่ว่าไม่ไหวมันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยคืออยากให้แยกนิดนึงพวกนี้แบบทำไมไม่ทำนู้นทำอย่างนี้มุมมองเราเขาต่างกันเราสามารถออกความคิดเห็นได้ใช่เราออกความคิดเห็นได้เว้ยแต่ไม่ใช่แบบด่าใครชนะคู่2ก็ไม่แข่งอยู่แล้วคู่2แบบ2ไม่รู้ไอ้จันผิดร้อยกูผิดร้อยจริงจัดขนาดช่องจันมีแต่คนเกลียดจันยังมีคนชอบจันเลยใช่ไหมที่มีดูเก่งตอนทีเอสคงกลางจันจนคนที่กลางน้อยกว่ามันติดขึ้นมาหรือเปล่าจัดไม่ตอนนี้มันแบกคือมันมารู้ว่าคนอื่นมันไม่เก่งใช่ไหมแต่ที่นี่คือแบกแบบแบกอะTo me it feels like an agent that should suit himเห็นเวลาจัดกดโซโล่เบมทั้งทีมแบบนี้คนทำไม่มีนะอันนี้ไม่มีครับ should suit him very nicely I think เปิดโหวตยังพี่จัดเปิดแล้วปะ his play style the real concern I have here right now is just how do you deal with this chamber because Jemkin had as many first kills as all of Paper X combined มาทุกคน so that's gotta add ดูแข่งมาโหวตเปิดโหวตแล้วอย่าลืมโหวตนะ looking at the comps you have some ability to กูเหลี่ยใช้จีดูได้ไงได้ดูว่าไม่ได้ดูI don't know if it matters ก็เหมือนแบกใช่ตามนั้นเลย Well, Paper X starting off with a gamble stack on the A side of the map. Just the chamber there. Now go full swooping rotation across the B. And are going to have to just go ahead and work their way right back to where they started. Jemkin is silently been slotting forward. คนเกลียดแสนหัวอีกล้านTake as much space as he can. So 2 players sent for now. แต่ผมนี่แบกจัดแต่จัดก็แซงเหมือนเดิมไม่แซงครับไม่เคยครับWith the TP forward, เมื่อคืนมินิบูเล่นไม่ออก bolster their defenses here. ผมมันมาสเตอร์คลาสครับ Swing out, Jemkin once again. งานตัวร้อยกลับมาดึกเดินทางปลอดภัยครับป้าป๋อง Jing will be able to collect, but not before getting tagged. So down to 45.
They bolt from Monyet to try to delay. It's crazy guy เวเลโยรุ pushes forward and shock darts. On Timber, they hold. On to Cushy, but the kill not bounced. Spike now in play, and Cushy backpedaling, still able to find a kill. Giving the player advantage right back over to RRQ. Shock darts now. Grapple goes out. Envy taken down in the open. Forsaken able to find Monyet โอ้ from แต่ that มิสไซล์มัน stair พร้อมว่ะ side. Final salvo sent. Forsaken the double tap. Comes away with the kill, but now it is all down to Divide. The 1v2. Solid damage found, but has to push forward. Gets the headshot. Crazy guy. That's weird is that a The throw equation. Looking for the hold to half, but Xpero peeking just before he confirms right it. here. RRQ 3-0 in pistols. Yeah, and this If is it's something something I'm I'm thinking thinking about as well with this ผม composition ชอบ that พี่ตา RRQ เป็น is แฟนกัน running. ไหม These เฮ้ย post plants are going to be really, really annoying. Yep. There is so much delay, so much stall. It almost feels like as Paper Rex, like โอ้ you ถ้า have to ถ้า play this อาคิว defender ได้วาง side บอ as ม an นี่แม่ง attacker น่า side กลัวว่ะ to get ahead of what they're เท going to โร be แอ able ต to ตา do. โซว่า Because they're just going to be able to buy so But much they time and put you in situations like that where you have to try to stick it for half. And they เขาเล่น know เป็น it โหวตนะครับ because you don't have enough time to do anything else. Imagine Frost is watching this and being like, just play the veto, man. Shrug off all that util. Forsaken slotting himself forward with this bandit. Push coming in and shots just whizzing ปื right นแม่ง over ไม่ได้ Monyet's ไม่ปืน shoulders. แค่ Only นั้น able น่ะ to get บอกไว้เลย connect. ดีจ้าโปรเฟสเตอร์สวัสดีครับ The ultimate แคทกินเค้กไหม damage มีเค้ก not สอง going to ชิ้น be น่ะ found. Something แบ่งกันคนละชิ้นไหม quickly working his way around towards the back of คน Secret ละ here. ชิ้นคนละชิ้น Let's have a Bang, bang, Marshall bang. to try to get some damage in. It's Cushy. Go for the reposition. It's What? something. Okay. Opens up with one. Headshot connected. Okay. Monyet going to be taken out. Crazy guy gone. Xpero. Okay. Able to find one, but suddenly Paper Rex themselves into the driver's seat. Jemkin, however, answering back with a kill of his own. ขอสองไม่ได้เหรอฉันจะกินอะไรอ่ะถ้าให้สองอ่ะ Watching forward. As the grab well does go off. Rendezvous going to be taken. Jemkin having to rescale forward once again as Xpero swinging the corner, gets some damage in, and Jemkin finishes it. Never held to half. Divide having to do it all, but it's going to be Jemkin with 3 to get ว่าไก่ย่าง RRQ. The ไม่เอา anti-eco, เกาหลี but เข้ามาเติม some หมดนะ damage ก็ร้อง dealt. เกาหลี That's ยากอยู่ gotta แล้ว feel a แต่ lot ไม่น้อง better ชิม as แล้วหนึ่งอ่ะ Paper Rex คุณดู compared ทรง to อ่ะ how เหี้ย some of those ไม่โหดจัด egos เลยว่ะ went on bind. Give yourself ไม่ a ชอบเอาขึ้น much กัน better chance to ฮะ not get bonused. Spike planted. Belter shots, devise something, putting that weaker weaponry to good use. Jemkin is Jemkin. He is farming already. ของกูครึ่ง 4-1. Yep, pretty good. They're just going to leave him on his own. Both teams running 4-1 สู้เอไป stacks. บี Kitty corner from each other. Hello? In behind this one, but Jing is just storming forward. Damage on Jemkin, but kill not found. วะ Just walking that one in. วะ Across the back of screens, Forsaken situated here. 3 players just around the corner here at main. Forsaken Wait. opening up, able to find one through that smoke, but the counter spray from Monyet does connect. Stealth drone now on the hunt, gets the ping reveal, the slide forward. Oh. Envy eventually stabilizes the spray as Monyet will fall. Something, however, going to be traded out. As this bonus already very solid for RRQ, and now getting even better. Jemkin's arrival spelling the demise of Paper Rex. แป้ง As RRQ แป้งมี looks แท็บ to เขารู้ not just 3 for 3 in pistols, but 3 for 3 in bonus conversions. แบบนี้ก็รู้ดิ Jemkin's already one away from the tour de force. And trademark saw วิ่ง divide. กลับ Calls for a ยังไง reposition. And a bit more in the open. Divide gonna re-wrap back through mid doors. Time is going to be so against him. Took so long to get back over here. กลับมาแล้วภาคขวัญสวัสดีครับ Placing swarm เฮ้ย grenade. แชทไอ้ Swarm grenade. Clear a little bit of ไอ้ space for you. เอ้ย But แป๊บนึงนะ Nano to heaven. Placing sentry. Spot out on the side. Grab well for the pull. Divide for the moment. I mean, he's paid no attention towards that long angle, but won't even matter. It's going to be Jemkin with another 3K to get RRQ, another ไอ้ 3-0 เหี้ยเป็นแบบ start. ที่แล้วเลยสัตว์แพ้โบนัส They can do better. ไอ wow. ช่องวาโลทูเอเชียมันยังทำสัมภาษณ์อยู่ประมาณหลังจบเกมอ่ะ ไม่เคยรู้ปะ I don't know. I mean, it is potentially unexpected. I don't know. Looked for a moment, like after that drone, and seen a couple players that
Paper X is going to be able to battle their way ถึง through เปิด that. เกมตาม But สูตร then ดู RRQ ให้หน่อย just ดิหลังจบเกมเหรอไอ้วอลลูทูเอเชีย can't slow him down. You can't stop จัดอายุ him. เท่าไหร่ครับจัดอายุ22 ครับ Xero hasn't died. Here you go. Marshall, Stingers, Sheriffs. ไม่ค่อยเห็นแล้วหรือมันไม่ขึ้นฟีดวะ To push space A. And this time gonna leave something over there with the Marshall on B. แบบแรกใครได้คะ RRQ ครับ Extra damage. ไม่มีโอ้จบล่ะ So a little bit of change. ทำไมไม่ทำแล้ววะอยากให้ทำนะ Drone certainly ปีที่ saw แล้ว it. ไม่อย่างมันเลยอ่ะหลังแมตช์แม่งแบบจบกันแล้วคุยกันอ่ะ Reposition in the back hall for something. Portal closed. They do give him a target. It's stealth ทำเองเลยเหรอกูต้องบินไปเกาหลีอะดิ He spots out the one. Does allow them to leave into นึกว่า a อายุ bit of a 30 deeper angle, but ไม่ใช่นะครับ seeing the Marshall ปีนี้ here, 22เหรอพี่ปีนี้ something. 23 ครับ เดือนหน้า Quick เฮ้ย little rotation call เฮ้ย from จะเข้าเดือนวันเกิด RRQ. แล้ว All the vibes. เฮียตื่นเต้นว่ะ Gun barrel, but ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรแต่ก็ตื่นเต้น just hits him point blank. He saw the front of the Sheriff there. Cleans up with a no scope, so into the stack. สแกนใกล้ด้วย Clear of that. Relay bolt ends up being shallow. Spam through the box, flipping in V, taking him lower. And now the push What coming the through, and they fuck? clear him out. A target apiece. 30 seconds left. Something has his work cut out for him here. Take a lot just to stop this from being a flawless, as they are just spamming forward into the smoke, frantically looking for him, and they are getting tags. Spike planted. Down to 30 there in the กู corner. เกิดวันนี้อันนี้หลอก Will fall. โอ้ค That ม is a very fast headshot, so credit where it's due, but วันเกิดจะได้อยากได้อะไรแค่แชร์เข้ามาแฮปปี้เบิร์ดเดย์ก็ดีใจแล้ว Getting a little bit out of control now. เห็นว่าเขาทำก่อนแข่งโอ้ตอนนี้ไปทำก่อนแข่ง Having no problems whatsoever with Paper X วัน today. เกิดทั้งดีจัดแจกของ Just ไม่เหร saw อ the front of that Sheriff, I think. And RRQ just everybody on point with who needs to be taking care of what there. Saturate was a little early. hey, เฮ้ยต้องไปอัพคน congratulations. เทปกาย 1,000 kills for Crazy Guy. Jemkin on the way to 2K. You want to play? Let's play. As into the force. Listen in as things start getting chaotic. With a one, but yeah, we'll have to cut out of that one as it ends up อะไร being แค่นั้นอ่ะนะเฮียแม่งนัวกันกูได้ยินไอ้โกแบ็ก something on the angle. Out from Hall is able to find one. Jemkin going to be struck down. Death for him. Cushy slipped by Jemkin while he was reloading. Yep. Decoy. Free swinging. ถั่วน้อยหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน Bit, but still alive. The operator still has to be respected, so it'll just be a backpedal. So player advantage for the moment in the hands of Paper Rex. ปีนี้มันโหดจริงมันเถื่อนจัดอะให้แชททุกคนอัดอันนี้มัน It's เกิด so important to get that operator in his hands. หลอกก็เฮียแล้วใช่เหรอวันนี้มันเกิดเหรอ RRQ has been ป้าแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะ มีความสุขมากๆนะ They haven't been able to do ขอ it. อะไรก็ขอให้สมหวังสุขภาพ Finally แข็ง gets แรง there. รวยๆปั Some ง value. Numbers advantage. Forsaken hidden ๆแฮปปี้เบิร์ด for now. Late rotations from the rest of RRQ. วัน behind เกิดทั้ง Crazy ที Guy. มีจัดงานนัวจัดไหมเหรอโห Eyes 30 here as seconds well. left. Crazy Guy still has that stealth drone. That's a spot. It's a Oh, slow peek oh. immediately. Sending out that stun. Not going to clip on a Forsaken, but gets a Hey, bit of hey, damage hey. off that wall bang attempt, but can't quite confirm the kill. Envy does manage to Mianti find Sowa. Crazy Guy. It's จะเอา now ไหมเนี่ย the double เฮ้ย approach from the เป็น stairs บ้าจัง side. วะ A 2v2. Cushy has a Hunter's Fury. They got to make a go of this sooner rather than later. Do Paper Rex a single pulse, and that Oh, would the be outro something on. dead. First one flying, second one gone. Forsaken now could stick to this. The grab well going to be called in. His Cosmic Divide is going to be set up, Oh, but she no by- one's watching Whoa. Nade. The time off, and Xpharaoh Distant. What undefeatable. 7-0-1 as RRQ continue to dispatch Paper Rex's efforts. This is just another example of what this composition is going to be doing to you แต่แบบ all throughout its ไม่ attacker side. ตอนนี้คือแบบไม่รู้ Not ทำตัว only ไงแล้ว is อ่ะ it หนู some of ว่า that util we talked about earlier, but it's the ults. One enemy remaining. This cosmic divide. Oh my god. It just seems like not letting any critics. โอ้ยทำไมมันเหมือนห้องเชือดเลยวะ Apart. Yes, they were both spotted over towards that north side previously, but เย้ย so พูดถึง fundamental ถาม to ไง the ว่า Hunter's เอา Fury is ซับ there, กระโดม maybe บอก thinking ซั that บได้ Xpharaoh จะได้อยู่รวมตีแก๊งด้วย stayed กัน on that ไง side of the map to try to keep him protected while he sent out the ultimate, but the rewrap domain
There's just no consideration. คือเขาจะ This ตาม is กู awful. เซนไปเหรอ You just got to the operator ตามมาทำไม finally. เนี่ยอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม You ถ้าเป็นไปเล็ก you แพ้ had ไป some เจอใครครับไม่ทีวันก็ดีไอ advantages in the round finally. You had a man advantage. บอกกูโกหกเฉย You lose ง to buy ง on a ตีสักทีเอ้ยขอ peak โทษครับ where he gives วัน away นี้ the เล่นแรงไหมครับ shoulder เล่นครับน้องจลาดของ initially, so พี่ it makes it that much น้องจลาดเล่นกับพี่ไหม This crazy guy who killed น้อง him รักของพี่ to just be prepared for I that love you spray. Donna วิสคืออะไรอะแชท A ใคร lot อะ of little things not able to be กูเหนื่อยกันเลยขึ้น normally successfully executed by Paper X like they usually are. And on the other side of the coin, RRQ is executing near flawlessly on so many different levels. Individually in particular, they are just making great decisions in the heat of the moment. They're making great decisions in their macro. Here comes the outlaw. Pulling with a smoke. Drops it. They break the angle. Slow creep up. It's the first. Second will split the difference, but has a headhunter as well as some reinforcements. Manya and Crazy Guy come to the rescue. One life given for the cause. As What the stealth trying to fuck? clear out the rest of main, and RRQ can make their way forward ก่อน onto the กู A ชื่นใจ site. ที่ where เป็นเล็ก it's just ชนะแบบแรก divide แพ้ nearby. Yeah, I mean, I think เป็นไง after บ้าง this ครับเรา round, ตั้งแต่ฟูลเซนแบบสอง we're gonna ที have ม to try something a วัน little นี้ bit ขึ้นระ different เบิด as อะ Paper X. Those early A pushes aren't going well. Player standing. Not much is going well. Yeah, I was gonna say. Marshall, 3 players, 1 tap to it. แต่ผมพิม Maybe? พ์ตั้งนานเพิ่ง Opium? อ่านรอบแรกเดี๋ยวนี้เราไม่ฮี Saw the shoulder, but Crazy Guy, วิ hell of a ลเล shot. วิตันระเบิดแบบไม่เหลือแล้วอะแบบไม่เหลือของจริงอะ Sits him down 6-0 now for RRQ. Gonna make this จบสกอร์เท่าไหร่ a very 3-6 ครับ speedy end to the เพราะ evening. อะไรนะผมไม่ใช่ครับไอ้ยัยแบบแม่งดี I แค่ thought เนี้ย today was going to เฮ้ be ย insane. ไอ้เป็นบุรีกู I ว่า thought we were going to be here until like midnight. I told my wife I'll see you เหี้ย tomorrow. Yeah. I'll be home. It's probably like 2 a.m. Yeah, I was expecting it be one of those nights where I got home and กาย basically โอ just เค crashed ซี่อะดู as มัน soon ดิ as I got วู้ home. There. But instead, I might actually stay up for EMEA. เฮ้ยแคตเตอร์ You pick this up. 1, 2, swing. I'm in here, boys. Okay. Well, somehow Kenan. unable to escape, but still early กูได้ยิน advantage วัน on the ทู side ท of วิง Paper แล้วก็จบ X. Just get tagged down to 47, and Envy just คน gets อินโดเขา dropped. เชียร์ RQ เจสัน RQ Those ครับ Tracers betraying. กู Cushy เพิ่งรู้ว่าแฟนคลับ RQ เยอะมากเลย finds him through the smoke. You are divided. Cosmic Divide called โอ้ through. motherfucker Virgin โอ้ Pat sent motherfucker Mania. โอ้โหมัน Slipping past the wall, catching Forsaken completely off guard. Xfero playing within this tiny little sliver forward on the site. A casual drag across, and Jing just has to hightail it ศู out. นย์แชทเสียตีด้วยนะเมื่อกี้เวลี I mean, there's just no accounting for these lurks, these flanks, these kind of angles that RRQ, because they're able to create pressure so fast. See if Monyet tries to challenge that. Here he goes. ทำไมเวลาปาดต้องเอาหน้าติดกำแพงครับ Everything from them. A มันมี 4K สอง from มันมีสอง Monyet. มุมครับ คือ 7-0 ถ้าเราหน้าติดกำแพงใช่ไหมคนที่ล็อกเราอ่ะจะเห็นตัวเราช้ากว่าครับ But แต่ everything ต้อง they ล็อ do ก is ไกล right. นะ I mean, it was at this point on buy, and we saw Paper X able to scoop up, 2-round wins. This time it's a 3. แต่ถ้าเรา Yeah. หลังชิดกำแพงมันเห็นแขนเราก่อนครับ They're just outplaying them. They're out moving on the มัน map. แล้วแต่มุมครับผม And they're doing it so casually. Yeah. This is Nice one, guys. Nice one, guys. Nice one, guys. It looks like Paper X is just lost. RQ ใครอินโดนะเอ็กฟิโลว่านั่นเอ็กฟิโลนะครับเลเป็น Everything โจ๊ก that they try just is thwarted. You lose the op again. And you got to force into this round. มันถึงเวลา RQ คองลีกเหรอ goodbye. Oh my fucking god Jemkin knows it. Might have a second. Yep. Sure bet. bro just farming bro 11-3 This is พี่คือตาย hard to watch. คุณรู้สึกได้เลยว่ะเอาไปแล้วไอ้เฮียใครอ I ยู่ mean, อยู่ you're just dry peeking into the outlaw, one after the other. ลองชิม RQ เข้าไปเล่นแล้วอย่างนี้I think I just heard Alex slam the desk. Wouldn't be too shocking. Divine similarly dead. As Paper X, the players just Here.
continuing to feel like they have to make a move ซ่ that อง they ซุ่ม have to โจร make a hero คืออะไรอะ play, ครับ but อะไรคือซ่องซุ่มโจร RRQ just seemingly are their kryptonite. วันนี้กดแรงไม่กดขาแต่ว่าเดี๋ยวไปกดบนซูมนะแรงอ่ะเหลืออีก3 ชั่วโมงที่ผม They're เก็บ just บาร์ของเดือนเนี้ย so good today. They're onto the site, something. Spike planted. เหมือนไปกดแรงแล้วเจอเสมอเลยไอ้เฮีย As he possibly can, but ultimately has to back away here in main. Try to see if he can fend off any exits that might come his way. ตอนนี้เล็กไม่มีเนื้อให้กินแล้วเหลือแต่น้ำ Jing, position getting encroached upon. Crazy. ถ้าไม่ถึงไปสตรีมบ้านฟ้านะได้สปอนมาคือ into the site. เขาตายอ่ะ Goes wraps around the back of Hall. What if he just rips his ult into a back hall? I mean, ก็เลยไปเพราะว่า 8-0 up. ใช่ครับเอาไป That's what I'm saying. ถั่วเฉลี่ยกับที่ทานร้อนอมไป Right. Why not? Can It's like the absolutely only thing you afford haven't to. checked on the map now. At that point, I mean, it's just like Whoa. giving Paper Rex a pity อ point. ย่างไรก็ได้อะไรหน่อย Here, อะไร you don't เงี้ย have to worry about this ultimate anymore. Not yet. ไม่มีซิกเซลให้มีแต่ Coming โอเซเว่น forward, ไอ้เหี้ยนี่ได้ Jing วะ will be able to find it, so stops it from being a flawless. But that's แต่ really แบบ the ฟอร์มไหน only จะไปครับโปร move. เฟสเซอร์ No other positives or silver linings to scrape away from these วันนี้มี rounds. ทีมที่เล่นได้ Yeah, this คน is- เดียวไอ้โอ้เย้ Awesome. I mean, โอ้มันเห็นแต่ขามันเอาแล้วอ่ะ Jebkin here reading the ถ้าเป็นสตรี situation มบ้านฟ้าเหรอ brilliantly. คือไม่ได้ย้ายไปนะ In terms of purchasing By the Steam เพิ่ม outlaw, ครับ putting it to ที่ good use. ผมไปสตรีม I don't เพิ่ม think he needed to. He probably could have bought whatever, but he knew they were going to be. There it is. Goodbyes. There it is. 2,000 kills for Jemkin. 2,000 Congratulations. เฮ้ยอันนี้ต้องให้มันมาแชร์ตบมือหน่อย Just been an absolute beast. จ้าทำไมไม่ลงผับจีเลสตอนแรกกูจะลงแล้วแต่มันติดวันปาร์ตี้อะดิก็เลยไม่ได้ลง That's for them to try to disguise something's position here, but the drone not quite going to get taken down, but Forsaken does. 2,001 Something คิว eating some damage, has to quickly make his exit now. They engage forward onto the B site. Whaley here just around the corner, trying to swing out. Jing immediately going to be taken down. Hunter's Fury hauled in what feels like desperation from Envy, a world away. คนหนึ่ง1,000 คิว คนหนึ่ง 2,000 คิว Pump the brakes and say, okay, now we plant. Lights out. Something with one. I'll handle this. จ้าพรุ่งนี้เลือกตั้งเรื่องหน้า ใช่จ้าไปเลือกวันที่ 8 ครับ They know that they need to get something on the board. And if this does not work out, Oh, this could absolutely be their undoing as the second shot from Jemkin finds it. Lockdown is destroyed by the Armageddon. แชทเดี๋ยวจ้าสวัสดีครับพี่ Nothing sticks to this RRQ team. As Paper Rex continue to throw everything they possibly can. มันไว้ใจเจมส์จัดอะมันคือแบบไอ้ตอนซีนายนี่มันวันอะไอ้เหี้ย yeah. I mean, you can see why a lot of teams don't want to play RRQ on Pearl. And จ้าบอก this วัน is ที่ 8 even จะตามข่าวนำคะแนนนะคืนโอ้ยอย่างนะ the side of the map that Paper X opted to choose coming ก็ into ปี this. นี้อาจจะไม่ต้องแล้วหรือเปล่า And it is, ถ้าเจอจันที่เลือกตั้งขอถ่ายรูปได้ไหมได้ even if you make this a 9-3, I don't know how that feels. Oh my Yeah. god that's crazy Time that's to fucking crazy อเล็กบอกรับไม่ได้ Well, RRQ รับไม่ได้ is one away from Hunter's Fury of their own. Tag onto something who just has a Marshall. Start out to clear the Cubby. นัดเข็นไหนก่อนนะเฮียตามมานี่กูกลัวนะ 13 Paper 0 X is just stacking mid. เป็นไม่ได้ครับ Just gonna try to play for something. Playing into Jemkin. Shot connects. Forsaken's got 1 HP. Oh my lord Force him back. Oh my Around fucking mid move, but lord. That's about as good as it can get. สมัครซูปดีไหมก็มาดูได้แต่ไม่แจกบรรพาด้วยนะบนซูปอ่ะ Something in between them and Cushy is already killed off one of the healthier players remaining. Damn near flawless. Everything ขอกำลัง thrown ใจหน่อยครับ just จะล to งแรง get ไอ a วี่ drop สู้ of ๆนะครับ blood. คนแรงคอยชนะนะครับ Jemkin's ผ the ม only casualty, and it's a 10-0 half so far for RRQ with no end in sight. ไปสตรีมแล้วดีไหมหรอเว็บมันก็ I can't get another เฉยๆ off. อ่ะโอ้ยแต่มันมีของดีนะเว้ยไทเกอร์เว็บนั้นอ่ะ No, From because they Kongina. were buying into some of those rounds with half armors and Yeah. like a Guardian, and you know, so you're just not going to be able to get back there. I guess it just didn't ตือน matter. I ด้านนอก mean, we ขอ saw ด้าน what, ท้ายสักนัด 2 สองนัดได้ 2 ไหม up ฮะ rounds for them. They คือ would อะไร get สัก huge นัดสอง advantages นัด and เนี่ยอัน they นี้ still กลัว couldn't แปล close ก it out. So you're scraping the bottom of the barrel. Monyet stunned there by teammate. Tagged up very slightly at the same time. Forsaken still takes the brunt of it down to ๆของดีอะไร 45. จะทันหลังหรอก
Here. ถ้าไปก็จะได้เห็นเว้ย Around where Paper X, you want to let RRQ come into this A site, but they're playing. แมปแรกใครชนะเหรอครับแมปแรก RQ ครับเอิญ So they do have the operator. Yeah. ตัวคุณที่ไปซูนไปเลย3 ชั่วโมง Just barely. Push coming in, Forsaken winning the fight. Takes down the enemy IGL as something holding close. Solid peek, using the enemy drone against them. Finds the timing versus Boniet. So now a 3v5. RRQ to maintain perfection. Divine maybe just spotting that operator peeling back behind the door. มีพังในใจยังจัดมีแล้วขอใบแบบไม่ต้องบอกตรงๆ Protocols here for Paper X. 30 Too little, seconds too left. late. ไอ้เหี้ยใบเอ็มก็ Push to the corner. อุ้ย Draw of the headhunter. Snappy from Jemkin. Wow. It's Forsaken. Will be able to fight. โอเคมาแล้ว The 13-0 dream for RRQ shattered. เอ้ย Finally managed to find a round win, but the best they can hope for ไม่ is going to be 13-0 เว้ย 13-0 มีกระทานหรอก I mean, you could have an operator passed over to him, but he's got the ult ready to go all the same. Yep. Doesn't need it. Woo! Nice one from something. God, Jemkin. Just misses. That's ไอ้ okay. เว้ยจัดไว้อ่ะ One enemy remaining. Still sounds like they're You want to play? keeping the spirits relatively high despite the score line here. But Do what you can. yeah. Might just have this op battle happening here as Drone will lead the way. ไม่เป็นไรนะวะ Clears that out. Oh, look at how fast this is. นั่นนี่คุยกับเพื่อนว่าอย่าพูดตินจะเป็นเล็ก Coming through, but Forsaken Hey. doing well once again to be able to find that kill. Moniette going to be shut down. Xpharaoh joins him in the grave. Spy does get traded, but doesn't open up too much of the map here for RRQ, and they're in a very committed position this far forward. Portal closed. You can try to backpedal, but you do have Jing exploring all the way out of A main that could potentially intercept this spike at club if he hits the shot at range. Trying to figure out where Crazy Guy went. They're doubling back towards B because Crazy Guy's wrapped all the way through there. And just having to re-clear this one. Something. Look at where his TP is. Finds the shot. Spike down B. Crazy Guy wanting to try to get onto this angle. Something. เฮ้ย something รู้ Shift his attention at something exactly รู้ the right moment, but doesn't know where Hi. he has to look high or low. 30 Crazy Guy has seconds now left. made his way into halls. This puts something very much at risk. Oh, Read it for a brief little timing moment there, is but Crazy Guy crazy. still able to find that kill. 2v3. Virgin Path's going to be sent dodge. Plant now. Set up by Jemkin. Last player Smokes do standing. fall, but Forsaken gets on the angle. Clears them โอ out. เค Manages to find the follow-up. So a 3K for him 12 once ยังไงดี again. Final 2 rounds of the half go the way of PRX. มีคน but ล้อกันบ้านครับ haven't จาน been able to get a pistol yet. เฮียเหมือนบายเลย The ว่ะ most เฮีย needed pistol they've had in quite a while. Switching sides. มีใครเข้าเกมไม่ได้บ้างไหมครับ หมุนอยู่ตรงหน้าล็อกอิน เห็นค่ายเขียวมาครับ Forsaken's สตี้ coming alive here a little bit. Is it going to be enough? มีสิทธิ์แบบ It's 3แล้ว huge แชทว่าไง there วะ that actually something gets that kill because if he is forced to TP out of there, he dies to Crazy Guy. Just straight up dies to him, and then One enemy that might be remaining. 11-1. มันจะสร้างปาฏิหาริย์ไหม Halftime. Comeback is real. ตามมาแพ้น้อย Word no spoken. way right by chat Forsaken. no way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  I mean, this is in theory where For there real? should be a little bit more I don't think favorites so. in the duelist, but Desk has been talking about it. You're playing into this chamber that is so good at containing these double duelist comps. บ้านแดงจะ700ไลน์แล้วบ้านแดงช่วยคนหน่อยเร็ว It's going to afford you and how Padeng. hard it's going to be for these two duelists to do much about it. ช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อยครับ Especially as the waylay, right? Like your job is to clear out some of those จะ tight 700แล้ว those จะ tight 700แล้ว corners, you know, get a little bit in open space, but you're rarely going to be gifted. Alex is opportunities watching where you. The chamber is going to give you the chance. เพื่อนเบสใครจีอาร์ตีสันครับ You know, a saturator. ข้าวกุยไม่มาส่งเลยอย่ารีบเหรอ So even if they are playing in close quarters, เพื่อนหนูชวนไปดูซูปเหรอซูปก็มีของดีครับสตรีมเมอร์เยอะครับ you know, it comes down. ด้านหน้าถอดสีไปแล้วอ่ะรู้ป่ะตอนนี้แบบไม่เอาอะไรแล้วมันจะพูดยังไงดีอ่ะ แม่งลอยแล้วอ่ะ
ลอยแบบหลุดโลกไปแล้วตอนเนี้ย Jemkin busy, but it's finding Yeah. him first before he finds you. That has been the absolute huge ลอยแบบหลุดโลกจัดอะ because Jemkin is not only 10 steps ahead of you, but he's out aiming you too. มา Back in we go. 6 headhunter bullets here for Jemkin. Take this. The relay bolt timing. Just perfect from Moniette. Up some back, but now look for the pop flash through, and Moniette able to find one. Sakin continuing where he left off, finds a kill, but it's going to be damage exchanged here. จะไปจัดลงไหมหรือซุปหรือต่อซุป You're gonna know here ติด real จุดเหล็ก quick 3 ชั่วโมงมือ commit to B. They've got the trademark set up, now cleared out. Jemkin sending out a shot, eats a bit of damage, takes the rendezvous. Nice and slow now. Sets him up over a dugout. Pivots back. Playing more towards that secret side. It's unconnected. Got damage there onto Envy. The right click from Crazy Guy. Just perfectly aligned. โล 2 Xfero strafing across with the silent little tuck there from Jing. Swinging around the back. สวย JJ Out from สวย Flowers. Forsaken with 3. Looking for a 4th is Jemkin. Needing to do it all, cannot. Paper Rex will find their first pistol when they need it the most. Get themselves a 3rd round win. Okay. อะไรก็เป็นไม่ได้นะตอนนี้ Pretty good. The mid rounding call very nice. To เดิน go ดีอ่ะ back เมื่อกี้ towards เล่น A. ไทมิ่งกันดีอ่ะ And then, to leave a player at Waterfall to เมื่อ make วานส sure ตรีม that ซูม all ไป the กี่ชั่วโมง lurkers 7 ชั่วโมงครึ่งไงทีนะ latecomers, I should say, are accounted for. Very, very good. Just how you draw it up, and then, Forsaken hits another 3K. Boys, let's go, boys. I mean, I'm pretty sure it's been 3 rounds in a โอ้ย row. let's go boys let's go boys winnable boys โอเค Climbing the standings. Moniette, though, I got it, bro. in the fight around A main, has to back away. The dive forward. The back pedal from Crazy Guy. เอาดิ Up. Something pursues deep enough to eventually get onto the angle. Cleans up the kill. ได้เล่นบูบ้าอยู่ไหมไม่ได้เล่นเลยคอมมันกระตุกอะไอ้เหี้ยคอมโคตรกากอะ Top. Moniette quickly slotting over. As the chase comes in, Jing, how frantically does he want to push this one? Well, pretty damn frantic as he's got Forsaken wrapping around the back angle as well. round by round So solid flank. Forsaken. If this Round push by from round. Xfero comes in the mid, they'd just be looking at another 3K. คอมกากคอมกูไม้อะเล่นได้แต่ Turn up the tempo. ไอ้เหี้ยกูเล่นวาโล Some เฟรมเหลือ great info 150 off ใบ of เหี้ย Envy's util there. Really sets up Paper Rex nicely. Keep the pressure on. Hit a good saturate too. That's how you draw it up. Just looking for that last player. ไปเล่น L 30 40โอ้โห Trying to สตรีม wait ซูม this เช็ค out บิลเลต as เท่าไหร่อะ long 6,000 ครับ as they can. Xfero much rather die to the spike. Looks like he should be able to do so. Yep, just playing it nice and quiet. Flawless will be given over to Paper Rex, but doesn't want to surrender any additional ult charge here. โอเค Red, so Paper Rex, very clean anti-eco. Now go into the bonus with a decent amount of แต่ firepower. พัดลมมันเสียงดังเหรอเพราะจะว่าถ้าคอมจัดมันสตรีมไปด้วยมันไม่น่าไหว Curious to มั้ง see if they ถ้าแทงส่วนวันนี้คงได้บ้านพร้อม BM ไปแล้วใช่เหรอ just keep it เหี้ย going. บ้านพร้อม BM เลยเหรอ Keep the เพื่อน tempo, keep the pressure going. One here and Tanya, okay? Like same, okay? อุ้ยถ้าได้แล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะว่า Main แต่เหี้ย duelist, especially with กู two ไม่ขออะไร singles มาก on กูขอไป both แบบแค่แบบ duelists. They're gonna go B. ไอ้นี่ก็ได้ผมในรถอะเออ Crazy Guy going for an Odin. It's going to be playing outside of A main. Jemkin walking forward here, Phantom in hand, drawn to the corner. Clears that one out. Rendezvous not yet taken as that nebula dissipates. Does so. Damage แอต found ตา on the สู้อย่างนั้น Jing. เลยเหรอวะมันบ้าจังวะ Looks like Paper Rex widely still not dissuaded as Moniette quickly makes his way across from that A side of the map over to this B side. Xfero able to find one Moniette. And finding another. Spike down. Forsaken once again has to do a hell of a lot of the lifting, but Jemkin just doesn't give him the time. Vi pushes the corner, clears out the trademark. ทำไมมันยับแบบนี้ครับ Doesn't พี่ really have any way to try to Lan get tada, access to that spike. Waits out the util there. Stealth drone tries to re-clear that space, but 4 players there. Everybody in RRQ just gonna hold their angles. Could have converted a bonus here. This Paper X, who knows? Maybe you start feeling like comeback is possible.
It would be an absolute miracle from Divide. ตาโยรู้วางไม่อันติได้แล้วหรอไม่ได้ครับไม่ใช่หรอ Yeah, I mean, มันต้องวางก่อนอ่ะ 30 seconds Seconds left. คุณจะได้ครับโอ้โหไอฟิโลโอ้โหเอาสุดเลยนะเพื่อนโอ้โห And there it is. Shut down RRQ. ได้เหรอวางได้เหรอวางวาร์ปได้แต่วาง And แป a ด hope กับ of a ตัว bonus กรไม่ได้ conversion from Paper Rex. Now we're just 2 away from closing out this series. Yeah, man, just not able to get deep enough there is Jing. ได้แค่วาร์ปได้แค่วาร์ป And then ตัว these ปลอมก็แฟดไม่ได้ crossfires quickly set ฟา up โล a จิ quick 93เป็นคัม reaction แบ็ก from ได้เลยทำไมเป็นไม่ RRQ. ได้ทำไม่ได้ The extra piece in place เชฟสวัสดีครับ to help out Jemkin. คือ Yeah. ดูดิดูโค้ดดิเชฟคือแบบจะพูดยังไงดีวะ Got the rifles. Got a cosmic divide. It's gotta ลาง work สัง here. หรณ์มันบอกอ่ะ Different angle by Jemkin. Didn't clear the drone though. แต่ก็หวังว่านะเฮีย And makes his exit. Well, it's a very คือ short วัด jump ไม่ได้เลยอ่ะ from วันเนี้ย that rendezvous. เฮีย Look how fast they are to react. Look at Cushy and Monyet. I mean, yeah, good crazy guys just pushing all the way out of A main. Yep. He's just fearlessly been stomping forward and saying, yep, no one here, no one here. พี่ทีมจะกลายเป็นแบบนั้นไหมวันนี้มีแล้วนะวันนี้มีแล้วนะ It's Cosmic Divide. เจแจ๊วิลเลนร้อย Attempt to be used, but Monyet out in front of this one. Can't. And they're just เขา investing ทุบ the ที่ ult. เขาทุบทำไมที Rotate off of here. ที่เขาเลือกเองเขาทุบทำไม Can't. ทุบอะไรวะ Took คือ too ไง long. วะ The macro's just not there. You're trying to just brute force your way through. You leave Forsaken out here on his own, but he gets one that's great. He doesn't. Cushy. Kick off Cushy, continuing to deliver. Now, they know that they have to try to just push forward, blind into an Odin. TP forward does come through. Divide arriving on that stair side. Puts him a little W bit อะไร behind คืออะไรครับ the จัด kill. W คือสวย So อุ้ย Cushy is just Yeah. continuing to rip them to pieces. Bro, You cannot push this man. bro He will destroy you what the all. fuck Give him Has the the ace. 4K. Can he get the ace? No. Jemkin will take it. Put a fork in this series. This is over. I mean, just look how ready he was, though. He throws the recon dart because he's expecting a re-peek. Not many teams will throw more than one player up there at Secret to try to get ahead of the retake. Paper X will, and he knows it. 30 seconds. Oh, look at this. And Divide has no choice at that point. Has to push. One enemy remaining. Just unreal. Hey, my MIS I would've said the same thing. โอ้ยทรงไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ใช่ไม่ดีไม่ไหวแล้ว That's อะ in the tank. เมื่อวานถูกเยอะไปแล้ววันนี้ผิดเลยครับวันนี้ผิดยับเลยเฮีย For Paper X, I mean, this needs to be the start of something miraculous. 8 in a row. Just a Hunter's Fury. As ส far วัส as ดี the จ้า ultimates เพื่อน are จ้ะ concerned, ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนรัก no money to work with. ครับเพื่อน No แข่งต่อพรุ่งนี้เลยป่ะเอ้ยไม่พรุ่งนี้โกบอลวะกันกล้วยกำลัง15ชิมชีครับ Set up the triple stack. Surely พรุ่ง Jing นี้โกบอล can't อะ kill พรุ่งนี้ us โก all บอล three เหลือ this กี่ชั่วโมง time. จ้าเหลือ3 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง Hey, he only has So- a Bucky, so I know. absolutely he can't. Yeah. But Yeah, triple collat Bucky. พรุ่งนี้หาคนที่จะมาเจอฟูลเซนเปเปอร์เล็ก Sparrow is looking for timing ดาวอเมริกา spray. ตอนเช้าเนี่ยเหรอ Up and over the top. คนแต่เช้านี้เช้านี้ไม่ได้ดูอเมริกานะ Bye. Nicely timed. Peeks in, clears out that trademark. Just try to just keep the interest ทีม on ไหน the ที่ second ว่าง half. เก่งขอแค่ Bobcat จัด will เชียร์ก็ take พร้อมลง Sparrow สาย down ล่าง by ค health รั with บ that Hunter's Fury. วันนี้ซีนายเหรอแชท Further DFM information GE who garnered win here, GE, but bro. now Plant getting ready to come in. Monyet on the approach. Spike planted. Around the back, they had heard Divide, or at least a player in Art previously. As, yep, there's the spot out. Monyet just going to reroute. จีฟูเซนเสีย Use it for Jemkin to contend with. Looks to join in with the rest of the team and apply some pressure. Who plays from the well for flank. RRQ? Something for the moment. Watch all for of this. them bro I'm starting to get away from them. Very labored, but eventually Envy finding the kill onto Cushy. Swinging the corner. Monyet draws at the weapon a little bit faster. Something going to be taken down. Jemkin lost at the same time. Huh? And now Envy gone. Jing, the Bucky, able to find one. Time starting to get away from them as Divide pushes forward, finding the one and finding a third. Paper Rex. They will get themselves another round win up to 5, but it's 7 more to go. ชัดเจนนะจีแพ้ yeah, เป็น and แพ้ this เป็น time, เป you เล็ก know, กำลังจะ Paper แพ้ X working the map a little bit more, not being so predictable in terms of just
where things start is where they really want to go. Working. เอาเป็นว่าถ้าสมมติอเมริกาตื่นไหวก็มาโอเคป่ะคือกูจะไม่บังคับตัวเองมานะอเมริกาโอเคไหม Vi though, huge in this round, instrumental. One enemy remaining. Gonna find a couple big ones even on the sliding Magnet, who's very อเมริ weak. กาไม่แข่งทีวันที่ 1 หรือวันนี้นี่ไม่ใช่หรอ Got it. Operator คือ for วันนี้ Jemkin. มันคือเช้าเนี่ยก็คือวันที่ 1 อ่ะงงปะ His ult. Ooh, Jemkin. Teetering back on his heels. Surprised you don't try to throw a flash. There it is. มานั่งหลับก็ได้เอาไม่เอาถ้ามานั่งหลับกูมันไม่โปรเฟชชั่นอลอ่ะอันนี้พูดจริงนะ Solid pressure exerted there from Paper Rex. Sells a bit of control around mid. ทีมไหนเก่งจริงวะวัดกับเจแจได้หมดอะของมันแรงของมันแรงลุงเอยังหลับไหมคือลุงเอเขาไม่ได้วอตปาร์ตี้ไงมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นสตรีมของเขาไงพักไม่อเมริกาน่าจะพักนะด่วนถ้าสมมติกูตื่นเองกูก็ทำแต่ถ้ากูแบบไม่ตื่นกูก็พักอะJake trying to dive into dugout. As there's now that Armageddon called in. Something able to avoid it, but gets pinged up for a moment. Free pushes out of the smoke. It's taken down. In be dead. Spike on the floor. Devi once again asked to do an immense amount here for the team. Now has to do it all, and he can't do squat. 13-5, a flawless final round. RRQ turned Paper Rex into mincemeat. มันเย็ดตึงเลยมันเย็ดตึงเลยครับมันเย็ดโนวาขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โรติกเกงนะครับโนวา Just so impressive. RRQ has looked so good. They gave up 11 total rounds to Paper Rex across 2 maps. อันนี้แบบแรกเหรอครับแบบ2เข้าไปปอ To yet another. พี่ใช้เจ้าของแบรนด์ JJaz ไหมครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับน้องAnd I'm feeling even better now than I ever have about this team. This is the cleanest we've ever seen them. No, they really are. Clearly, Ewok was the problem. Coach Jovi reigns supreme. Bathed in gold. No, but this has just been an amazing performance from them. Unbelievable. I mean, look, rough around the edges, managed to make the solid comeback in their opening series versus DFM. They get down, we say, okay, the mental is still there for RRQ. They can be shaken, but they still are able to recollect themselves and find that stability. This is a very different look. This is very much, okay, we got that first win out of the way. Now we are here to dominate, and dominate today they did. Let's go ahead and send down to Bella and hear from one of them. 2-0 from RRQ. Oh, sorry, crazy guy. Well. Oh, guys. Okay, where's Jemkin? Hello, Jemkin. พี่ตาพร้อมรับป๊อปปี้พังห้าอย่างมันมาแล้วหรอตรงเย็นสวัสดีครับผม RRQ의 잼킨 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. ถ้าว่างๆก็มาถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรไว้เจอกันพรุ่งนี้ 네, 페이퍼렉스를 상대로 2대0의 승리를 가져간 RRQ였습니다. 이변이 정말 많은 퍼시픽이지만 오늘 페이퍼렉스 상대로 승리를 가져간 만큼 오늘의 승리가 RRQ의 입지에 대해서 좀 어떤 걸 상징한다고 생각하는지 승리 소감부터 먼저 물어보도록 하겠습니다. Congrats on your win against PaperX, and you know with how unpredictable Pacific has been, what do you think this win means and speaks about RQ's place in the Pacific hierarchy? I think we consistently show that we're good still in Pacific, like we're a really good team, especially now that we qualify to the upper final, and also it's really good for us that we have time to prepare for the next game, and we have so much chances for us to qualify. 이제 저희 RRQ가 รู้สึกดีนะพี่ได้ไป upper final แล้วก็โชว์นะว่า RRQ พร้อมที่จะล่าใน Pacific ต่อไปนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีว่าที่เราไปอยู่ upper final นะครับทำให้1เรามีเวลาในการเตรียมพร้อม2มีโอกาสเยอะขึ้นนะครับในการไป master นั่นเองครับ 좀 더 자신들의 게임에 좀 열심히 할 수 있는 그런 기회가 된 것 같아서 좋다고 이야기를 해줬습니다. 그리고 아까 제가 RRQ 이전 감독님, 이웍 감독님과 이야기를 잠시 나눠봤는데요. 아까 잼킨 선수가 이웍 감독님한테 저 체인버 이렇게 잘하는데 여태 왜 체인버 못하게 했어요? 라면서 이야기를 했다고 들었거든요. 오늘도 체인버로 대활약을 했던 잼킨 선수이기에 이웍 감독님한테 혹시 할 얘기가 있는지 물어보도록 하겠습니다. Well, we heard a little story from Ewok that you ran into him and said, why didn't you let me play chamber? I'm so good at it. And you proved yourself. So what would you like to say to Ewok on the stage?
Next time, give me chamber. 몇 감독님 다음에는 저 체인버 네. 시켜주세요 คุณ 라고 เจอ 얘기를 อีวอลแล้วคุณ 해줬습니다. บอกอีวอลว่าทำไม 그리고 แม่ผมเล่นเชม 산티아고 เบอร์ตอน 첫 อยู่ 번째 티켓을 โอ้โห 주고 ถามเนี่ย 가장 길었던 연장전을 ทำไมแม่ผม 기록했던 เล่นเชมเบอร์ 농심을 다시 แล้ววัน 한번 นี้คุณก็ได้โชว์เชมเบอร์ 만나게 ของคุณแล้ว 됐습니다. อยากฝากอะไรถึงอีวอลไหม 레벨업한 อี 농심을 วอล 만나게 รอบหน้า 됐는데 ถ้าคุณมา 어떻게 ก็ให้ผมเล่น 예상하는지 เชมเบอร์ต่อ 한번 นะ 들어보도록 하겠습니다. Well, next up, you're up against Nongshim Red Force. Once again, you guys hold the longest overtime record, and they have leveled up. They look different. They look strong. What are your thoughts about your next match? I think Nongshim is a really scary team because especially Dambi playstyle, it's Oh. always so much chaos when he play Neon. You always need to be ready. He's gonna do some crazy stuff. I think in 2 weeks we just need to get prepared for him and try to shut him down. Oh, the one, Ah. just Dambi. I mean, because he's the one running in front, and I think if he dies, it's easier to clean up the round, but he makes so much space for them. 이제 다음 농심을 상대하기 ดัมบี้ 위해서는 เป็น 담비 น้อง 선수가 ซิมเป็น 정말 ทีมพิโยชน์นะค 무섭다고 รับผมโดยเฉ 생각하기 พาะดัม 때문에 บี้นะครับ 담비 ตัวเลื้อนเลย 선수를 เนี่ยนะครับ 먼저 ผม 잡고 ไม่ 나머지 โหดเกิน 라운드를 ไปครับนีออนของมันนะ 풀어나가는 มัน 게 เอาพื้นที่ได้เยอะนะครับ RRQ 만큼 คือ 담비 เราต้อง 선수를 เตรียมตัวเพื่อดัมบี้ 공략하겠다고 โดยเฉพาะนะครับผม 얘기를 ถ้าเรา 했습니다. ชัด 그렇게 ดาว 해서 ดัมบี้ RRQ ได้ 잼킨 선수의 인터뷰 ก็มีโอกาส 만나봤습니다. ที่ทำให้เราชนะได้มากขึ้นนั่นเองครับ Congrats again. Say bye with me. Bye. Well, now we know RRQ are clearly in their, upgraded sort of arc because as ไวเปอร์ V4 Pro Unreleased โอ้ what the hell ในเพจนัวแล้วเหรอจะไปดูบ้างในเพจไหนอะในไหนอะกลุ่มเฟซบุ๊กเหรอลูกครึ่งเหรอใครครับเจมกินเหรอรัสเซียครับถ้าผมจำไม่ผิดอะเฟซบุ๊กกลุ่มเหรอหรืออะไรวะนี่ไหนวะกลุ่มมาโลเหรอวาโลอันไหนอุ้ยน่ารักW ครับ W Oh my fucking god crazy เออชีไป so scary man น่ากลัวไอ้เหี้ยก็น่ากลัวเลยเหี้ยต่อไปฟูลเซนเจอเป็นไปได้หรือเปล่าครับ ยังครับ ยังไปซูปแป๊บนึงนะก่อนไปซูปขอดูนี่แบบตารางแบบพรุ่งนี้ไปชุมนุมนะที่ซูป พรุ่งนี้ global DFM เวลาบ่ายสามพรุ่งนี้ใช่ป่ะวันที่1แล้วก็ DRX T1 นะครับผม ใครชนะ2คู่นี้ก็จะไปเจอฟูลเซนแล้วก็ Paper Rex ส่วนน้องชิมไอ้เหี้ยพ่อมึงโฆษณาไอ้สัตว์ไปคำในซูปดีกว่าวันนี้ยิงไม่ออกจริงเป็นเรียนในซูปดีกว่าปะดูหน่อยเงินไม่พอปั่นตอนแรกการเรียนไว้โทษการเรียนไว้ไงไอ้เหี้ยครูมันจบแล้วอะเล่นเกมผีมาในนี้ดอเดี๋ยววะโอ้คนดูJJaz 1,800 คน what the fuck W man พี่ channel ไว้ W banner ครับโอ้ยบายย้ายไปซูปป่ะตอนอีมี่วันโชว์ไม่มีใครเห็นโดนละอันนี้คือนี่ NA ไหนดู NA ดิแป๊บนึงนะถ้ากูกลัวจริงหรอกูก็แม่งสไตล์กูจัดเลยว่ะ NA คืนนี้ไปดูตารางเนี่ย2-1เนี่ย this is crazy though man แบบแรก 13-7 แมป2 13-6 13-3 สปิด oh my god ดู NA ดีเหรอ ขอเลียแก้มถูดอันดำเมี่ยมเต็มไปด้วยครีใครหน่อย โอ้ยน้องไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย wait เอ๊ะ
โอ้โหอันนี้น่าดูสัตว์อะเอเนอร์จีในทีมG2คาวนายอะจะดูสัมภาษณ์ฟูซิงยังที่ไหนอะครับโอ้เอาอันนี้ไม่ดูเอากูไม่ดูกูรู้เลยอันนี้กูไม่ดูตัดแล้วแชทลาวEGคูเลฟไม่เจอกูนะNAอะตัดเลยกูนึกว่าวันนี้มีC9ไม่เอาตัดเลยทิ้งเลยกูไม่เอา GE กับ DFM ใครตึงกว่าผมว่า GE ครับเฮ้ยไหนสัมภาษณ์ฟูเซนน่ะดูที่ไหนวะก่อนไปซูปผมติดซ้อมเลยมาดูพี่ชายช้าเชียร์ทีมไหนพี่มันจบราคามิสเตอร์ชูวันนี้ซ้อมเป็นไงบ้างครับแต่จะมาก็แล้วแต่นะไม่ไอ G2C9 วันต่อไปครับแต่วันนี้คือ2คู่นี้ครับไม่ดูนี่กะอันนี้ไม่เอาเนี่ยไม่อินอ่ะอันนี้มีนอันนี้หลังพรุ่งนี้พันตีอยู่ลีกไหนครับอยู่ยุโรปครับยุโรปอีกทีวันไหนวะยุโรปสภาพตอนนี้เฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างนั้นเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยโฆษณาแม่งน่ากลัวจัดเลยไม่ดูนีออนไงนะยุโรปก็เฉยๆโอเคเฮ้ยไหนสัมภาษณ์ฟูเซนอ่ะไอ้โปเต้มึงทำไม่อยากแล้วจากไปดูที่ไหนวะสัมภาษณ์ฟูเซนเดี๋ยวจัดย้ายแล้วครับเดี๋ยวจัดย้ายไปซูปละแต่ขอดูสัมภาษณ์ไอ้นี่หน่อยดิเดาหน่อยใครชนะหรอหมายถึงไม่กล้าหรอวันนี้หรอในมาเตอร์มันชนะมาบีอาร์ได้ไงยังไม่รู้เลยยิงแพ้หมดมันน่าจะโหดจริงเป็นจัดโหดจริงครับแชทเดี๋ยวผมย้ายไปซูปแล้วนะวาร์ปเจอกันบนซูปนะครับใครอยากติดตามใครอยากดูต่อใครอยากลุ้นรับแบทเทิลพาร์ทวันนี้แจกประมาณ3 อันนะครับ3 อันผมต้องไปเก็บชั่วโมงอีก3 ชั่วโมงทำไมต้องซูปเป็นได้สัญญามาสปอนมาเก็บชั่วโมงให้ครบ PRX มันตั้งใจลงไปตบ FS ปวจัดโอ้ยเฮ้ยคือเขาจะเอาเราให้ได้เลยเหรอวะไม่เอานะกลัวนะไม่มีเป้า3 มาเมื่อกี้มีคนถามอ่ะก็เลยไม่รู้อะได้สปอนมากิมมี่ผมก็รับไปเพราะว่าโดนทารอนบิดมาก็ต้องหาที่อื่นหน่อยว่ะตอนเนี้ยนะครับเจอกันบนซูปนะทุกคนลิงก์นะครับเข้ามาตกใจซูปหรือว่านี่เลยครับรุ่นรับไปดูพากันได้นี่เลยจ้าใช่แล้วซีออนซูปส่วนซูปเดี๋ยวกูรีใหม่นะโดดมาแล้วโอเคเดี๋ยวฉันรีนะซูปโอเคไหมนี่ครับโอเคเจอกันบนซูปก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชีนี้ขอบคุณที่มานั่งเชียร์นั่งสนุกหรือเลี้ยนหรืออะไรยังไงก็ไปด้วยกันนะครับก็อย่างน้อยวันนี้เลี้ยนน้อยช่องเราน่ารักเสมอเนาะช่องเรารู้กดกันน่ารักทุกคนมันก็จะมีตัวหลุดมาบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่น่ารักกันแล้วก็ดูสนุกไปด้วยกันท้อก็ท้อไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาชิมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเนาะเอ้ยใช่ป่าววะพรุ่งนี้วันอะไรวะพรุ่งนี้วันอาทิตย์โอเคพรุ่งนี้วันอาทิตย์ถ้าใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรก็สู้ๆถ้าใครไม่มีอะไรก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วไว้เจอกันเวลาบ่าย 3พรุ่งนี้นะครับดูแข่งแปซิฟิกถ้าใครว่างๆอยู่ก็สามารถมาเจอกันได้ต่อบนซูปตอนนี้นะครับแจกแบทเทิลพาร์ทนะครับเจอกันพี่สมองหลุดแล้วเราไปดูสาวๆโนโตมเราไปดูเราไปกดแรงกันดีกว่าป่ะเจอกันบนซูปครับจุ๊บมะ